te alalaga e paia, auā o lou suafa e matautia. E ao ina ia matua viia, oh, oh, lalolagi ma tagata uma, e ifo uma atu ia te ia. O ia e pule i mea uma nā, oh, oh, ia viia oe Tama, e ia te oe o le viiga. O lou suafa e faaneeneina, oh, oh, matou te alalaga e paia, auā o lou suafa e matautia. E ao ina ia matua viia, oh, oh, le lalolagi ma tagata uma, e ifo uma atu ia te ia. O ia e pule i mea uma nā, Iesu. O lou suafa e mamalu, Iesu. O lou suafa ia o tautau, Iesu. O ia o le tupu o tupu, Iesu. Viia oe e faavavau, Iesu. Ou te faafeiloai atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia. Tatou i ai i le taeao lenei o le aso Lua, o le aso 14 o le masina o Me 2024. Ae alo maia, o le tatou sauniga lotu o le a taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa, Johnsonville. Usu mai loa le faafofoga. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei aso fou ma le ifua maia, seia o tatou o atu faatasi ma au i luma o le Nofoalii mamalu o le tatou Atua e ala i le tatou tapuaiga faaleaiga. Ou te vivii atu ia te oe, auā na faia au e ala ai ona matautia ma ofo tele ai. O mea na e faia, o mea mamana ia, ua ou matuā iloa e a'u nei mea. E le i lilo lou tino ia te oe, ina ua faia a'u i le mea lilo, ina ua saunia a'u i mea loloto i le lalolagi. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, o le Atua silisili ese ma le matautia lava oe, o le Alefa oe ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga o mea uma na e faia, o le muamua ma le mulimuli, ia faamanuina lou suafa le Atua e. Le Tama alofa e, ua matou faatoga atu ma le loto faamaualalo lava, ia liligi mai lou Agaga Paia i o matou luga i lenei aso fou, ia faatumu ma faapaia i matou uma, ina ia paia ma mamalu ai la matou tapuaiga a faia nei. Faamanuia i lau upu o le a matou faalogologo i ai, ona o lou suafa Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Se tusi filifilia o lenei taeao, maua ai foi se feau e faalaeiauina ai tatou mo feau ma galuega fai o lenei aso. Maua mai le tusi a Kenese i lona mataupu e 4, se faitauina le fuaiupu e 6 e faapau mai le fuaiupu e 10. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona fetalai atu lea o Ieova iā Kaino, Se a le mea ua e ita ai? Se a foi ua faaūū ai ou mata? Pe afai e te amio lelei, e te le maua ea le fiafia? Ae afai e te le amio lelei, o lo o taoto i le faitotoa le agasala. E uaʻi atu lona manao iā te oe, e te pule foi oe iā te ia. Ua fai mai Kaino iā Apelu lona uso, ua i ai foi lāua i le fanua, ona tulai atu lea o Kaino iā Apelu lona uso, ma fasioti iā te ia. Ua fetalai atu Ieova iā Kaino, O fea o i ai Apelu lou uso? Ona tali mai lea o ia, Ou te le iloa, o au ea le leoleo o lou uso? Ua fetalai atu o ia, Se a le mea ua e faia? O lo alaga mai ia te a'u mai le eleele le leo o le toto o lou uso. Filifilia fuaiupu e 7 e fai mo tatou matua e faitauina faapea, Pe afai e te amio lelei, e te le maua ea le fiafia? Ae afai e te le amio lelei, o lo o taoto i le faitotoa le agasala, e uaʻi atu lona manao iā te oe, e te pule foi oe iā te ia. O le tatou autū o lenei aso e faaupuina faapea, e aumai e le Atua lapataiga e taialaina ai le tatou savaliga. O lo o tatou i ai i se lalolagi e tumu i lapataiga eseese, ma e mafua ona aumai lapataiga e mo le malupuipuia ma le saogalemu o tagata uma. E momoli mai ai i tagata le feau e ao ona nofo sauniuni ma mataala lelei i ni faalavelave tuga ma le matautia o le a tulai mai. E i ai la lapataiga lelei ua faia e le Atua i le va ma tagata, ina ia lelei, saogalemu, ma manuia ai isi tagata. A i ai foi lapataiga le lelei ua faia e nisi tagata e faamata'u ma faapologaina ai lagona ma mafaufauga o isi tagata. O le uluai tapuaiga i le feagaiga tuai, i le osigataulaga a le auuso e toalua lenei, na faaalia mai ai i ina le uluai ita o le tagata, o le uluai loto leaga, o le uluai loto eleelea, aemaise o le uluai loto o le mata faaūū ma le faasiasia, ma faasolosolo atu ai i le uluai fasioti tagata o le feagaiga tuai. A o le fesili, o fea e afua mai ai nei uiga ma lagona o le tagata? O le tali, e afua mai i totonu o tapuaiga i le osigataulaga a tama nei e toalua. Fai mai le tatou autu o lenei aso, e aumai e le Atua lapataiga e taialaina ai le tatou savaliga. Ma e o le faailoga vaaia lea o le alofa o le Atua i le tagata na ia faia, na ia lapataia Kaino i le mea ao ona ia faia, ae le i tupu le faalavelave. E ala i lona faaoo le oti i lona uso o Apelu. Fai mai le Atua, Kaino, se a le mea ua e ita ai? Se a foi le mea ua faaūū ai ou mata? Na ia lapataia Kaino, o le maua o le tagata i le loto fiafia, o le fai o le amio lelei. Ae afai e te le amio lelei, o le lapataina Kaino, vaai le agasala la e taoto mai le faitotoa. E ua'i atu lona manao ia te oe, e te pule foi oe ia te ia. Na silafia lava e le Atua le mea o le a faia e Kaino. O le ala ia lapataia lea o ia, ona o le finagalo o le Atua e le tatau ona tupu. Peitai, na manumalo lava le ita ma le mata faaūū o Kaino. Toatele toa manumanu o le Tusi Paia na lapataia e le Atua, a o tulai mai i lo latou valaauina, o nisi o i latou o tupu, o perofeta, o faamasino, o le au ositaulaga, faapea foi i le au aposetolo ma nisi lava. O nisi sa latou talia lapataiga mai le Atua, e taialaina ai lo latou savaliga e ala i le faia o le finagalo o le Atua, a o nisi foi sa leai. A o le a se faamanatu ma se feau toe fagufagu mo i tatou i le osigataulaga a le auuso lenei? Fai mai le tatou autu, e aumai e le Atua lapataiga e taialaina ai le tatou savaliga. O le lapataiga muamua ua aumai e le Atua i le tala lenei, aua le fai mea ita. O le lapataiga muamua lena na faamanatu e le Atua ia Kaino, aua le fai mea ita. Ia fai le amio lelei e te maua ai le fiafia. O le ita ma le tigā o le loto o Kaino, ona ua lelei le taulaga a Apelu. Ua silasila ma faafofoga i ai le Atua. O le faamanatu foi lea mo tatou o le aiga o le Atua i lenei aso. Aua e te ita i se mea lelei ua faia e se isi tagata mo le Atua, aemaise o mea lelei e manuia ai isi tagata. Fai mai le tala a Iesu i lona ausoo, se a le mea tou te tigā ai? Tou te feita ma tigā i le mea lelei ua faia le fafine agasala ia te au. Ua ia faauu ia te au le suauu manogi ma soloi ai i lona lava laulu. O le mea lelei ua faia e le tinā ia te au nei, e fai ma faataimuaga i lou tanuga. Ae le gata i lea, e fai lenei tala lelei e soo ai le lalolagi uma, e faamanatu ai i lenei tinā le mea lelei ua ia faia. Aua tatou te fai mea ita i le Atua. Ia e ave au mea ma lou loto fiafia ma lou loto lelei i le Atua. Ia e fai taulaga i le Atua ma lou loto fiafia, ae aua ma le loto tigā ma le ita, e le mu ma manogi ai lau taulaga i luma o le Atua. O manuia o le Atua, e i luga o le tagata e fai taulaga fiafia i le loto malie ma le loto faafetai. Aua ne i taitaiina oe e le ita, pe pule foi le ita ia te oe, ia e iloa na pulea ma leoleoina lelei lou loto. Fai mai le Tusi Paia, a e ita, aua ne i goto le la, o ita pea. O le lapataiga lea na ave ia Kaino, aua e te ita. Pe afai e te amio lelei, e te le maua ea le fiafia. Ae afai e te le amio lelei, o loo taoto mai le faitotoa le agasala. O le faitotoa, ua faia faapitoa e ulufafo ma ulufale ai. E le tatau ona i ai se mea e taatia vale i le faitotoa, ne i lavea ai se tasi ma sulu ai ma afaina atu ai. Ma e le o se vaega lea o le fale e tatau ona taoto ai le agasala, e leai. Ae o saunoaga manino a lo tatou Atua e faailoa mai ai ia te i tatou, a oo le ita i lou loto, e afaina lou ulufafo, e afaina foi lou ulufale. Lona uiga, o le lapataiga ua aumai, aua ne i faia le faitotoa o lou fale ma vaega e faataoto pe faamoe ai le ita, ne i fai ma faalavelave i lou ulufafo ma lou ulufale. Aua la e te toe ita, ia fai le amio lelei. O le amio lelei, e fanau mai ai lou fiafia. O le fiafia lena e te saoloto ai e ulufafo ma ulufale. O le lapataiga lona lua ua aumai i le tala lenei, ia lelei le faalogo. Atonu e tasi lea lape sa oo i ai Kaino, o le le lelei o lana faalogo, ma lona le malamalama lelei i le siufofoga o le o loo fetalai mai ia te ia. Pe a fua i ana tali na tali atu ai i le Atua, e peiseai o loo tali atu i se isi tagata ola e pei o ia. E le afeifeia upu ma tala, e le iloa lava, e le iloa ava ma faaaloalo i le vatapuia ma le Atua. Ma o le tele foi lea o le faaletonu ua tulai mai, ua faamaligi ai le toto o le tagata le sala, ona o le le lelei o le faalogo. O le tele ia o aoaoga Keriso a o i ai o ia i le lalolagi nei, e faatatau i le lelei o le faalogo. O le faaofigofie o le feau o le talalelei i loto o tagata, o le taumafai ia lelei le faalogo. O le feau laualuga lea o le talalelei ua matua alagaina malosi e le aufaigaluega a le Atua i ona aso nei, ia lelei le faalogo. O le ua i ai taliga ina faalogo mai ia i mea ua fetalai mai ai le agaga o le Atua. O le tasi le afuaga e ala ai ona fai e tagata faaiuga sese ma mea le manuia, o le le lelei o le faalogo. Lea ua tatou vaai i le tagata e le lelei le faalogo, ua faamalaiaina e le Atua, ua avea ma maumausolo ma faasevasevaloaina i le lalolagi, ae ua afaina atu ai ma mea o le fuafuaga paia a le Atua, na tuuina mai tatou te tafili saunoa ai i ona manuia. Samoa e, o le faailoga vaaia lea o le alofa faamaoni o le Atua ia te i tatou o lana fanau, o lona aumaia o lapataiga ma timaiga, ina ia tatou nonofo uta i ai. Ua lapataia mai tatou e le Tusi Paia, e i ai le aso e susunuina ai le lalolagi nei, ona o e faalemata'u ma le faia pea o le amio leaga. Ua faamanino mai foi e le Tusi Paia, e feoloolo ona pō o Noa, ma le faaumateaina o Sotoma ma Komoro, i le aso tele o le Alii o le a oo mai. A o le a se tatou tapenaga e ao ona tatou faia i le taimi nei, manu o maua lo tatou avanoa. O le tali, o lo tatou tutū latalata i le Atua. Talia lona siufofoga alofa pe a fetalai mai. Ua uma ona tapena e Iesu le faaolataga mo tatou. E leai se tatou galuega e toe faia. Pau lava o lea, o le tatou talia o ia ma le loto faamaulalo, ia salamo i agasala o loo faia pea, ae faaulufale le Alii o le ola i o tatou olaga, tatou te ola ai. Fai mai Iesu, ua ou sau ina ia outou maua le ola, ia maua atili ai lava. O le tali lena, e tali atu ai le lapataiga ua aumai, e ao ona tatou tapenapena ma sauniuni i le aso tele o le a oo mai. Manu, o maua lo tatou avanoa. O a mai lou ita i lenei aso, ae o a mai foi lau faalogo. O le fesoasoani atu o le tatou polokalame ma le tatou faigalotu o lenei aso, ia fai au galuega ma au feau masani, ia fiafia lou loto, aua le ita, ma ia lelei lau faalogo, ona tatou manuia faatasi ai lea. O le a tatou vivii atu i le Atua i lona viiga ua saunia. Oi. le a tatou faaiu i le tatalo. O le manogi o le ola e oo mai ai le ola, o le manogi foi o le oti e oo mai ai le oti. O lagona faafetai na Tamā o lenei aso fou ua e aumai, e faaopoopo i aso faitauina o lo matou ola. Faafetai ua e toe fafagu i matou i lou mana fai vavega, a ua matou faalogologo ma le manino i au afioga mamana i lenei aso. E le ona o le manogi o le oti ua oo mai, ae ua toe faafouina lo matou malosi i le manogi o le ola e ala mai i lau upu faauuina, ua matou faalogo i ai Tamā. Faafetai mo au faamanuiaga ua le gata i lo matou ola i le tino lenei, a o ou manuia faaleagaga ua matou laei ma pulupulu ai i lou mamalu ma lau faauuga. O le malosi foi ma le ola faafouina ua e aumai Tamā i lea aso ma lea aso, viia ma faafetaia lau afio. Faafetai mo lau faamalologa i o matou tino augavale ma le vaivai. E ui lava ina fetaiai pea i matou ma le mau faamai eseese, ua pipisi mai i lenei lalolagi ua matou ola ai, ae faatumuina pea o matou loto i le olioli ma le fiafia o lo e alofa ma e manatu mai pea ia te i matou o lau fanau. Faafetai mo lau faaolataga e ala i lou alo o Iesu Keriso, i lona soifua paia na ofofuaina mai e ala i lona maliu i luga o le satauro, ua le gata ina mamā ma magalo ai a matou agasala, ae ua maua ai lo matou avanoa, matou te ulufale atu ai le mea silisili ona paia, o le lagi ua e sauniaina mo i matou. Paga lea le Alii e, ua matou faalogologo i lenei taeao ma le totoa i le iuga e oo i ai le tagata ita ma le lē faalogo, o lau pule faitoatasi ma lau faamasinoga tonu lea. E leai lava se tasi e tu ma tetee atu i lau afio. O le ala lea o le matou faapai atu ma le loto faamaulalo Tamā e, faamolemole faamagalo lo matou le iloa na pulea tatau o lo matou ita, aemaise o le le lelei o le matou faalogo i taimi e te fetalai mai ai ia te i matou. O lo matou ola soona fai ma le le iloa, ona tausisia le vatapuia ma isi tagata, ae ua sili ai lo matou le iloa ona ava ma matatau atu ia te oe. Ua matou ola faamaualuluga, ua matou teena pea lou siufofoga alofa i taimi e te fetalai mai ai. Ua matou le iloa ai ona faamaualalo i amioga leaga ma le sauā o lo o matou faia pea. Tamā alofa e, talia maia la matou tatalo, ma ia faamagalo i matou uma i le toto paia o lou alo o Iesu Keriso i lenei aso. Faamamalu mai ou aao alofa i luga o matou tagata uma lava i lenei aso Tamā. Ia malutia pea i matou e le mana laveai o lou agaga paia. Ia iai lou manuia ma lou filemu i luga o lau fanau kerisiano i le lalolagi. Faamalosia pea i matou ina ia matou tutumau ia te oe ma lau faaolataga. Aoao atili i matou ina ia aua ne i pulea o matou tagata e le ita, ma ia matou iloa na faalogo ma anaana e faia lou finagalo. Agalelei mai lau afio Tamā i feau ma galuega o le a feagai ai ma ou tagata i lenei aso atoa Tamā. Taitai ma laveai lau afio mo i matou. Tainane le tapuaiga malu i nai tamā ma tinā matutua i totonu o maota ma laoa, aemaise lau aufaigaluega galulue o le talalelei i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, ia puipui ma laveaina i matou uma e le mana alofa o lau afio. Alofagia lau faamalologa mana i se o mai ma mafatia i le tino lenei. O fea lava se mea o taoto ai i lenei aso, ia pai atu i ai le mana o lau faamalologa alofa, e ala i le suafa o Iesu Keriso, le Alii o le ola. Anai failele foi ma pepe fou faatoa fananau mai, ia malupuipuia i latou i aao alofa o lau afio. Faamanuia i fanau ia latou aoaoga, tausia pea i latou i ala uma o le a feagai ai ma i latou. Tainane foi i le ofisa faasalalau nei, le alii pule ma le aufaigaluega, ia faamanuia, ia manuia tele galuega lelei o lo o latou faia pea i aso uma. uma, auā le tautuaina o matou tagata Samoa i Niu Sila nei, aemaise le lalolagi atoa. Tumau mai e matou luga uma lava le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia mafutaina pea i matou i le mafutaga vavalalata ma oe Agaga Paia, nei, taeao, ma aso uma lava e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O lena ua faafofoga le tatou atunuu i le sauniga lotu faafetai o lenei taeao, tapenaina e le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi, Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Johnsonville. Ia momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga mo le tapenaina o le upu folafola o lenei taeao, ia aemaise o le tatou sauniga lotu, ia e amata ai foi ma toe matauina ai foi galuega o le a feagai ai le tatou atunuu i lenei aso. Viia le Atua i lana upu folafola, ma ia alu ma le mana foi le upu i lenei aso i le tatou atunuu. Faamanuia atu lenei aso i fuafuaga o le a feagai ai, faafetai, faafetai tele lava. 25 minute tea nei le itula e 7 o le siufofoga o le laumua i Wellington, o le viiga o le Atua, ia ona faagasolo lea o le tatou polokalame o lenei taeao. Talofa, talofa lava. O lau peselea o te molimau ai i mea lelei na ia fai lea ua ou manuia ai le gata i lou tagata faapea lou aiga o inu i le suamalie o ana faamanuiaga a o tuputupu ae pea lou olaga sa ou faatauemu i lana faaolataga ae ina ua pupula o matafaaleagaga na ou iloa tonu ai ua na o ia le ala. O te le i manatu e na te faaaogaina o lou faatauvaa i lana galuega atonu o lou finagalo lea ia ou faia ia maualuga ai pea le Atua o sou viiga. Viia oe lou matai lea o te pese ai ma faafetai. I ou manuia ua i ou lima lea ua ou inu i ai. O te toatuli ma sisii o ulima ia oe lou tama. Ina ua e laveaina mai o lou agaga. O lau peselea o te molimau ai i mea lelei na ia fai lea ua ou manuia ai. Le gata i lou tagata faapea lou aiga ou inu i le suamalie Talofa, siufofoga o le laumua. Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. E polokalame le ata o le taeao le siufofoga laumua toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao fou i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, si a tatou uo faapelepele i lenei taeao. Faatalofa atu ai i le tatou atunuu. Malo le soifua manuia Samoa, malo le lagi e mama. Alausi foi le toatele i feau ma galuega o lenei taeao. Ia, a o le tautua lenei a le siufofoga laumua ma le tatou polokalame. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, faafofoga mai foi i luga i lenei alaleo o le 106.1 Famoa, ia faapea foi i luga o tatou upega tafailagi o le Facebook ma le YouTube. Ia manatua, share le tatou Facebook, ia subscribe ia le YouTube, ia mo avea foi mo mapaaga le siufofoga laumua, aemaise le tatou app le Samoa Capital Radio app. Good morning, kia ora, talofa Samoa, malo le soifua manuia. Talofa foi, malo le usu. Ia, talofa foi ia te oe le uso o tasi, faafetai i le alofa o le Alii ua tatou feiloai foi i lenei taeao. Ioe. Te manatua lava ia le tala foi a Toaletai David Tua. Ia, malama le taeao, tago a oe, siaki a oe oe, faitau le tasi o le 10. Moi, moi. Ia, pe fai foi le tama a le tina se i faalogologo mai se i sapela atu lou igoa. Ia, Ia, faapea o lou igoa, Sale e sapela atu igoa ua Saola e, luiga ua sese, na ue le mea na ua faaletonu. Ae sao lelei, a o le manaia tele le le faamanatu na le susuga Toaletai. E siaki e le isi le isi po o la e 100% le taeao. Ia, ua i ai tagata foi lele e alu a le galuega. E le o iloa e le toalua o la e i le mea la e faaletonu. Ia, sao lelei ia. Ia, na sao la le sapelaga o lou igoa i le taeao e. O le a se tala a si sau ala wala ma spela mai pe o le ala e sao a. Pe ala na ta fai atu foi lele ona e pe o le taua mafutaga i aso ma le vaiaso. Ia. Ia, o isi aso e pei e te savali mai na tago le togi mai lou solo afu ia. A fatu la le mea tupu ole. Ia fai mai na te faamalo mai fatu ia faamalo le lele mai solo afu ole. Pe o te ngā mea la na e lei ale siaki lei lei si lei si. Na manaia. O le a le aso nei. Ia na faapea mai lea o le aso sa nei, ia na iloa lea. Pe i ai se mea, a o nei le aso lua. E tele lava fesili, e tatau ona fesili i le taeao, a le, o ai le igoa o lou tama? A, o ai le igoa o lou tina? Fea le tou nuu? A, Fea le tou nuu? Ia, a faapea e te uta mai sese le nuu, ia lona iloa lea, e le mea la e faaletonu i le tagata e tatau ona fai se fesoasoani e le i usu i le galuega. Sao lelei, ia. Aua e i ai le isi, pei o aso ia i pasi foi ia tatou lea e omai i tua ma isi nuu i tua. Ia. I le sau i le vaveao, i le 3 i le vaveao, omai lea i Salelologa. So le au sese lou tino. A o le isi mea faigata, o le oo mai i Apia, ae tilotilo atu i seevae, ese seevae la se, ese le seevae le vae agavale, ese le seevae le vae taumatau. Ia ona o le pogisa foi lele le vave o le taimi e tuli ai le pasi. E le ese faaletonu la o le foi lele o le o se o le mafaufau se i tulou le mea o se mea lena. Ona ua pau lava ua vave vave le alu le pasi. Ia a ua tui ai e le isi seevae o le isi. Na ala ne amo moe le uluma faatali le pasi fai atu ua sau. O le ome pia le ofu ofu le tina. O le ituaiga mea la na e tatau ona siaki lelei tatou i ona galuega. Se mea lelei tele, le lelei tele lou alu i le malae vaalele e te alu pe i malaga. Sao lelei. Ae se u seevae se eseese seevae na se ia e matuai e afaina ai foi faigamalaga. Manaia, ia amata loa, amata loa na amata le vaega na i le taimi lenei e a le i usu le tama fai e sipele mai lou igoa po o lona igoa ia po o lona tina po o ai le igoa o lona tina na iloa lea, ia la e 100% le tama po o le tina o le aiga la e le i alu faigaluega. Sao lelei ia. Ia, ae faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao, faatalofa atu i auauna a le Atua, o susuga i faafeagaiga, o taitai o Ekalesia, e le gata i lea o failauga o le Talalelei i so o se fatafaitaulaga, ia malo le tatalo, ia malo foi le tapuai, a o agai foi ia fanau foi, ia aemaise foi o le tatou atunuu i lenei aso i feau amata o lenei taeao. Faatalofa i nai o tatou matua matutua i totonu o aiga, e le gata i lea totonu o maota gasegase, maota o tagata matutua e faapea foi le loaloa o le atunuu i luga o tatou upega tafailagi, o maimoa mai ai i luga o le Facebook ma le YouTube o le Sifoga o le Laumua. Manuia galuega o le a feagai ai i lenei aso i le tatou atunuu. Fea lava foi se atunuu o lo o e maimoa mai ai, o le tautua lenei le Sifoga o le Laumua ma le tatou polokalame le ata o le taeao, ia e amata ai foi o le tatou tautua o lenei aso. Ia fai fiafia tatou galuega, usu fiafia foi i le galuega, ia a faapea foi o la e atu nai poloka, ia aua ne i avea ma vaega e te toatamai ai, ia ae fuafua lelei le taimi e tatau ona e taunuu ai i le galuega. Tatou mafuta i le tautua lenei le Sifoga o le Laumua, ia i le tatou polokalame le ata o le taeao, ia ma nisi foi o auaunaga, ia ona tatou faasolosolo atu ai lava foi lea ta le lua, ia ona maea foi lea o le tatou tautua o lenei aso. Sifoga o le Laumua i Wellington, le ata o le taeao. Good morning, kia ora, talofa lava. Manatu ai na. Talofa lava uso mai le faafofoga i le tatou tala o le tau mo lenei taeao pei ona faaalia e le Ofisa o le Vaai Tau. O le aso e lagi lelei le tau, o le aso a taeao e fai mai o le a i ai nai timu. O le aso tofi e i ai nai timu nisi o taimi ona amata lea ona kilia ma lagi lelei. Lagi lelei le tau i le aso Faraile o le aso Toonai o le a i ai foi nai timu i le aso Toonai. Ona vaavaai lea i le tulaga o i ai nuu ia e pei ona masani ai Marlborough, Taupo, Hawke's Bay, Wairarapa, Kapiti, Manuatū, Whanganui ma Taranaki e lagi lelei le tau i le aso lenei. O le malulu o le ea lea e faamauina i nuu nei o lo o i ai i le 6 faasolo atu i luga i le 8. Ea mafanafana o lo o i ai i le 13 faasolo atu i luga i le 18 i le aso lenei. Ona vaavaai lea i le motu i Saute e matua lagi lelei ia le maa le motu i Saute. Le tele o vaega o le motu i Saute e lagi lelei i le aso lenei. Manaia tele e fetau lelei mo latou lea e o e fagota ma o e tafafao ma o e faigaluega i fafo. O le malulu o le ea le motu i Saute o lo o i ai le va o le 4 agai i le 9, ea mafanafana o lo o i ai le 13, 14, 15. O le aotelega o le atunuu o lenei aso, ia o le alagi lelei le tele o vaega o le atunuu. O Apia lea e maua i lipoti o lo o aumai nisi foi o le tatou atunuu o lo o maimoa mai Samoa, ia o lo o timu le atunuu, la malosi nisi o taimi, faaeteete outou o lo o malaga pe o le a malaga foi. 29 le fua o le vela, 26 le mafanafana. O le a goto ifo le la i le Aso Wellington i le tea o le 5. 15 minute e tea i le 5 na le le afiafi e goto ifo ai le la. Ona vaavaai lea i le taimi oso ae le la taeao 20 minute e tea i le 7. Tala o le ea ma, fua o le ea malulu 5 agai i le 10 Wellington ma ona nuu tuaoi ia ma le 13 14 le ea mafanafana. Ona vaavaai lea i le tala o le tai nei aso Wellington e sua le tai i le 10 i le taeao nei pe le tai i le tea o le 4 i le afiafi toe sua le tai i le tea o le 10 nanei. Polilua pe le tai i le 8 i le taeao nei sua le tai tea o le 2 i le aoauli ia ona toe pe lea o le tai i le tea o le 8 nanei. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Ia mo latou e lafo a latou tupe i lenei aso, tasi le tala Niu Sila mo lau tupe Ausetalia e 89 sene. O le tupe Amerika lea ua 59 sene, tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa, tala 56 sene i le aso lenei. O le tupe a Fiti lea ua tala 32 sene i le aso lenei. Ia ma le tala mo le paaga Toga 1.30 paaga Toga i le aso lenei. Tasi tala Niu Sila mo lau paaga Toga tala 30, tupe Samoa tala 56 sene i le aso lenei. Faafetai lava. Faamanuiaga o Aso Soifua ma Aso Fanau, o le tatou imeli masani lava lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia manuia tele lava outou aso soifua le aso 14 lenei o le masina o Me. Faamanuia atu le Atua ma ia toe faaopoopo nisi tausaga se tele mo outou, ma ia foi pea le malosi aua le feagai ai i feau ma galuega. O le tusi faitau maua mai lea i le muamua Samuelu o lona mataupu e 2 a o lona fuaiupu e 6. O Ieova na te fasioti ma faaola, na te faaoo ifo i le tuugamau ma faafo'i aʻe. O Ieova na te fasioti ma faaola, na te faaoo ifo i le tuugamau ma faafo'i aʻe. Muamua Samuelu o lona mataupu e 2 lona fuaiupu e 6. Manuia tele outou aso soifua o le pese nei ma outou. Si'i ane loa le faaneetaga. Faatalofa atu uso mai le faafofoga o le vaavaai foi lea i le tala o le tala faasolopito o le lalolagi i lenei aso ua tatou i ai o le aso 14 o Me. O le aso o le tausaga 1643, na tulai mai ai Louis 14 e fai ma tupu o le Malo o Falani, ae na o le 4 ona tausaga. I le tuanai lea o le maliu o lona tamā o Louis 13. Ua e lala laitiiti tele o lenei tupu. Ia, o le igoa taimi uma e tagi ai le tupu i le fia ai. O le tausaga 1643 na tulai mai ai o ia tonu o le Malo o Falani. O le so i le tausaga e 1800, 1800, na amatalia ai talanoaga a le Malo o Amerika ina ia faasee atu lona laumua i totonu o Washington DC. Ia, o le city sa i ai o Philadelphia sa i ai. O le so le tausaga 1870 na fai ai le uluai taaloga lakapi i totonu o Niu Sila. Na taalo ai ia le au Nelson ia ma le au Nelson College, ia faapea foi le au a Nelson Rugby Football Union, o le Football Club. O totonu o Nelson na taalo muamua i au lakapi i le so le tausaga e 1870, o le kolisi a Nelson ia ma le kalapu a Nelson Rugby Football Club. Ma o lo o i ai foi nai ata o lenei taaloga o lo o matauina ai ia togiga au taalo e pau mai o fuae lakapi i lalo atu o Tulivae. O le matua umi o fuae lakapi sa i ai. Ia ua tele lava le suiga o lena taimi pe a fua i lenei taimi. O le aso lenei i le tausaga e 1878, ia na avea ai ia le Vaseline, le Vaseline, le tatou te iloa e maua solo i so o se faleoloa le Vaseline, e pei o le aso na faatauina ai mo le taimi muamua. O le aso lenei i le tausaga e 1939, ia na avea ai ia Linda Medina, Linda Medina, ia e mai le nuu lea o Peru. O ia le tinā pito sili ona laitiiti ua faamauina i le tala faasolopito o le lalolagi. Tulou lava tinā, e na o le 5 ona tausaga. A ua avea o ia ma tinā. Ioe. O le aso lenei i le tausaga e 1948, na faailoa ai e le nuu o Isaraelu, ia ua avea nei o ia ma setete tutoatasi, Independent State. Ia e pei o le taua na i le vaitau o le 1948 i le va o Arapi ma Isaraelu. Ia na faailoa Isaraelu i le aso ua tutoatasi o ia. Ma e o le aso foi lea ua atoa ai le 70 tausaga o le tutoatasi o Isaraelu ma avea ma Malo. Lea foi la ua aga'i atu isi nuu o le lalolagi aofia i Amerika e faamanatuina le tutoatasi o Isaraelu ma see atu ai loa lona ofisa i totonu o Ierusalema, ofisa o Amerika, ia ma amanaia ai foi ia Ierusalema o le taulaga lea o Isaraelu. E ui e le o fiafia i ai nuu Arapi, fai mai a latou o Ierusalema o se vaega foi lea o lo latou foi nuu. O le aso lenei i le tausaga e 1907 na faavaeina ai ia le Plunket. Sosaiete lea le Plunket e le i totonu o Niu Sila, ia e tele lona sao e fesoasoani i tinā ma fanau. O le aso o le tausaga e 1969 na faatagaina ai faaletulafono i totonu o le nuu lea o Kanata ia le faafanoina o maitaga o tamaitai, o le abortion. O le aso o le tausaga 1973 o le Faamasinoga Maualuga a Amerika ua latou tuu atua le avanoa e maua ai le aiatatau a tamaitai i totonu o vaega au o le Malo tele. O le aso o le tausaga 1984 o Jean Sauvé, o le uluai tamaitai lea ua filifilia o se Governor General o le Malo o Kanata. E au lava le ina'ilau o tinā. Ia ma le tala mulimuli i Washington i le aso lenei i le tausaga e 2000 pe a ma le 750,000 tinā na savalia le aso faalauiloa ai lo latou tetee atu i Tulafono fana i totonu o le Malo tele o Amerika. Ia, o tatou tala na e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Malo faafetai, ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8. Ta le 8 ia o faafofoga le tatou tala mai Samoa aemaise le faaopoopoga muamua o tatou tala fou nei taeao le sifofoga o le laumua i Wellington. Malo lava le mafuta mai lenei taeao, tatou atunuu, tonu galuega ma tonu aiga. Malo. Ia, e talitonu foi o lo o sologa manuia ia le alafai mai o le atunuu nei aso fou nei, ua o tatou lea e manaia pe le sau faalogo e malulu tau pe Ua tau feoloolo mai lenei taeao a. Le mea lea o ia malulu le isi taeao, matua maalili le isi taeao, ia tau feoloolo mai le isi taeao. Ia, tulaga lena o lo o i ai. Pei o faamaumauga e mai nei i le masina o Me i le amataga, matua malulu lava Niu Sila. Moi. A o le vaega lea ua malaga i Samoa, ia malo lava. Ausetalia e le o iloga foi le malulu i se vaega o Ausetalia. Moi. Ae a o tatou nei lea ua. Ia e toatele foi nei tatou o ia e faatalofa mai, ia faafeiloai atu foi i le agaga fiafia ia te outou uma lava. Ioe. Faatalofa atu le fetalaiga ia Mataafa, Tautunu Salu, malo lava, ai ua tele le size 2, ia ma le moa tao ma i'a ma vaega faapena. Ia e faapea foi le susuga Laurie Berry, ia Robert Peterson, faatalofa atu, ia i lenei taeao taulaga a Fuavailili, malo le soifua manuia, Puaeloa Situ Gasumasaniai, ia faatalofa atu i lenei taeao le susuga ia Alan Solomona, malo lava le mafuta mai, fetalaiga ia Sililaei Simona Simon Tafa, malo lava Sililaei, ia vaai fai fasi tau ai fafo fasi puaa. Tatou ma le afioga Fiu I, au, Fiu Muniau, Tuigamala Ioane, Kaio Soalo, ia Vaofusi, ia Poliko, ia Uigaga, a Filipo, ia Mataafa Salu, ia le aualii le itu o le mukuka la e faalogologo mai ai. Ia, e te tasi o le usufono ia. I. O tama ia e le oo i le mukuka tama ia na o le pau lava le mea la e ano ai tama ia. Ia lelei o le pelaue, o le fusiua ma le paipo. Ia. Mea uma na, a o se upu lava i le mukuka e leai, e le oo i ai tama ia. Ia pe a o la e pe a o ave ni Tusi Paia. Ia. Pe a faapea o la e ave ni Tusi Paia. O lo o faalogologo mai le vaega lea i na le Fonotele i Malua i lenei taimi. Manaia. Ioe, ia, faapea foi le susuga ia Evalu, malo Evalu, ia alofa atu, susuga ia Saulo Faea, talofa Saulo, faletua ia Teresa Ene, malo le soifua manuia, lenei taeao, o Dan Tito, talofa atu, ia faapea foi ia Abraham, ia o Fegau ia Isila, ia, malo lava, faafetai tele lava le mafuta mai, mai Matafola, manuia galuega, ia faapea foi ia Susuga Viliamu Toleafoa, malo Tiamu, ia, ma Faaleaoga Kalolo, ia, Filisi Finai, faatalofa atu, ia, ma le toatele o le tatou atunuu, ia, Epi Mariner, ia, malo lava le soifua laulelei i lenei taeao. Ia, o le Susuga Misilifi, faimalo, malo lava Misilifi, ia, manuia foi lenei aso, ia, o Nanai Toomaga, ia, malo lava, faafetai. Ia, lea la o le a ta le pese lea, ia, ona solo lea ma tatou tala mai Samoa, ma le tala fou ma le siufofoga o le laumua i Wellington. Toe faatalofa atu le faafofogaaga o lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga lenei o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Ua toe faamanatu auiliili atoatoa e le Ofisa o le Palemia i le Vaega o Tusi Folau ma Femalagaaiga le taua tele o le i ai o le tusi folau o le tagata Samoa ona o se mea totino le Malo Samoa ia le faia i ai nisi auala le talafeagai ona o se tasi lea o tusi ma pepa e aloaia faava-o-Malo i atunuu uma o le lalolagi. Peitai, na faamanino le sooupu o le Vaega o Femalagaaiga nisi o faafitauli e oo mai le aso o lo o feagai pea ma le Ofisa. O le luitau pito sili lea ona faigata o le maua o le matau a le Ofisa o le omai o isi e taumafai e faaaoga pepa fanau o isi, aemaise lava i usoga ma tausoga, taumafai le isi e faaaoga le pepa fanau a le isi e alu ai. A o le tatalo a le atunuu, faamolemole, e le tatau ona faia lea tulaga. Pei o le tulaga lea na outou faafofoga mai nei, e manaomia le saini a le faifeau ma i latou e i ai tulaga agavaa i le faamaoniga o pepa fanau ma ata, o le tulaga foi lena ua ala ai ona faafaigata, ona ua oo lava i nisi tagata lelei aoaoina le soifua, ua taumafai e fai auala sese ia. O nisi na o luitau o lo o taumafai pea e aua ne i tupu. E mo le silafia pei ona ou faamatalaina atu i le amataga, o le tusi folau Samoa ua aloaia faava-o-Malo, mea lea e ala ai aua ne i ponatia le afifio o le atunuu ma talaao atu, a la e amanaia lelei le tatou tusi folau, mea lea faamolemole le tatou atunuu, sau lava le tagata ia mo lona pepa fanau, aua le sau fua ma le pepa fanau o le isi. O le isi luitau ua matou matauina o nai a tatou alo ma fanau ia e agai i galuega faavaitaimi, o le toatele o i latou ua o atu ma le loloa ai tusi folau i o ona o le faatamala o le teumaluina. Tatalo atu, afai tou te afifio i galuega faavaitaimi, teu lelei, a le mafai ona teu i le fale o apitaga ai, teu i ofisa o outou fale faigaluega, aua o le tele o tatou fanau ia ua taunuu i fafo, ae toe vili mai ua le loloa tusi folau. O le isi luitau pito sili lava mo le silafia e le tatou atunuu, o le mea lea o le taumafai o le tagata po o i latou foi e ana pisinisi rental e faaaoga tusi folau e taofi ai le rental car, ia po o le avatu o se tusi folau e faamau ai se nonogatupe po o se loan. I lalo lava ia o le Tulafono Tusi Folau 2008, e le faatagaina e le Tulafono ona tago se tagata pe faaaoga le tusi folau i se mea le talafeagai, faamau ai se aitalafu po o ni aitalafu i faleoloa e faasa i lalo o le Tulafono, solitulafono. Le mea lea, mea lea e tatalo atu ai, e le gata foi ia i latou e ona tusi folau, a o i latou e ona pisinisi ma kamupani, e le mafai ona faaaogaina le tusi folau Samoa e fai ai ni nonogatupe pe taofi ai se aitalafu. I lalo foi o le Tulafono pei ona faailoa le sooupu o le Ofisa o Faigamalaga, e le mafai ona toe faaaogaina le tusi folau Samoa pe afai toe 5 pe 6 masina o lo o totoe ona faaleaogaina lea o le taimi faatulagaina sa tuuina atu i le taimi faatoa fai ai le tusi folau. E tatau ona nofouta i ai le mamalu o le atunuu e umia tusi folau Samoa. A toe 6 loa masina o lo o totoe o le aoga o le tusi folau, ua tatau loa ona toe faafou le tusi folau. Ae pe afai toe 5 pe 4 masina o lo o totoe o le tusi folau, a o lo o i se isi atunuu i fafo atu o Samoa le tagata e ana lea tusi folau, e mafai lava ona faaaoga e toe fo'i mai ai i le atunuu. Ae mo le malaga ese atu ma Samoa i le faaaogaina o masina o lo o totoe o le tusi folau, e le toe mafai. Ua le toe faatagaina foi ona toe faaopoopo se tausaga i aso o lo o totoe o le tusi folau e pei ona sa i ai muamua. I le fonotaga le atoa o Samoa i le va o le motu i Sasae ma Samoa, na faamanino ai le faaauauina lea o le poloketi o le 500 manu papalagi e faatauina mai lea i Ausetalia ona vaevae lea i atunuu e lua o Amerika Samoa ma Samoa. O le faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Afioga Laaulialuga Tempolate Fosi Schmidt, ona o lea ua mafai ona faaulufale atu i Amerika Samoa mai Samoa nei, aano o le povi, o sosisi ma fuamoa, e mo so o se tasi e fai ma ana faaoso i le motu i Sasae. Ua faapena foi ia Amerika Samoa, o lo o faaauau pea ona tala le aumaia i Samoa le siusiu pipi, o le moa ma le ham. Peitai o ia taumafa, e le mafai ona faaulufale i atunuu e lua i lalo o ni faiga faapisinisi. na o le pau le mea o lo o faatagaina e mo le tagata taitoatasi. A ua taumafai Amerika Samoa e saunia ma tapenaina se pepa e faatagaina ai le faaulufale atu faapisinisi o ia oloa i le territory. Na faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e ui e 37,000 le aofai o manupapalagi o lo o i le atunuu mai le aufaifaatoaga lafumanu. Peitai, e ao ona faaopoopo nisi aufailafumanu pe faaopoopo foi le fuainumera o manupapalagi mai le aufaiatinae lafumanu o lo o i ai i le taimi lenei. Ona a oo loa ina tatala le avanoa mo fefaatauaiga faapisinisi i le va o Malo e lua, e ono le gafataulimaina e lea fuainumera o manupapalagi le sapalai mo le atunuu, faapena foi i le Territory Amerika Samoa. Ina ua tatala le avanoa mo le pemita 7 aso e malaga ai le Territory Amerika Samoa, na faaalia ai i faamaumauga le Fonotaga a le Atoa o Samoa, talu mai le aso 19 o Oketopa na amata mai ai e oo mai le masina o Mati lenei, ua 870 tagata o le atunuu ua faaaogaina lea pemita e malaga ai le Territory. Ae 1,222 le aofai o tatou tagata na malaga e galulue i le StarKist. E 500 avanoa na talosaga e Amerika Samoa mo Samoa nei, ma ua faamaonia e le Fonotaga lona lima a le Atoa o Samoa. Peitai ua faamauina ai foi ma le aofai e toa 20 o tatou tagata na tuli o latou faasalaga i le Territory, lea ua toe foi mai i le atunuu ina ua maea tuli aso o latou faasalaga. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso lua, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o talafou nei mai le siufogo o le laumua i lenei vaega o le taeao o le tala muamua. Ua tali aloaia le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila i se lapataiga mai le Malo Korea i Matu e uiga i lona aafia i le vaavaaiga o le sa ma le tapu tau fefaatauaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i lea Malo. O le aso Gafua lea sa faaalia mai ai faalauaitele le Malo Korea i Matu, ua tatau iā Niu Sila atoa ma isi atunuu e aofia ai Peretania, Kanata, Siamani, o Falani ma Ausetalia ona taofi a latou gaoioiga faamiliteri i le itulagi o Asia ma le Pasefika. O lenei lapataiga mai le Ofisa o le Va i Fafo o le Malo Korea i Matu na taua ai, o le a faia e le Malo Korea i Matu ia gaoioiga talafeagai e puipuia ai lona tulaga tumaoti atoa ma lona saogalemu. Peitai la, o le tali aloaia a le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila na faamamafaina ai e leai se suiga i le tulaga o le Malo Niu Sila e tusa ai o lenei mataupu. Taua ai o le a tumau pea le Malo Niu Sila i le teena lea o polokalame o le atinaeina o auupega malolosi faaniukilia a le Malo Korea i Matu. E talitonu le Malo Niu Sila, o ia polokalame ua solia ai iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O lo o lata mai nei i le vaeluaga o Aperila ma le amataga o le masina lenei o Me, ona aafia se vaalele o le Malo Niu Sila i ni galuega faapitoa sa maitauina ai ni gaoioiga solitulafono e aafia ai ni vaalalo o le Malo Korea i Matu e pei ona faatulagaina mai i iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O ia ituaiga o galuega ma aafiaga o le Malo Niu Sila na amata mai i le tausaga e 2018, faasolo mai ai i le 2019 ma le 2021, o se vaega o taumafaiga e faamamaluina ai ia sa ma tapu faale-tamaoaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i le Malo Korea i Matu. E 47 tausaga le matua o se alii ua taofia nei e leoleo ma ua faia i ai moliaga o le fasioti tagata ona o le maliu ai o se tamaitai i le tausaga e 2019. O le tamaitai na maliu ai i lea faalavelave, 46 tausaga, e igoa ia Kathleen Kavana, lea na le iloa mai lona aiga i Titahi Bay i le masina o Iuni o le 2019, ae maua lona tino ua maliu i le nuu o Ruatoria i le 5 vaiaso mulimuli ane ai. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave DeLonghi, e tele lava se galuega sa feagai ai ma leoleo i le suesueina o lenei faalavelave seia oo mai ai nei ina taofia ia le tagata ua masalomia ai. O le Aso Gafua ananafi lea na taofia ai e leoleo ia le tagata lenei mai i le pitonuu o Flaxmere i le Hawke's Bay, ma o le aso e tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Hastings ona o lea mataupu. I Taranaki, o lo o sue ai e leoleo le tagata lea na sola i se taavale sa i ai i le tonu ia se pepe i le Aso Faraile talu ai i le pitonuu o Waitara. Faailoa mai e leoleo o lea faalavelave na gaoia ia le taavale mai luma o se faleoloa i Waitara, ae e le i leva lava ona oso ese i fafo le tagata e ana le taavale mo se faatau. Sa mulimuli ane maua le pepe lenei sa i ai i totonu o le taavale ua tuu lona nofoa i luga o le mutia i le tulimanu o le auala o le Queen Street ma le Cameron Street. O le taeao o le Aso Gafua ananafi, na maua ai e leoleo le taavale lenei ua tiai e le tagata na sola ai. Ma ua taofia ai nei e leoleo se tagata e faapea na te iloa lelei le na sola ai le taavale a o faia sailiiliga mo lenei tagata. E toalima ia isi tagata ua taofia e leoleo ona o ni tusi saisai sa faatinoina ai ni galuega faapitoa i Aukilani. E tele ni fualaau faasaina faapea ni auupega atoa ai ma se vaegatupe na maua ai e leoleo mai ia osofaiga. E silia i le 1.3 miliona le aofai o ni sikaleti e faapea na aumaia faananā i totonu o le atunuu, tusa le tau ma le 2 miliona tālā na maua ai e leoleo. E le gata i lea, e lua ni fana ma se vaegatupe tele i suesuega nei e pei ona aafia ai ma le Ofisa o le Tiute sa faaigoaina o le Operation Montreal. O le sailiga a leoleo i le North Shore i le Aso Gafua ananafi, na taofia mai ai se alii e 35 tausaga le matua, ma e na tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo a Aukilani. Le Aso Faraile talu ai, na faia ai isi osofaiga a leoleo i ni fale o ni aiga se tolu, ae faapea ai foi ma se vaa, atoa ma se fale teu oloa i le North Shore, atoa ai ma se pisinisi i Green Lane. O nei osofaiga, na taofia ai tagata e toatolu i le va o le 35 ma le 45 tausaga le matutua, ia, ma ua uma ona oo ane latou ia i luma o le faamasinoga. E fa le aofai o ni mafuie sa luluina ai atumotu o le Kermadec Islands i matua Niu Sila i totonu o le 24 itulā. Taua i se lipoti mai le vaega o suesuega faamafuie a le Malo o Amerika, le US Geological Survey, e faapea o le afa o le 3 i le afiafi o le Aso Sa na tea nei, sa faamauina ai le mafuie muamua e 5.4 lona malosi i le loloto e 44 kilomita. Na sosoo lea ma lona lua o mafuie i le itulā e 4 i le afiafi lava o le Aso Sa, sa faamauina le malosi e 4.6 i le loloto e 123 kilomita, ae o le afa o le 6 i le afiafi lava o le Aso Sa, sa faamauina ai lona tolu o mafuie e 4.9 le malosi. Ae o lona fa o mafuie o le taeao o le Aso Gafua ananafi, e 5.9 ia lona malosi i le loloto e 19 kilomita. E leai ni lipoti e tusa o ni galu maualuluga po o se tsunami na mafua mai ai ia mafuie. Masina o Mati o le tausaga e 2021, na luluina ai lea vaega o le vasa i le saute sasae o le motu e igoa o Raoul Island, i atumotu nei o le Kermadec Islands i matu o Niu Sila, ma sa tulai mai ai se lapataiga o se tsunami e ono aafia ai Niu Sila, faapea ai ma le atunuu o Peru i le itu i sasae o le Vasa Pasefika. O lea ua faailoa mai e le Faigamalo Soofaatasi ia le lisi o auala tetele o le a ave i ai lana faamuamua i le polokalame ua faaigoaina o auala faaitumalo e sili ona taua. O lea polokalame o auala mo itumalo i tua e ese mai i le isi polokalame lea ua uma ona faailoa mai mai a o auala tetele o le atunuu atoa e sili ona taua. O le polokalame fou lenei o le a sui ai e le faigamalo ua tu nei i le foe ia le polokalame lea sa faatulaga ma fuafuaina mai i le tausaga e 2020 e le faigamalo a le Labour. Faailoa ai e le Minisita o Auala o Felauaiga ia Simeon Brown, o le latou polokalame lenei o le a toe faatulagaina ai auala e tatau ona ave i ai le faamuamua i le faatinoina po o le fausia. Na ia taua e 6.54 piliona tālā ia le vaegatupe ua faatulaga e le faigamalo Soofaatasi e fausia ai nei auala e lua ia auala e aafia i le vaega lea, o i ai le faaupuga o auala tetele o le atunuu ma le 10 o isi auala faaitumalo e sili ona taua. O auala tetele la e lua i le vaega lea o ala tetele o le atunuu atoa, e aofia ai le galuega o le vaega muamua lea o le auala i Matua Takitimu, faapea ai ma le auala mai Otaki agai atu i Matua o Levin. Ae o auala faaitumalo e 10 ia ua i ai i le lisi a le Malo e aofia ai ma le faaleleia o le auala i Melling i Lower Hutt. O le vaiaso ua mavae atu nei, sa faamauina ai le aofaiga e 3,922 o ma'i fou Koviti-19 i totonu o Niu Sila, ae 13 le aofai o maliu. E oo mai i le vaeluaga o le po o le Aso Sa na tea nei, 152 le aofai o tagata sa taofia i falemai ona o lenei faamai. Faailoa mai foi i le lipoti a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, o Canterbury le itumalo sa aupito toatele ai ma'i fou, sosoo atu ai ia le Waitematā, faapea ia Counties Manukau, Aukilani, faapea le Capital and Coast. O fuainumela o le vaiaso i ona tua na tulai mai e 2,287 le aofai o ma'i fou ae 19 ia maliu. O le vaiaso lenei ua amata ai ona faamamalu ma faataua i totonu o Niu Sila ia gagana a atumotu o le Pasefika. O le gagana a le atumotu o Rotuma lea ua amata ai ia lenei polokalame i le vaiaso nei. Ia, o se taimi muamua lenei e faapea ua aofia ai le gagana a Rotuma i gagana Pasefika o lo o faatauaina i totonu o Niu Sila. Faaalia e 160 le aofaiga o gagana eseese o lo o faaaogaina e tagata i totonu o Niu Sila i le taimi nei. Ae ua faailoa mai e le Lala o Malo Aufaatasi mo Mataupu Tau Aoaoga ma Aganuu, le UNESCO, o le gagana a Rotuma, o se tasi lenei o gagana mai le aofaiga e fa o gagana a le Pasefika o lo o i ai i se tulaga laumatie tele i le ono maua atu ma le toe maua i le lumanai. O isi gagana e tolu o le gagana a Tokelau, le gagana a le Atu Kuki, faapea ai ma Tuvalu. O lo o tulaga lelei ia nisi o alii tapolo mai Niu Sila i tauvaga faale-va o Malo o lo o aafia ai i atunuu i fafo. O le alii Aukilani o Ryan Fox na tulaga lua, na tulaga fa, faatasi ma isi tagata tapolo e toalima i le tauvaga a le PGA sa taalo ai i New Orleans i Amerika i le faaiuga o le vaiaso. E silia i le 244,000 tālā lona faailoga tupe na maua ai, ma e ua faamautuina ai ma lona avanoa mo le taamilosaga o le tausaga a sau i le ipu a le FedEx Cup. O le isi alii mai Niu Sila sa tulaga lelei i le faaiuga o le vaiaso o Steven Alker, lea na tulaga lua i le tauvaga tele le PGA sa faia i Alabama. O le vae muamua lea o tauvaga tetele foi nei e lima o tagapolo e taua o Majors o lenei tausaga. O lona faailoga tupe na maua ai e 380,000 tālā. Ua faapea ona tulaga muamua ai nei o ia i le tuufaatasiga o tupe maua i lenei tausaga e sili atu i le 1.6 miliona tālā ua ia maua ai i lenei tausaga. Ia, o le faaiuga lena o lenei vaega muamua o Talafou. Malo faafetai le faafofoga mai, 20 minute o tea nei le itula e 8. Faafofoga mo tatou tala fou le itula e 12 i le aoauli nei, aemaise o le itula e 9 i le taeao nei, ma tala mai Samoa. Ia, malo, nai fanau aoga tapena foi aua foi aoga o lenei aso, ia manuia aoga o le a feagai ma outou. Faalogologo atu i tala mai Samoa. Ituaiga au foi lakapi foi lele Samoa i tatou i aso. Pemuda. Le Pemuda. Oi, le nei o tatou pea o tala mea na tupu a. Ia. O le aso nei tausaga 1870 na uluai faia ai le taaloga lakapi muamua i Niu Sila i lalo i Nelesoni. Taalo ai le aoga Nelson Boys ma le au lakapi a Nelesoni. Lea la e tatou vaai la Niu Sila. E mafai ona tatou faapea o le atunuu numera tasi lava lenei i le lalolagi i le taaloga o le lakapi. E fiu isi nuu o le lalolagi e tau faafaiaina aua Niu Sila. Ae tusa pei o le aso lenei le aso 14 o Me na amata ai loa fai taaloga muamua. Lea la e o le 1870 i Niu Sila. Ae vaai la le tausaga e 2000 i luma mai le faatoa atu ai le Pemuda i le tou foi au lakapi. Na amata mai le isolosolo, ia lea ua faasolo mai le Pemuda. Ua manaia le aumai o le tala lea mea na tupu i le tala faasolopito e toe manatua ai taaloga i aso a la aso. E fiu le sio fai lakapi tipi vai o le ofu e li vai. Ai ofu. A pea taita le o toe faia le gaioiga lea o le taumafai e faaaoga tusi folau ua le isi e fai ai le le pepa fanau ua le isi e fai tusi folau ua le. E la e tatetee atu nei foi alii Samoa le tatou atunuu. Inga o la e maua e le ofisa o malaga. Ofisa fai tusi folau. O la e fai lava le amio lea. Ah. Ta ofo foi ia. Au te le iloa po o le a le mea alai ona sui le igoa e sau ai. Ae a oe, e sao lou igoa. O lou suafa lea no. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga e ala ai ona sui igoa e omai ai isi. Te masalo po o ni sulu tulafono foi. Ia, ia, ia le mafuaaga pe o te manatua foi aso ia o taoga. Ia, e ta te tei ai le tagata o la e alu le pe whanau o le isi tagata ae taalo i le first 15 a le aoga. Ia, Tonu o la ua pe ua 21, 22, ia a lea e lakapi ia. Ia. Ia la e alu le pe whanau o le isi. Ia o le, ou te iloa e i ai nisi la e faalogologo mai sa taalo i aoga i aso ia sa alu le pe whanau o le isi tagata ona ua, ua lalau le ava a la e taalo. Ia po o le a foi na sao mai ai i inei i le sau le, i foi le, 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 i le tusi folau o si ona uso. Ah. Ae a faapea e na, na tupu se mea faapena, taimi la nei, a pe le ua i Niu Sila, Ia. tua salamo a. Ia, le salamo. Le mafuaaga o salamo, ua leva ona tatau ona penisione a la e laitiiti. Ua tatau ona 70, a la faatoa 62 faapea sole. Ia lenei ua matua leai se mea e toe mafai, a lenei lava e 62 tausaga. Ia, ae sa. Sa manaia i le taimi lena. Ia. Ia, a lea la ua oo mai le taimi lenei faapea, ia ana faapea e alu pea le pepa fanau sao. Le taimi lenei ua 5 tausaga po o 10 talu le penisione. E le o tupu i le taimi lenei i le tatou atunuu, a lea la e maua mai i faamaumauga sole. Aua o i ai le vaega o le form o le pepa faatumu lea e saini ai le tagata foi lea o le molimau. Ia, lea la e moomia lava le faamaoni o le tagata lea e saini ai ina ia aua foi ne i lavelavea ia. Ia. Aua e sau o lea o le a fai lou tusi folau ae ae i ai le pepa lea ou te sainia, ia, e tatau ona ou iloa oe mo le fia o tausaga. Ia. E pei foi i inei i Niu Sila, i mea faapena. E tatou sia na gata Ia, mea le lelei ai ia, mea le lelei ai aso la le tatou atunuu i aso a la, po o le 50 tausaga talu ai, 60. Ia, aua sa alu atu lava le pulenuu e, foi lele, e fanau loa le tamaitiiti a lea aiga, ia laalaa atu le pulenuu ma lana api. Ia. Tusi lelei ai lava le igoa ma le aso fanau. A. Sao. Ia ona aumai loa lea e fai le pepa fanau ma, a la e sao le igoa. Ia, na foi taimi, so o se igoa palagi e avatu i le pulenuu, e sui e le pulenuu ona e faigata. Ae sa, man, sa manaia foi galuega a le pulenuu. Ia. Mea foi na vaai i aso ia seasea e faalogo tagata Samoa i Samoa, igoa palagi. E igoa palagi loa le tagata pe fou le faalogo. Ia, lena. Ia faitaina la faapea la o le toeaina matua, tulou lava le gagana, le upu foi lea. Ia faapea la, ia, fai lau afioga o Junior, a o Junior le igoa lea ua 90. E pei e le tatagi lelei i lau, mo Junior le faalogologo mai. Ia ua lava ia lena te ua. Toe pisa le mea. Ia, lelei, malo le soifua i lenei taeao fou. Ioe. O ananafi la ta te tiute, a la e vevesi nai Aukilani i Saute i le mu, i le fale. Oh. Na ta fia fai atu lava le ta tala i le taimi lena faapea, leaga e le i lava mai faamatalaga e faaaoga atu ai le ta polokalame ananei. Se fale faigaluega? Le fale o le aiga. Oh. Ae le vaai atu nei o lo o faasoa mai nisi o aiga foi o le latou tama lea na alu e faasao le tagata lea na i totonu na na sao le isi. A na e maliliu ai nisi. Manaia foi le galuega lelei na faia i sia alo foi o le atunuu. Ioe, ia e ui, pei o le faamanatu foi i lenei taimi, o le mea lea o le moe e tasi e sao lava le tala foi lea, pei lava ua oti le tagata. E i ai taimi e moe loa le tagata matua vaivai lava, matua le iloa po o a mea la e tutupu. Ia, toe siaki smoke alarms o fale ne i te i ua afaina se mu se mea a la e mafai ona faasao ai se soifua. Manaia. Ia, vaai atu lava e te le saogalemu i le taimi e fai se faalavelave, ia aua le maimau fua lou alu i totonu e te i ua afaina atu ai ma oe. Ae sao lelei. Manaia foi le galuega a sina foi ala o le tatou atunuu ananafi. Ia, moni. Faapena ona faasaoina mai se soifua ma se ola. Ia, sao lelei lava. Ia, tatou oi sina pese lea, vai foi lenei taimi, ia, taliu mai, ia, ona faagasolo foi lea o le tatou polokalame, ia, o nisi o faasiliga ma nisi o auaunaga fia faalauiloa, faatalofa atu ia Manu Amosa, faatalofa atu Manu, ia, faapea foi ia Talivui, malo Tali, ia, o Mace Tuisila, malo Mace. Malo lava. Ia, alofa atu, faapea foi Apolini Masua, malo Apo, ia, faapea foi le susuga ia Bosco Cap. Crusader. Ioe. Ia, ma Erika Moe, malo Erika Moe, malo lava. Ia, faapea foi ia Malu Tafa, ia o Asa Pese, ia o Alvi Malaetia Tufele, mafuta mai Las Vegas, ia faapea foi ia Tupai Matuna, ia faapea foi le, ia ma le au alii ia le ai o Lumkuka, ia i Malua, malo. Malo lava. Ia, tatou o i se faafiafiaga, ia ona avatu lea se auaunaga fia faalauiloa. Ua leai se toe lagavale. Faasilasilaga faalauaitele mai le mafutaga faifeau Soofaatasi Wellingtone, Porirua ma le Hutt Valley. E muamua lava ona matou faatulou atu i ou paia sausaugata Samoa auā o oe o le ao mamala. Tulouna ou paia faale-talalelei, faale-malo ma ou paia faale-atunuu, o le a le gafataulimaina i sa matou faamatalaga ne i sasi ona fai lea ma lape o lenei mafutaga. Ae i le ava tele ma le faaaloalo, matou te valaau atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i le laumua nei o Welingtone, o le a faataunuuina la tatou feiloaiga ma le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo, le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, ma lana masiofo i le Aso Lulu o lumanai nei, 15 o Me 2024, i le afa o le 5 i le afiafi i le Pātaka Art Gallery Museum i le 17 po o le 17 Parumoana Street, Porirua. O le polokalame o lea afiafi e amataina le sauniga lotu e taitaia lava e le mafutaga faifeau soofaatasi ona sosoo ai lea ma le ava o le feiloaiga, taumafataga ma faaloaloga. Susū mai ma afifio mai tatou mafuta faatasi i lea afiafi. O lenei faamoemoe, o lo o tapenaina lava e le mafutaga faifeau faatasi ai ma le Faalapotopotoga o Faasinomaga ma Tupuaga, po o le FATU. Faamolemole faailoa mai lou auai mai aua le tapenaina o a tatou taumafataga e auala i se feau tusitusia e tuuina mai i le telefoni a le Failautusi Rev. Anetere Asau i le 021 0866 5019 po o Makerita Tiotio 022 469 8174 ma le faaaloalo lava. Faafetai. Sainia le Laulau-a-Fono Mafutaga Faifeau Soofaatasi, Welingtone, ma le Faalapotopotoga Faasinomaga ma Tupuaga po o le FATU. Ia, o nisi na o faasilaga aua foi le nofo fiafia i le tatou atunuu aemaise i tatou o lo o alaala ma papaaao i inei i Wellingtone. O lea ua toe 27 minute ona ta lea o le itula e 9. Ioe. E le faasilasilaga na avatu nei e manaia le faamanino atili mo le silafia e le tatou atunuu. Yeah. Feiloaiga lea a le community tagata Samoa i Wellington ma le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. O le faaaliga, o le vaega mulimuli o le faaaliga e taua. Yeah. A faapea e te auai, ona text lea o lou suafa i le telefoni lea, o le 021 0866 5019. Po o le 022 468 8174. O isi ia vaega o le tatou tu ma aga foi o lenei atunuu o Niu Sila e ese le taua, o le faailoa o lou auai. Ona o le mafuaaga, e fua i ai le paketi e fai ai mea ia o meaai. O le faataitaiga tasi a faapea e le i text taua le numera lea tea le ta tutu i lalo. Ia ta te o atu la te ua le lava le taumafataga ta mai loa faasalalau i le Facebook. E le lava meaai o le faamoemoe. Na mafua mai ona ta te le i logoa latou. O lo o faa, o lo o faatulagaina le faamoemoe. Mea foi la lea, e i ai lava se isi o faalogologo faafofoga mai, na avatu le faasilasilaga lea i le vaiaso lea po o le Aso Tofi. Na alu atu ai i tua numera ia o le 021 0866 5019. A o taeao le faamoemoe. 022 468 8174. Ne i te i ua susu atu ma afio atu, ia, ae le i logoina, ia e fua i ai tapenaga. O le ese foi le o mea o faamoemoe faapea ae soona fai foi taumafa ae leai ni tagata. Ia. Maumau atoa le tupe. Ae a iloa tonu lava tagata na fua loa lea i ai, ina ia aua ne i maumau le seleni, aua foi ne i tele le tupe alu, tele meaai maumau. Ia aua foi ne i le lava meaai. Aua o le tala aave lava ia o mea faapea. Ae ua la le ua faigofie ona faasalalau e tagata i le Facebook ma social media. O se mea faaletonu, ia ua fagatonu malama ma vili tonu nei fia maina i luga o Facebook. Tasi ia mea e fia faailoa atu ai le taua. E oo foi i mea o tusi valaaulia. Na alu atu lava i le aso fanau le faaipoipoga logo mai pe te lua auai pe te auai. Ina ia fua ai tapenaga a nai aiga. Ia o le faamaninoga lena te ua misi. A tasi. Ia, la, manaia. Ia. O le isi, e i ai le tala lea na ou faitau ai nei e, e manaia foi ou te iloa na maimoa ai le atunuu i se news i le po anapo. O lo o matauina pea le oloa luuluu o faletupe a Ausetalia iā tatou Niu Sila. Ia, e pei e i ai le faalapotopotoga lea e 38 atunuu lea e auai ai Niu Sila e tau o le OECD. o lo o faaili ai, o Niu Sila le atunuu o, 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 ae o atunuu uma ia o le OECD e aofia ai Niu Sila e 38. A siaki ia mo mea o pisinisi pito sili na tele polofiti e maua. Yeah. O banks a Australia e fa. Oh. Ona taulia oe a siaki pe o ai e kamupani e tele latou polofiti i 2023 ia Niu Sila. Ia le faataitaiga la a sau nei faapea mai o le Fonterra, Yeah. ia o le Fletcher, a, po o ai ni pisinisi foi nga. Ae sauga, o le mau ai latou ia e vaavaaia tulaga ia, o faletupe e fa Australia. O le mea la lea e ofo ai, e i ai nai tagata o lea e matuai afaina a latou tupe maua i le taimi lenei. Yeah. E leai ma se popole ia o faletupe. Le news lava lea o lo o i ai si tagata lea e self-employed pe galue lava ia mo ia i Wellington. Yeah. Ua na iloa le afaina o lana pisinisi. Fesootai loa lea i lana faletupe. E alofa, pe mafai ona fai se holiday pe faamalolo ia le interest o lana loan, mokesi. E le mafai. Sole. Ioe, pei o le, o le, o le mea lena lea e matauina i faletupe ia Ausetalia. O le finagalo la o le aufaitofa Niu Sila, e manaia pe a sagai ane le faigamalo e tulai mai, Ia, e matuai fai lelei le faletupe lea o le Kiwi Bank. O le faletupe Niu Sila. Faletupe lena Niu Sila. Po o le a le auala e fai ia lelei, ia tosina ai tagata Niu Sila e o ai i o. Ia, e mo. Aua o le mea lea e i ai, e mimiti uma e Ausetalia tupe a Niu Sila e ave i Ausetalia. Sa. Ia, o faletupe la ia a Ausetalia lea e aumai ai i i, ia e pei o le ANZ, o le BNZ, o le Westpac ma le ASB. O e lavea i i faletupe ia e fa? Tusa taua o lea foi ou te lavea i i. Vaai la i le le taitai lava popole mai Ausetalia i le tulaga mafatia lea i tagata Niu Sila nai tagata ia ua vaea galuega a. E le o taitai lava popole mai ai pau le mea ia maua le latou tupe. Ana, ana toa se faigamalo e lata mai ae taofia faatulaga o le latou manulauti, o le a ave le latou faamuamua i le faatulagaina ma toe fai lelei ma vaai auala e faaolaola ai le Kiwi Bank. Kiwi Bank. Tu mai loa la le faigamalo na ave uma lona power i le tolu i le tausaga muamua o le nofoaiga. Vaai po o a mea ia o uma tagata Niu Sila e bank i i. Faamalieina lelei lea o le auaunaga, ia ona o lea o tagata, nofo lava lea o le tupe nei, e faitau fia piliona tala alu i Ausetalia i tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma. Ia ma ua tatau ona tulai mai le faigamalo lea i le taimi lenei e fesoasoani i tagata i le ituaiga mea faapena. A, aua o la e le o ano mai Ausetalia i latou faletupe ia tatou, ia a o lea e tigaina, aemaise lava nai tagata ia ua ova atu ma le 4,000 ma ona tupu tagata ia ua vaea galuega. E sao lelei ia. Ia, talofa e. Ia, talosia, talosia ia mea lelei le o o mea totonu o le, a, Ia. na o talaivaiva mea la i totonu. Mea lelei tatou e leai ni tatou tupe. A. Ia. E ma le tau tele tatou tatou popole i O le mea e fia faasao e le o tatou uma. Aua le, aua le ninia faatasi tatou. Ua e leai se mea la e fosia mai o la e tele lau tupe i le i totonu o le bank. Ia a la e leai se mea o i ai. Ia. Ah, ia ae o le mea pito sili ona taua. Se a tusa lava pe leai se tupe a olaola fiafia ma savalivali fiafia. Ae sa faalogologo magogi mai le koko Samoa le isi aiga ia Se afe i ai, afe i ai faapea mo tagata uma o le alii. Afe i ai, ae tusa pe tele masani i le aiga na te se afe i ai. Tasi e isi vaega taua lea e fia faamanatu i le atunuu. Manaia. Ona ua i luga o le Facebook a le tatou leitio le faasilasilaga taua. O le tala moni lava, o au e leai se isi o lou aiga e aofia i le faamanuiaga lea pe a manuia le tatou, lea ua pasia le faitauga muamua o le pili lea. Ia ae ona o lo ta loto alofa i nai tagata Samoa, faamolemole, faatumo ane le survey na i luga o le Facebook a le Siufofoga o le Laumua. Pe te alu foi i le Facebook a si vaega lea e taulamua mai le Afioga Anae Arthur Anae. I na le mau a sitiseni Samoa. Ia, na i ai i luga i na le Facebook. O le faigofie ia tasi. Ioe, ua uma, ua leva ona uma ona faatumu. O nei le aso 31 o Me uma ai le avanoa submissions po o finagalo faaalia o le atunuu e ave i luma o le Komiti lea la a iloiloina. Ia. So o se Samoa i le lalolagi atoa, ia, e mafai ona e faatumuina. Na o le ono fesili. Ia, na o lou tago lava tatala, ia, e tago loa le faatumu na ua aumaia. O lea foi e tapena le Afioga Lauano ma le tatou Ofisa submissions. A o lea na ou vaai e 4 i le 6 ia telefoni ia na valaau mai, e tuu foi la igoa i submissions ia po o le tatou finagalo tusitusia lea o le a taumafai e fai. Ia toe faafoi le sitiseni, manuia ai nai tagata i le va o le 3,000 i le 5,000 tagata Samoa lea e soifua mai nei agavaa i le vaega lea. Ia, ia, e le faapea o le a omai le vaega lea nonofo i inei. Ia. Ia, nai faamanuiaga foi lele e mafai ona omai nei i togafitiga faafomai. Aua o mea ia na tasui e le faigamalo i na foi vaitaimi, po o le 1982. Ia. O le taimi lena la e ta te aoga i Samoa. Ia, a lea ua pulu naunau ma fai e nai tagata ia i inei i lena taimi ia taumafai e faafoi mai sitiseni a Samoa e pei ona i ai le, a. Ia. Ou te iloa foi ua mafua ona, ona le maua e, aemaise lava nai matua matua o tagata ou te iloa matua naunau lava ia faatumu ia, a, ia vaega ia. Ia fesili i fanau, po o fea maua ai lea mea, po o fea maua ai ia, ia mea faapea. A. Afai e 700,000 Samoa i le lalolagi, Ia. A maua sina tatou 100,000 tagata e faatumu le survey lea ma fai tatou submissions. O le matua manaia e vaai mai Niu Sila la tau te Moi. Lea foi la taumafai a le tatou leitio e logologo atu ai i luga o le Facebook a le Samoa Capital Radio. Yeah. E mafai foi na e message mai ia ona tuu atu lea e i le code, QR code, e mafai ona lafo atu ia oe. Yeah. Ia na, na faataitaiga la lea ua i ai le QR code i lau telefoni tasi. Yeah. Ia e le, e le tau lolomia i se kopi. Na o lou tago tuu i lau telefoni, tit, na emo mai luga. Ona o mea ua, ua faatekonolosi mea nei taimi. Yeah. Pei ua faafaigata i nei Faigata i nai tagata, matua ioe, nai matutua, tagata matutua. Sao lelei. Ia, a o le faigofie ia pe a malamalama nei e fai. Yeah. Ia, a faapea e toalima le tou aiga, e aofia ma tamaiti, faatumu, tofu le tagata ma lana form faatumu. Mo. Ia alu atu i tai, faaputu, e oo atu i le aso 31 o Me, ia ua fia selau, fia afe tagata Samoa ua faatumu le survey lea. Na. Ia ma le submissions. E la foi fesili mai, pe te manao e te tu i luma o le komiti e fofola lau mataupu, Yeah. pe leai. Ia la na ou tago tusi ai i ai e leai. O le mea o le avatu lau lagolago, imeli ma le toa tusi mea faapena. Faamolemole, ia na o se tuualalo ai le atunuu. Ioe. Faamolemole lava. Galulue faatasi i vaega lena. Ah. Sa, o lo, o le isi vaega e faamanatu i le atunuu, ona e talu ai o lo o, o lea ua tatou agai i le tau malulu. Yeah. E tumutumu ai la falemai i tagata ia e o i le ED, po o le Emergency Department a falemai. O le mafuaaga lea na tatou o i, pe a tatou faatamala i nisi o taimi. Yeah. Mo. Faataitaiga, ia o lea e tiga le fai atu o le malulu ae le faia totini, ia te i a le fulu, ia sulu loa i tai i le ED. A o tatou i ai i lenei taimi o le tau malulu faaeteete. O le falemai lea i Gisborne, e tasi le junior doctor po o le fomai tala laitiiti pe o le fomai fou, na galue i le isi po, e 50 ma'i na ia vaaia. Ola. Tasi le fomai. A o le vaega o le ED i le falemai lea Gisborne, po o le vaega lea e taunuu ai tagata tau emergency faalavelave faafuasei, e tasi foi le senior doctor na i ai. Na maliu ai la le tagata i le po lena, o le molimau a le fomai, ua le iloa le mea e tu ai ona vae pe a faafaigofie le tala. E faafefea, a tau loa tagata e o i taimi nei o tagata o la e tigaina ma. Ioe. E pei o le auala e aua ne i oo ai tatou i le vaega lea o le falemai, o le puipui lelei o tatou. Alu e fai lou tui o le fulu, tui o le booster o le Koviti, ma foi lele e taumafai ia mafanafana lelei o tatou fale. Talanoa i tamaiti, aua a mai se isi i le po e atu i le falemai ae 8 itula e te nofonofo ai ua ova atu la le mai. E sili atu la le fai o le galuega puipui nai lo le sulu mo se togafitiga. Nai vaega foi la e faamanatu atu ai matua, ia, e le aoaia i le polokalame ae na o le faamanatu atu lenei taimi i le pisi o falemai, e la agai tatou i le tau malulu, aua ne i afaina se isi o tatou i se mai. E atu i tai, ia, pe lua pe tolu ni fomai o galulue, ae fia selau tagata. O le uiga e oo atu lava i le 80 itula e te nofonofo ai faatali. Ia na. Nai faamanatu na o le taeao faamolemole. Ioe. Ia, tatou o i sina faafiafiaga e fai foi lenei taimi. Ioe. Ia, toe faatalofa atu le susuga a Leiato, Fausia, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, Wilma Atoa, malo lava, tapuai. Tapuai, tapuai, Tofaeono, faatalofa atu i le susuga Faafouina Tanielu. Aemaise foi le faletua ia Teresa Ene, ia Alofa Tunoa Fuimaono. Malo alofa. Tele lava, tele lava le mafuta mai. Ia, tatou olo i sina faafiafiaga lelei. Ia, vai foi toe 15 minute ona ta lea o le itula e 9. faafiafiaga tuai na a le tatou atunuu ia Laufepese le Penina o Tiafau. E i ai le faasilasilaga lea o lo o amata tapena foi aoga mo le faamanatuina o le Gala Samoa, faamalo lava i faiaoga, faamalo foi i matua. O le aoga lea Windley School, Primary School, i inei Polulua e faafofoga mai o lou alo po o fanau a le fanau e aoga i Windley School. Ia, o le a faia le fonotaga e valaau atu ma le faaaloalo, o le a faia le fonotaga a matua uma Samoa o lo o aoga o latou alo i le Windley School. Ia, o le a faia i le Aso Toonai nei i le 3 i le aoauli i le potu numera 3. O le a talanoa ai polokalame o le vaiaso o le Gagana Samoa. Faafetai lava o lo o saini ai ia nisi o faiaoga ma matua ua amataina le faamoemoe. Fanau uma ia po o matua uma o lo o aoga o latou alo i le Winley Primary School, ia o le a faia le fono a matua Samoa uma lava i le Aso Toonai nei i le 3 i le aoauli i le potu numera 3. Faafetai. Ia aua le faatelea ni sapesui o le faamoemoe. Ae te iloa, pe i se toa o faalogologo mai i le tatou tautua, e toa ma lototele na faamatala mai ia tatou. O ia na sau i le pepa whanau o Sonatele. Talofa atu Lino, ia malo lava. Ioe, talofa atu ia Lino. Telea, alofa atu. Ia faapea foi le susuga ia Saulo, Faea, ia Ieremia Simi, ia Fish, malo Fish. Ia faapea foi ia, ia, le toatele o le atunuu lea e mafuta mai. Faafetai tele lava ia Leiato Fausia, ia o le agaga lava lena o le siufofoga o le laumua. E i ai lava ia le, e limataitaiina lava le tautua a se tatou leitio i Tulafono Faasalalauga a Niu Sila. E le mafai ona faatinoa se vaega e le tusa ma le Tulafono a lenei atunuu, ia ona e samala ai tatou e le Faasalalauga a Niu Sila, ia ona afaina ai lea o se tatou leitio. Ae faafetai lava, ia o na e te maitaua mai le vaega lena. Ae i ai la se isi na sau i se pepa whanau o se isi, vili mai la tatou talanoa. Ei Pauline, ia o le a? O ai le igoa na e sau ai? O Apelu. Tama o lea o Pauline na sau o Apelu, a lea ua Pauline. Ah. Ia, malo. Ae sa, ia faapea ni me tatou talatalanoa mo mea o tala faatama. Ah. Ah, ae foi tagata faapea o Apelu le igoa na sau i Niu Sila. Ia. Ae e le o suia la lona igoa i le tusi folau, o le o lona ia igoa sao lava la. A ua sui la lona igoa. Faapea la o tulou lava ia nai uso faaigoa ia Apelu. A o lea ua sui ia Aberasha, Aberasha. Ah. Ia ai? Aberasha. Pei o le isi alii na sau nei, o foi lele o Faaae le igoa. O ai? Faaae. Oh, ia, ia. Pe lua ea tausaga Tafeu e, o fea ea Faaae? Fai mai, e le o Faaae, o Felicia la ua i ai. Oi? Felicia. Ua eseese mamao lava Faaae ma Felicia alii. Ia, malo. Ia talosia aua ne i suia tatou pepa whanau. Ae a faapea la o lou igoa. Tufu e. Ae o le a la pe a pe o le a la se igoa palagi e sui ai lou igoa pe a pe le tago e sui lou igoa. A ia maua tumau lava le faaleoga lea. Julie. Oi? Julie. Aua o e faigofie lava. Oi. Tasha. Ia, aua a faaigoa la le igoa o, o, o tagata ia e faigofie ona maua latou igoa palagi. Alan Solomona, o Alicia. Alicia, ia, sa Alicia. Ia, o Tufue, o Julie. Ah. Tasi o Tasha. O Evelyn, ia faapea la o ma, o Masua, Mashosha, Mashosha, Masu, Masua, Mashosha. Ah, pe a faapea le la liu le ituaiga tonu. Hello, Michelle. O Michelle, ia o Faalili, ia o Felicia. O Felicia foi. Ia o Teresa, Teresa, ia o Trisha. Ah, Trish. Ioe. Ia, Ioane. Ia o Ia o faapea o le igoa o Ioane, ia o Ionation. Oi? Ionation. Toe 7 minuti ana tāro le. So le ai ai a se isi na sau tusi se pe whanau se o oe o le toa pe a vili mai whamatala mai. Ioane. Anu e whai ai lea mea. O Ioane o UNESCO. Oi? UNESCO. Oi. Te manatua ia le. Ia, o Aaron, Aaron Sila, ia, o le igoa na sau ai o Arona, ia, lea ua sau le igoa i, ia, o Aratna. Oi? Aratna. Igoa tine pese foi ngā le Aratna. Ale. Na sau mai o Arona, e le o Aratna. Ese sa, la e whai an matou saka i le isi afiafi. Ae la e whai a kore ni ngā le si au laiti ngā i luma nge al matou kuka. Whaalogo atu le tangata le taita'i ia kore ni. Ia, sauni mai le tatou mau up. O le a? Mau up. Whakatali. O le a ko mea whai mai le mau te mau up atu. O le warm up. Ai matua tele ali iso le te vai toanga le au. E le mau up le mea o le warm up o ngai whaavevela tau tino. Ia, e lelei. Whamalo atu. Mai tatou se. Matua tele o tātou na o mai sui ingoa i nei. Ah. Ia, o le aega. Ia, o Lilian. Oi? Lilian. Sui i le matana. Ia, o lea la tā le iva. Ia, toe whau atu tātou ingoa pe a tea le iva. Ia, a tā se pese vai foi. O le tala mulimuli lea e le i tāina le pese. O le nuu lea o Initia. O lo o faagasolo lava le latou palota. Ae te iloa le aofai o tagata Initia e agavaa i le palota? 970 miliona. Ola, ia o lena alii. Ioe, mea na, pe, pe ono e pe valu vaiaso le palota Initia. Oh. A, o le tamaloa lea e tulai mai nei, e, o lea o le a taumafai e toe saili e toe manumalo foi. Oh. Ae o le nuu lea o Initia o se nuu tele tele. Tele o tagata matitiva. Ae laitiiti tagata milionea ma bilionea. Yeah. Ae eseese olaga e ola ai tagata. E i ai nisi o au uo na o i Initia na ou fesili ai. Fai mai, a e vaai nei i vaai nei i luga o le auala Initia, e te vaai i tagata matuā, tagata e te le i vaai muamua i tagata matitiva faapela i le lalolagi. Ae alu i hotel, e te vaai ai i tagata matuā milionea ma bilionea e feoai ina. O le eseesega o le olaga i le nuu lea. Yeah. Matautia. Ia, ae faafetai i le Atua i lenei nuu o lo o tatou i ai. Pule lava le tagata ia i le mea e fia sui ai lona igoa, ia, vaai i le saolotoga lea tatou te maua. Ia, na. O me no tau mai me no lo igoa. Oh. Two fish. Oh, sorry. Ae au whaingoina la ia ia wa peo Menora peo si ona aiga ia Avamua. Avamua. Avamuen. Wa? Avamuen. Avamuen. Yeah. Ingoa Saina. Ia la tala tatou pese e vai foi. Ai ai a se toa na sau New Zealand se whanau se vili me tatou talanoa. Vili me tatou talanoa, me tatou talie, tatou talie. O le isi foi fesili fia avatu, a, manatua aso ia. Pe i ai se isi foi na tietie i se pasi i le vaveao. Ia. Po o le pō, po o le ua tuli momoe le pasi. Ia. Ae oo mai le mea alu le pasi po o Saleloga po o Apia. Ia. Ia ae sese le ofu ma le ma seevae la e see ai. E ofu mai le ofu moe tonu. Te alo le iva, ia tala le tatou leina vili mai tatou talatalanoa ma tatou talie. Ia ua mea tutupu sa tutupu i aso la. Ia pena e te ia la faapea se taga mea mata la tietie ai o saloga o le puaa la tietie ai luga. Ia la tala pese lea, tapena mai tatou talafou ma tala mai Samoa. Toe faatalofa atu i le faafofogaaga o lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga lenei o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Ua toe faamanatu auiliili atoatoa e le Ofisa o le Palemia i le Vaega o Tusi Folau ma Femalagaaiga le taua tele o le i ai o le tusi folau o le tagata Samoa ona o se mea totino le Malo Samoa ia le faia i ai nisi auala le talafeagai ona o se tasi lea o tusi ma pepa e aloaia faava-o-Malo i atunuu uma o le lalolagi. Peitai, na faamanino le sooupu o le Vaega o Femalagaaiga nisi o faafitauli e oo mai le aso o lo o feagai pea ma le Ofisa. O le luitau pito sili lea ona faigata o le mo o le matau a le Ofisa o le omai o isi e taumafai e faaaoga pepa fanau o isi, aemaise lava i usoga ma tausoga, taumafai le isi e faaaoga le pepa fanau a le isi e alu ai. A o le tatalo a le atunuu, faamolemole, e le tatau ona faia lea tulaga. Pei o le tulaga lea na outou faafofoga mai nei, e manaomia le saini a le faifeau ma i latou e i ai tulaga agavaa i le faamaoniga o pepa fanau ma ata, o le tulaga foi lena ua ala ai ona faafaigata, ona ua oo lava i nisi tagata lelei aoaoina le soifua, ua taumafai e fai auala sese ia. O nisi na o luitau o lo o taumafai pea e aua ne i tupu. E mo le silafia pei ona ou faamatalaina atu i le amataga, o le tusi folau Samoa ua aloaia faava-o-Malo, mea lea e ala ai aua ne i ponatia le afifio o le atunuu ma talaao atu, a la e amanaia lelei le tatou tusi folau. Mea lea faamolemole le tatou atunuu, sau lava le tagata ia mo lona pepa fanau, aua le sau fua ma le pepa fanau o le isi. O le isi luitau ua matou matauina ona i a tatou alo ma fanau ia e agai i galuega faavaitaimi, o le toatele o i latou ua o atu ma leiloloa ai tusi folau i o ona o le faatamala o le teumaluina. Tatalo atu, afai tou te afifio i galuega faavaitaimi, teu lelei, a le mafai ona teu i le fale o apitaga ai, teu i ofisa o outou fale faigaluega, aua o le tele o tatou fanau ia ua taunuu i fafo, ae toe vili mai ua leiloloa tusi folau. O le isi luitau pito sili lava mo le silafia e le tatou atunuu, o le mea lea o le taumafai o le tagata po o i latou foi e ana pisinisi rental e faaaoga tusi folau e taofi ai le rental car, ia po o le avatu o se tusi folau e faamau ai se nonogatupe po o se loan. I lalo lava ia o le Tulafono Tusi Folau 2008, e le faatagaina e le Tulafono ona tago se tagata pe faaaoga le tusi folau i se mea le talafeagai, faamau ai se aitalafu po o ni aitalafu i faleoloa e faasa i lalo o le Tulafono o Solitulafono. Le mea lea, mea lea e tatalo atu ai, e le gata foi ia i latou e ona tusi folau, a o i latou e ona pisinisi ma kamupani, e le mafai ona faaaogaina le tusi folau Samoa e fai ai ni nonogatupe pe taofi ai se aitalafu. I lalo foi o le Tulafono pei ona faailoa le sooupu o le Ofisa o Faigamalaga, e le mafai ona toe faaaogaina le tusi folau Samoa pe afai toe 5 pe 6 masina o lo o totoe ona faaleaogaina lea o le taimi faatulagaina sa tuuina atu i le taimi faatoa fai ai le tusi folau. E tatau ona nofouta i ai le mamalu o le atunuu e umia tusi folau Samoa. A toe 6 loa masina o lo o totoe o le aoga o le tusi folau, ua tatau loa ona toe faafou le tusi folau. Ae pe afai toe 5 pe 4 masina o lo o totoe o le tusi folau, a o lo o i se isi atunuu i fafo atu o Samoa le tagata e ana lea tusi folau, e mafai lava ona faaaoga e toe fo'i mai ai i le atunuu. Ae mo le malaga ese atu ma Samoa i le faaaogaina o masina o lo o totoe o le tusi folau, e le toe mafai. Ua le toe faatagaina foi ona toe faaopoopo se tausaga i aso o lo o totoe o le tusi folau e pei ona sa i ai muamua. I le fonotaga a le Atoa o Samoa i le va o le Motu i Sasae ma Samoa, na faamanino ai le faaauauina lea o le poloketi o le 500 manupapalagi e faatauina mai lea i Ausetalia, ona vaevae lea i atunuu e lua o Amerika Samoa ma Samoa. O le faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Afioga Laaulialuga Polataivao Schmidt, ona o lea ua mafai ona faaulufale atu i Amerika Samoa mai Samoa nei, aano o le povi, o sosisi ma fuamoa, e mo so o se tasi e fai ma ana faaoso i le motu i Sasae. Ua faapena foi a Amerika Samoa o lo o faaauau pea ona tala le aumaia i Samoa le siusiu pipi, o le moa ma le ham. Peitai o ia taumafa, e le mafai ona faaulufale i atunuu e lua i lalo o ni faiga faapisinisi. Na o le pau le mea o lo o faatagaina e mo le tagata taitoatasi. A ua taumafai Amerika Samoa e saunia ma tapenaina se pepa e faatagaina ai le faaulufale atu faapisinisi o ia oloa i le Territory. Na faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e ui e 37,000 le aofa'i o manupapalagi o lo o i le atunuu mai le aufaifaatoaga lafumanu. Peitai, e ao ona faaopoopo nisi aufailafumanu pe faaopoopo foi le fuainumera o manupapalagi mai le aufaiatinae lafumanu o lo o i ai i le taimi lenei. Ona a oo loa ina tatala le avanoa mo fefaatauaiga faapisinisi i le va o Malo e lua, e ono le gafataulimaina e lea fuainumera o manupapalagi le sapalai mo le atunuu, faapena foi i le Territory Amerika Samoa. Ina ua tatala le avanoa mo le pemita 7 aso e malaga ai le Territory Amerika Samoa, na faaalia ai i faamaumauga le Fonotaga a le Atoa o Samoa, talu mai le aso 19 o Oketopa na amata mai ai e oo mai le masina o Mati lenei, ua 870 tagata o le atunuu ua faaaogaina lea pemita e malaga ai i le Territory. Ae 1,222 le aofa'i o tatou tagata na malaga e galulue i le StarKist. E 500 avanoa na talosaga e Amerika Samoa mo Samoa nei, ma ua faamaonia i le Fonotaga lona lima a le Atoa o Samoa. Peitai ua faamauina ai foi ma le aofa'i e toa 20 o tatou tagata na tuli o latou faasalaga i le Territory, lea ua toe fo'i mai i le atunuu ina ua maea tuli aso o latou faasalaga. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso lua, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o talafou nei mai le siufogo o le laumua i lenei vaega o le taeao. O le tala muamua. Ua tali aloaia le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila i se lapataiga mai le Malo Korea i Matu e uiga i lona aafia i le vaavaaiga o le sa ma le tapu tau fefaatauaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i lea Malo. O le aso Gafua lea sa faaalia mai ai faalauaitele le Malo Korea i Matu, ua tatau iā Niu Sila atoa ma isi atunuu e aofia ai Peretania, Kanata, Siamani, o Falani ma Ausetalia ona taofi a latou gaoioiga faamiliteri i le itulagi o Asia ma le Pasefika. O lenei lapataiga mai le Ofisa o le Va i Fafo o le Malo Korea i Matu na taua ai, o le a faia e le Malo Korea i Matu ia gaoioiga talafeagai e puipuia ai lona tulaga tumaoti atoa ma lona saogalemu. Peitai la, o le tali aloaia a le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila na faamamafaina ai e leai se suiga i le tulaga o le Malo Niu Sila e tusa ai o lenei mataupu. Taua ai o le a tumau pea le Malo Niu Sila i le teena lea o polokalame o le atinaeina o auupega malolosi faaniukilia a le Malo Korea i Matu. E talitonu le Malo Niu Sila, o ia polokalame ua solia ai iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O lo o lata mai nei i le vaeluaga o Aperila ma le amataga o le masina lenei o Me, ona aafia se vaalele o le Malo Niu Sila i ni galuega faapitoa sa maitauina ai ni gaoioiga solitulafono e aafia ai ni vaalalo o le Malo Korea i Matu e pei ona faatulagaina mai i iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O ia ituaiga o galuega ma aafiaga o le Malo Niu Sila na amata mai i le tausaga e 2018, faasolo mai ai i le 2019 ma le 2021, o se vaega o taumafaiga e faamamaluina ai ia sa ma tapu faale-tamaoaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i le Malo Korea i Matu. E 47 tausaga le matua o se alii ua taofia nei e leoleo ma ua faia i ai moliaga o le fasioti tagata ona o le maliu ai o se tamaitai i le tausaga e 2019. O le tamaitai na maliu ai i lea faalavelave, 46 tausaga, e igoa ia Kathleen Kavana, lea na le iloa mai lona aiga i Titahi Bay i le masina o Iuni o le 2019, ae maua lona tino ua maliu i le nuu o Ruatoria i le 5 vaiaso mulimuli ane ai. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave DeLonghi, e tele lava se galuega sa feagai ai ma leoleo i le suesueina o lenei faalavelave seia oo mai ai nei ina taofia ia le tagata ua masalomia ai. O le aso Gafua ananafi lea na taofia ai e leoleo ia le tagata lenei mai i le pitonuu o Flaxmere i le Hawke's Bay, ma o le aso e tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Hastings ona o lea mataupu. I Taranaki, o lo o sue ai e leoleo le tagata lea na sola i se taavale sa i ai i le tonu ia se pepe i le Aso Faraile talu ai i le pitonuu o Waitara. Faailoa mai e leoleo, o lea faalavelave na gaoia ia le taavale mai luma o se faleoloa i Waitara, ae e le i leva lava ona oso ese i fafo le tagata e ana le taavale mo se faatau. Sa mulimuli ane maua le pepe lenei sa i ai i totonu o le taavale ua tuu lona nofoa i luga o le mutia i le tulimanu o le auala o le Queen Street ma le Cameron Street. O le taeao o le Aso Gafua ananafi, na maua ai e leoleo le taavale lenei ua tiai e le tagata na sola ai. Ma ua taofia ai nei e leoleo se tagata e faapea na te iloa lelei le na sola ai le taavale a o faia sailiiliga mo lenei tagata. E toalima ia isi tagata ua taofia e leoleo ona o ni tusi saisai sa faatinoina ai ni galuega faapitoa i Aukilani. E tele ni fualaau faasaina faapea ni auupega atoa ai ma se vaegatupe na maua ai e leoleo mai ia osofaiga. E silia i le 1.3 miliona le aofai o ni sikaleti e faapea na aumaia faananā i totonu o le atunuu, tusa le tau ma le 2 miliona tālā na maua ai e leoleo. E le gata i lea, e lua ni fana ma se vaegatupe tele i suesuega nei e pei ona aafia ai ma le Ofisa o le Tiute sa faaigoaina o le Operation Montreal. O le sailiga a leoleo i le North Shore i le Aso Gafua ananafi, na taofia mai ai se alii e 35 tausaga le matua, ma e na tulai ai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo a Aukilani. Le Aso Faraile talu ai, na faia ai isi osofaiga a leoleo i ni fale o ni aiga se tolu, ae faapea ai foi ma se vaa, atoa ma se fale teu oloa i le North Shore, atoa ai ma se pisinisi i Green Lane. O nei osofaiga, na taofia ai tagata e toatolu i le va o le 35 ma le 45 tausaga le matutua, ia, ma ua uma ona oo ane latou ia i luma o le faamasinoga. E fa le aofai o ni mafuie sa luluina ai atumotu o le Kermadec Islands i matua Niu Sila i totonu o le 24 itulā. Taua i se lipoti mai le vaega o suesuega faamafuie a le Malo o Amerika, le US Geological Survey, e faapea o le afa o le 3 i le afiafi o le Aso Sa na tea nei, sa faamauina ai le mafuie muamua e 5.4 lona malosi i le loloto e 44 kilomita. Na sosoo lea ma lona lua o mafuie i le itulā e 4 i le afiafi lava o le Aso Sa, sa faamauina le malosi e 4.6 i le loloto e 123 kilomita, ae o le afa o le 6 i le afiafi lava o le Aso Sa, sa faamauina ai lona tolu o mafuie e 4.9 le malosi. Ae o lona fā o mafuie o le taeao o le Aso Gafua ananafi, e 5.9 ia lona malosi i le loloto e 19 kilomita. E leai ni lipoti e tusa o ni galu maualuluga po o se tsunami na mafua mai ai ia mafuie. Masina o Mati o le tausaga e 2021, na luluina ai lea vaega o le vasa i le saute sasae o le motu e igoa o Raoul Island, i atumotu nei o le Kermadec Islands i matu o Niu Sila, ma sa tulai mai ai se lapataiga o se tsunami e ono aafia ai Niu Sila, faapea ai ma le atunuu o Peru i le itu i sasae o le Vasa Pasefika. O lea ua faailoa mai e le Faigamalo Soofaatasi ia le lisi o auala tetele o le a ave i ai lana faamuamua i le polokalame ua faaigoaina o auala faaitumalo e sili ona taua. O lea polokalame o auala mo itumalo i tua e ese mai i le isi polokalame lea ua uma ona faailoa mai mai o auala tetele o le atunuu atoa e sili ona taua. O le polokalame fou lenei o le a sui ai e le faigamalo ua tu nei i le foe ia le polokalame lea sa faatulaga ma fuafuaina mai i le tausaga e 2020 e le faigamalo a le Labour. Faailoa ai e le Minisita o Auala o Felauaiga ia Simeon Brown, o le latou polokalame lenei o le a toe faatulagaina ai auala e tatau ona ave i ai le faamuamua i le faatinoina po o le fausia. Na ia taua e 6.54 piliona tālā ia le vaegatupe ua faatulaga e le faigamalo Soofaatasi e fausia ai nei auala. E lua ia auala e aafia i le vaega lea, o i ai le faaupuga o auala tetele o le atunuu ma le 10 o isi auala faaitumalo e sili ona taua. O auala tetele la e lua i le vaega lea o alatetele o le atunuu atoa, e aofia ai le galuega o le vaega muamua lea o le auala i Matua Takitimu, faapea ai ma le auala mai Otaki agai atu i Matua o Levin. Ae o auala faaitumalo e 10 ia ua i ai i le lisi a le Malo e aofia ai ma le faaleleia o le auala i Melling i Lower Hutt. O le vaiaso ua mavae atu nei, sa faamauina ai le aofaiga e 3,922 o ma'i fou Koviti-19 i totonu o Niu Sila, ae 13 le aofai o maliu. E oo mai i le vaeluaga o le po o le Aso Sa na tea nei, 152 le aofai o tagata sa taofia i falemai ona o lenei faamai. Faailoa mai foi i le lipoti a le Matagaluega a le Soifua Maloloina, o Canterbury le itumalo sa aupito toatele ai ma'i fou, sosoo atu ai ia le Waitematā, faapea ia Counties Manukau, Aukilani, faapea le Capital and Coast. O fuainumela o le vaiaso i ona tua na tulai mai e 2,287 le aofai o ma'i fou ae 19 ia maliu. O le vaiaso lenei ua amata ai ona faamamalu ma faataua i totonu o Niu Sila ia gagana a atumotu o le Pasefika. O le gagana a le atumotu o Rotuma lea ua amata ai ia lenei polokalame i le vaiaso nei. Ia, o se taimi muamua lenei e faapea ua aofia ai le gagana a Rotuma i gagana Pasefika o lo o faatauaina i totonu o Niu Sila. Faaalia e 160 le aofaiga o gagana eseese o lo o faaaogaina e tagata i totonu o Niu Sila i le taimi nei. Ae ua faailoa mai e le lala o Malo Aufaatasi mo Mataupu Tau Aoaoga ma Aganuu, le UNESCO, o le gagana a Rotuma, o se tasi lenei o gagana mai le aofaiga e fa o gagana a le Pasefika o lo o i ai i se tulaga laumatie tele i le ono maua atu ma le toe maua i le lumanai. O isi gagana e tolu o le gagana a Tokelau, le gagana a le Atu Kuki, faapea ai ma Tuvalu. O lo o tulaga lelei ia nisi o alii tapolo mai Niu Sila i tauvaga faale-va o Malo o lo o aafia ai i atunuu i fafo. O le alii Aukilani o Ryan Fox, tulaga fa, faatasi ma isi tagata tapolo e toalima i le tauvaga a le PGA sa taalo ai i New Orleans i Amerika i le faaiuga o le vaiaso. E silia i le $244,000 tālā lona faailoga tupe na maua ai, ma ua faamautuina ai ma lona avanoa mo le taamilosaga o le tausaga a sau i le ipu a le FedEx Cup. O le isi alii mai Niu Sila sa tulaga lelei i le faaiuga o le vaiaso o Steven Alker, lea na tulaga lua i le tauvaga tele le PGA sa faia i Alabama. O le vae muamua lea o tauvaga tetele foi nei e lima o tagapolo e taua o Majors o lenei tausaga. O lona faailoga tupe na maua ai e $380,000 tālā. Ua faapea ona tulaga muamua ai nei o ia i le tuufaatasiga o tupe maua i lenei tausaga e sili atu i le $1.6 miliona tālā ua ia maua ai i lenei tausaga. Ia, o le faaiuga lena o lenei vaega muamua o Talafou. Faaopoopoga mulimuli o tatou tala fou, tapena mai le Afioga Lauano i le itula 12 i le aoauli nei, aemaise tatou tala mai Samoa. 21 minute ua tea ai nei le itula e 9. Malo lava le mafuta mai le tatou atunuu i luga o le alaleo ma luga o tatou upega tafailagi i lenei taimi o le taeao. Ioe. Ia, o le auala faafesia le aso, e fai malie ma mataitu lelei uiga o le aso, ne i te i ua mateletele se isi ae e afaina ai. E i ai lava so o se galuega e i ai lava ia taiala e limataitaiina ai. O lenei foi atunuu o Niu Sila o lo o laualuga ma maualuga ia le Tulafono po o le vaaiga o galuega o le Health and Safety. Ia lou soifua maloloina o le galuega ma lou soifua saogalemu. O le manaoga uma o aiga, ia toe foi atu o latou tagata ia mai faigaluega i le fale. Ia aua ne i afaina se isi i se galuega o lenei aso. E i ai foi le pule ma le aiatatau a oe le tagata faigaluega, e te teena ai se galuega e avatu ia oe e te iloa e le saogalemu lona faatinoga. Aemaise le ituaiga mea foi lele o lou, pei o taua le, o au e fai moli a oe le e te faigaluega i i, alu te alu atu e fai tou moli, ae lea ua valaau atu ia oe e te sau se i e, se e vilia ane ia le uaea la le. Ae leai ma sou malamalama i le galuega. Ia, tusa o lau tala foi lea, ou te le faia. Tusa nei ia oe, pei foi o lou faatinoga o le galuega ae le o ia oe ia. Ia. Ofu uma e aoga le galuega, ia oe foi le avanoa e fai le. E le o atoa, e leai ni ou seevae, seevae faapitoa. O le ofu foi lea e le sesega, o lou pulou e tali ai lou ulu. O na ia oe le aiatatau e te fesili, e te fai ai le le mafai ona faatino. Ua tele tele soifua e aafia i galuega. Ia, o le mea lena o lo o tau fai malosi ai lava so o se falefaigaluega aua ne i afaina se isi. Ia, lena. Malo, faafetai. Ia, ae o le tapenaina foi o faigamalaga, o ai a faapea e te malaga i Samoa i lenei aso, ia, manuia faigamalaga a le afaiga i maoutou, po o fea foi se vaega o le lalolagi lea la e agai i ai. Ia, manatua lava foi faamuamua le saogalemu. O le mea lea ua i ai tupulaga i le taimi lenei, ua na o le faigaluega mo e tafafao. A o le mea e tatau ona fai sole. O le... E le iloa e tupulaga le tulaga lea o lo o tatou i ai, tatou matua. Ah, e pei e ave lava le faamuamua i tatou aiga. O le suiga lena lea ua i ai le vaitaimi lenei. Ua talu foi ta talanoa i Ausetalia ua ua faalefiafia tupulaga e faatau ni fale e nonofo ai. A ua fiafia e faalutu pe o e tafafao. O le fesuiaiga lena, ae faalogo lelei mai vaai i tamaiti i le taimi lenei. Fiafia e o e tafafao ma asiasi. O le mea lea e le i faia e tatou i aso ia. Sao lelei. E uma le soifua o le Samoa, le tautuaina o le Ekalesia, o lona aiga, o mea uma e fai lana galuega. Mea foi la lena a fai atu le fanau ia oe le matua, foi lele faaofo oe pe faa-surprise oe tou te o i se mea. Aua e te le fiafia, aua foi le teena le avanoa. Alu e ave o ma tamaiti e tafafao ma le tina o le aiga. Na, manaia. Faaaoga tatau, a? Ioe. Ioe, o le taimi lava lenei ua tatau ona, aemaise lava tatou ua matutua. Nei, e le o tatou uma. Taumafai na o e tafafao foi lele, ia, po o fea o e faatafafao ai, ia, faafiafia ma, aua o le taimi lava lenei o nai matua matutua, e na o le fiafia e le tatau ona toe tuu i ai nisi avega i le tausiga o aiga. Pau lava le mea mo i latou o le, o le o e tafafao, a. Aua o le, o le isi itu, Se le mamalu e o le tatou atunuu. O ai outou lea ua tautaua mai le toeaina lea, lea ua mafatua le toeaina lea o fai le polokalame. E le o po o se isi foi lele o taumafai e sue lona igoa palagi. Ah, ia faapea na taumafai e sue lona igoa palagi, ia. Se aua toe taua se isi le igoa o lau toeaina o Tasha. Au toe tau, tau mai lou igoa o lea ua ou mafatua atu ai se i tulou a le fai le tatou polokalame. Ioe. Ma lava le tagata e toatasi e tau, ae logofie logia e toasefulu outou e tautaua lou igoa. Ah. La la. La ta le pese te toe mafatua Tasha o le fai. Siufofoga le laumua 25 minute o tea nei le iva. Malo le soifua manuia lenei taeao. O le faasilasilaga taua, e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Malo faafetai, ua afa tonu lava le itula e 9 lenei vaega o le tautua le Laumua ma le tatou polokalame le ata o le taeao. Te faatalofa atu ia Sale Tyrell, ia Leaupepe Pili, malo lava le mafuta mai lenei taeao. Ioe. Tatou i ai i le vaitaimi lea ua mavae atu nei sa faamanatu ai le Aso Sa o Tina. Ia. A le i ai lau tamai tala lea e fia faamatala atu ia oe. Oi lele pei e lagona ai le faanoanoa ona o le itupa o tama. O le o se tasi o motu tuufua sa malepe ai se vaa ma sao ai ni tama se 10 ma se tina se 11. Ia, ua maua nei la le logotala la ia le Malo. O lea ua sao tagata ia, pau ai o tagata na sao mai le vaa lena na goto. Tasi tina 10 tama. Ia, e le mafai la e le helicopter na tu laueleele le motu. Pau le auala e aumai ai tagata i luga o le togi i lalo o le maea. A o le aumaiga o tagata i luga, na o le 10 tagata e mafai ona aumai e le maea, le maea lea. E 11 tagata ia i lalo. Ia na tou te iloa lea e malo le itupa o tama i mea faapea. Ia. O lea ua taumafai tama e o uma latou ae tuu si tina i le motu lea. Ia, o lea la ua pipii uma latou i le maea la masagi le vaalele. Ia. Ia, lea la ua tele mai ai tala tama e tina alu ese. Alu ese, alu ese e leai, e leai. Sili le sao o le 10 nai lo le feoti uma o le 11. Ae a ma afaina atu toatasi le. O lau fesili e feoti au, o le a le auala na fai e le tina na sao uma ai latou, na sao ai ia, na sao ai ia. Taulia le pipii uma le maea o le helicopter. Toa 11. A o le tala lea e sau mai luga, na o le 10 tagata e mafai ona ave, e le mafai ona ave 11. Ae tasi le tina. A o lea ua fai uma tama e nofo foi. Lava tama e o ae nofo foi. O le fesili la, o le a le auala na fai e le tina na sao ai mai ia i le malaga, sao ai ia i le malaga lea? Ae tasi lava le taimi na siligi ai. E manaia foi fesili atu i le tatou aumaimoa ia e Na mau le vae o le isi toeaina. Na mau le vae o le isi toeaina. Manaia lau tali. I se mea e te mafaufau. Aua ne i galo tatou survey ina. Ai foi se isi e fia tali mai fesili na, ia manaia foi. Po o le a le mafuaaga na ala ai na Ia, na sao. Pe na sao la le tina ua le ua, oh. Le ala na ua na fai na sao ai tina. Ua vaai le itupa o tama. Tasi si tina a le ua manao ma le uli'i lea e o uma latou ae tuu i le motu. Ai la e igoa le tele o tama e le i le lalolagi e fiafia feola e auta ai. Fiafia feola e auta e foi lele e o i le lagi. Ia, vaai ia le vaai le tatou survey, ia ae logo mai ona avatu lea o le link e mafai ona fai ai faamolemole. Ia, seia ua manuia ai le toeaina lea ma fesagai i le taeao lenei faamolemole. E le o se... Sa fai lana tatalo. Au, e le se... Tina tatalo. Naomi e... Na. A lea tali Naomi sa fai lana tatalo. Manaia tali a Naomi. Sa fai lana tatalo. Ae fia vili mai foi 385 21. Faatauaina o tina lea e alu lava e le uma. O lea foi faatonu e Isaraelu nai tagata ia na o le itu i matu o Kasa, i o le itu i Saute. Faasala oe faafouina Tanielu. Ia, o lea la e matau atu i le taimi nei, talofa e nai tagata a. Lele ua toe o uma foi tagata i le isi itu, a o lea ua o atu Isaraelu tonu la toe osofai. Loiga la iloa e latou o la e ua lalafi ai i o le Hamas i o le mea lea. Ia, ou te iloa, ou te iloa o le mafuaaga lena e ala ai ona aafia soifua o tagata savili, a, ona o la e lalafi ai i tua tagata faatupu faalavelave. Talofa e. A o i foi ua tau atu ai e sao lava tala ia aumai i le manu lea o le asini solo. E te vaai atu, oka oka se taavale ma ni tagata na o le asini lea ma toso. Malosi le manu. Malosi o le manu solo. Mafaufau lea i aiga o tatou a. Ia. O faapea o le aveai lea o mai o ese uma ma Polulua e o i Taua. Ia pe o i Palmerston North. Ia o le fesili, o ai e faia le mea lea? O le tama, o le ulu o le aiga. E te tu i luga ma vaai po o le a le auala e aveese ai le tinā ma le fanau. A ta vaai atu nei i le mamao o le mea e savali ai nai tagata a. Talofa e nai tagata. E talosia o la ua uma le latou winter, talosia o la ua oo le tau mafanafana, ia sao le tau mafanafana a latou. Ia. Ia, maimau ia le foi lele le olaga o le tele o olaga o nei tagata na vaai i taua ma ola i totonu o taua e maliliu au taua. Pe a faatusa le soifuaga lea i tatou i nei. Saogalemu o le tatou faaitulaga. Se tagata le. Oi. Ae sao la. Le vili mai. Ia ae sao. Le pole pe whanau na. Alo soifua le tatou valaau, talofa. Ia, soifua manuia i lo lua sa seelua i lenei taeao. Oi, se talofa le Matasila. Ia, malo lava le lagi e mama. Ia, e faamalie atu nei te i ua ese lata e faamolemole lava lua suiga ona o le survey lea e fai a tatou. Ia. O lea la e na fai atu e si ou afafine o lea e i ai le fesili aisea ua toe naunau ai tatou e toe aumai le sitiseni i totonu o le Malo. I, i. Ia, ta te fia malamalama lava i lua susuga e ao anga po ua i ai se lua malamalama i le i le tali e tali ai le fesili lea te ua sese ai lata tali. O lea la ma taumafai e toe faatalanoa i le vaiaso lenei sui o le Komiti lea. Ia. Ia ona tuu loa lea i ai le fesili lena, ia ona fesoasoani mai foi lea mo tatou. Oh. I, ua e pei na te lua silasila i ai. Oh. I, e moi, moi lea ua uma ona faatu mo tasi tasi, te, ia. Te ua musu tasi e faasoa atu lana tali na tuu i ai, ae. I. E lelei la le ave o le tali o la e manino lelei te ua sese se tali. Ia. Aua o le isi itu e leai, o le o vaega faapea o mea ia o suesuega tulou lava lou suafa, ia Almasila. E leai se tali sao, e leai se tali sese, tusa o le finagalo faaalia o le tagata. Ah. Ia. Okay. O le a lou finagalo e tuu i ai, ia o lena lava, e leai se fia faapea e se tali lea, ae sao le tali lea. I. Oh, ia, okay la. A faapea o, pei o faataliga o si ou aiga pe toalima pe toono, tofu lava le tagata ma lana, ma lana faatumu, o le aofai foi o le tagata e faitau i tai. I. Ia. Ni, te aua lea ua ou fai atu i lau fanau uma e fai uma agi, a, fai uma matou tusi e lagolago ai lenei faamoemoe, ia ua o lea ua amuia latou o lea ua nofo mau ma maua le taotoga i totonu ae pei ona oulua saunoa, fai lava ona o le alolofa i nisi o le tatou atunuu o lo o tau i ai lenei fuafuaga. E sao lelei, ia, sao, manaia, faafetai foi ia mo le lagolagoina o le faamoemoe. Ia. Ae tulaga lena na valaau atu ai, a o ia ana faapea ana ou sau le i le igoa o Sapsui e fonua o Amuia oulua na e mafai ona faapalagi lua suafa tote. Ia fai fai ma ta faapalagi lou suafa e le te u faasa e tina o le aiga pe. Ia. Ua lava, ua lava tia. Ah. Ia, ua lelei, faafetai tele. E le tele toe tā lau ofe. Leai, ua, ua fefe le malulu. Manaia, sao tonu ana, malulu loa, aua lea o le sami. Puipui lelei. Manaia. O le, e, Ia. e, e fai ma, vai le tama nga ai loa la mafatua, ia pule i luga i le tua e mafatua. O longo, ia, manuia fuafuaga. Ia, Ia, tai. alofa atu Matasila, manuia foi lenei aso. Ia, faasefoa. Manaia. Manaia. Io, mea sili lava lea e maua atu o le, o le vaega lea e lagolago ai le mau a Samoa, ia. Pei o le, o le agaga foi lena o se tatou leitio, tatou galulue faatasi e Ia. faatumu le survey. Lea e i ai isi tootoo foi lea na fesootai mai nei, la ua avatu ai le link, la ua Manaia. uma foi ona faatumu e ia. Faafetai lava, ia, faatalofa atu ia tinā foi a Naomi mafuta mai, foi Penina, faafetai Penina le mafuta mai, Natalia, Natalia Pele. Pesamino. Ia, malo. Malo faafetai. Ia, Susuga Sale, e faapea foi Fish, ia faafouina. O le suiga o le polokalame lenei, le 11 le polokalame a le soifua maloloina. Ia. Ae toe faamanatu atu ai i le atunuu, aua le faatamala tatou i le tau malulu. Ia, o le tala moni a tatou o i le falemai ia lavea se isi, ia e faitaufia itula e te faatali ai mo se fomai. Puipui. Ia le vaai mai le atunuu o lea e tau malulu lea ofu taofi tino. Ia ona o le tatou ofisa e matua mafanafana lava. Mafanafana. Sa. Se tape ese a ia le ata o Keni Mulipola na. Alofa atu Keni. Keni, ia manuia foi lenei aso. Ia, ae fia tali foi le fesili lena na avatu lelei. Se toe fai atu fesili tu foi lea faatoa sau Keni. Tusa o le vaa na goto. Na o le 11 tagata na sao, sulu loa le motu latalata ane. Sau loa le helicopter e faasao tagata ia. E na o le 10 tagata e mafai na ave le helicopter. 10 tama, tasi le tina. Ia mafaufau uma tama, nofo le tina i le motu lea e ona o latou. A lea ua pipii uma le maea, no, le helicopter. O le fesili la, o le a le auala na fai e le tina na sao ai? Na alu ai i le malaga lea. Ia. Se auala ma lau tina. Na le ua pa mai luga o le vaalele. Tuli o solo i lalo le aualii ae mau na o le tina. Ia, manuia le taeao i le atunuu. Nai faafiafiaga e vai foe, o le 11 le tatou polokalame, ia, o le soifua maloloina. Ia, faamalo foi i le susuga ia Ioane Viliamo. Io, malo ia suafa, Ioane Viliamo. Ioane Viliamo. Oh. Ia, na aumaia le tala lelei, taulamua le amiga o le tala lelei si o tatou atunuu. Ou te iloa e soo foi le susuga ia Ioane Viliamo lea. O ia la e faatalaleleiina le itu o le atunuu la e nofo ai. Po o le tina o le aiga la e fesoasoani i ai. Talofa atu foi ia Tai. Ia, malo lava. Ia, tatou o i sina pese, vae foi lenei taimi, le o toe 19 minute ona ta lea o le itula e 10. Ou nofo i le pologa o le taunuu ou moomooga Ia faalogo Puna e i so fanoga Ou nofo i le pologa o le taunuu ou moomooga Ia faalogo Puna e i so fanoga O lou manogi ua puaina i totonu o lou aiga E le galo i taimi uma a o faatasi oe ma ita Pele ea tali mai a i sou alofa tafia iloaina O oe lava ua tasi i lau filifiliga. O vave ao o aso takitasi O faalogo i manu o tausiagi O manatua loa alofaaga mo oe lau hani O vave ao o aso takitasi O faalogo i manu o tausiagi O manatua loa alofaaga mo oe lau hani O lou manogi o puaina i totonu o lou aiga E le galo i taimi uma a o faatasi oe ma ita Pele ea tali mai a i sou alofa tafia iloaina O oe lava ua tasi i lau filifiliga. Amuia o manulele o lo pepese i fuga o laau A o ita nei e le galo atu oe lou au Amuia o manulele o lo pepese i fuga o laau A o ita nei e le galo atu oe lou au O lou manogi ua puaina i totonu o lou aiga E le galo i taimi uma a o faatasi oe ma ita Pele ea tali mai a i sou alofa tafia iloaina O oe lava ua tasi i lau filifiliga O lou manogi ua puaina i totonu o lou aiga E le galo i taimi uma a o faatasi oe ma ita Pele ea tali mai a i sou alofa tafia iloaina O oe lava. faatasi i lau filifiliga. Le faafiaga ma le fepese a le matagi mai Sasae, ia nofo le pologa ina ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 10. E le faapea mai le faletua ia Pua Maris, ia, na nonofo uma ia tama ae ave na o le tinā i le helicopter. Malo. O le link lena ua tuu atu i luga o le tatou live o le taeao lenei, na o lou tago lava e oomi, ia, ona maua ai lea o le auala e faatumu ai le pepa. Faatumu ai pepa, faatumu na mai le e fesoasoani i le maua Samoa. Tatou valaau. Ia, mai le valaau. Ia, soifua manuia lenei taeao, talofa. Ia, malo foi soifua manuia i lua vaaseelua. Ae mai le manaia le tau. Ioe. Malo foi, faafetai foi lou valaau mai lea e manaia le tau. Malo galue. Malo foi. O lau tali la a. Tatou ia o le ata o le taeao a. Tusa se nga la lo feakai se le faia lau tali se. O le taimi foi lena le la alu ai i luga le maea a. O le toeaina la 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 e mulimuli atu lava, la e fai lana ie a. Pipii atu la si loomatua i le vae, ae mau le ie o le toeaina a. Ua pau mai ina la le ie o le toeaina. A, toe oso i lalo le toeaina e sue lana ie, maua ai ma le avanoa o le loomatua a. Ia, o le tali la la na. E le le mea lea na misi. E lea. E ofu ai vai umi uma ia ti lau malaga. Se ma malo i te le fai fai fesili pelo lenei taeao. O le fesili faatupu manatu. Fesili faatupu manatu. lava o le mafaufau lenei vaitaimi, o le malulu, o le aka. A maua le aka o le mea taua lena. Ia, manuia le taeao nei. Lua vaaselua, manuia foi le faafogafoga a Samoa. Ia, faafetai. Malo, faafetai, manuia foi lenei aso. Ia, te iloa la le mea na fai e le. Fai mai o le pito ie, fai mai ia Vitaliano o le pito ie o le tamaloa lea na mau ai le fafine. A le isi tali na. Ia, ante ia, ante le liva e le ano se si ante tali vai se. Ia, ia. Vaai le link na ua avatu. Toatele tatou e maimoa mai a tatou faatumua o maga ia le survey lea nei. Ia. E maua le fia afe o tagata e maua i le aso lenei faatumu. Na o le ono fesili o le faigofie ia. Ia. Fai foi ni faa-Samoa na o le oomi lava i luga o le link na ua tuu atu i luga o le tatou live i le taeao nei. O le mea la na fai. Talu ia la lea ua tau fai valaau uma mai tama i le tinā lea e pipii atu i le pito i lalo o le maea. E alu ese, alu ese alu atu ai na alu le vaalele, aua e 10 tagata e mafai ona ave i le vaalele. Ia. Ia fai loa ma le tala a tinā, te ofo iā outou. Tou te le faatauaina tinā. O na o le Aso Sa o tinā e faataua ai le matou itupa, faafefea aso uma o le tausaga. Uma loa le lauga a le tinā, patipati uma ma tama. Felelei loa. E le pipiva pipiti mai. A le valaau mai tinā e. E le na o le Aso Sa o tinā e tāua ai matou. Te ofo. Na o au le tinā e leai se isi o outou faaaloalo. Whānau mai outou, tausi e tinā, lea outou matutua, fai tautai tolu. Na uma le lauga a le tinā ua le piu uma tama i se fulu pito mai. Tagisi ma tama patipati uma. Sao lona o tinā. Ae toulu uma le aualii e i le mea lea e tele ai malie ma kaloka. Ia, lena, ia, ou te masalo a maua e le a tatou au maimoa ia le fai fesili. O le a le la atu ia tasi e fai le aoaoga o le tala. Tasi la le aoaoga o le tala. O le aoaoga o le tala, ia, aua ne i manatu faatauvaa i tinā. Ioe, faamuamua tinā i mea uma. Ah, mea uma e tatau ona muamua tinā. Aua o le mea la lena, ia, e fiafia mulimuli, ia, ae i ai faafitauli la e tulai mai. Ah. O le aoaoga o le tala ia te au, Ia. sa le patipati. O le a? Sa le patipati. Sa le patipati. Ma le isi aoaoga, Ia, tatou, foi lele, tatou talia le, le vave oo mai o le valaau. Ia ma tatou talia foi le tuai ona oo mai o le valaau. Ah. E fiafia feola. Ia lelei. Ia. Ia, ou te iloa, a maua e le au tali fesili, ia le tatou fai fesili. Ia. Matua fusi ia. E matua fusi ia ma tali sapaia lelei ia. O le faaiu atu ai le polokalame o le ata o le taeao. O lea ua faailoa mai le pepa o le taeao nei. Ua oo atu i le 21,000 pepa i ua taulia o le O le a? Taaloga soka lea i le Aso Sa nei i le va o le au o le Phoenix ia ma le au lea la latou taalo. Ia, o le suega lea o le au e malo alu loa i le final. Moi. O le taimi na toatele ai tagata matamata i taaloga o le Phoenix, o le 2000 2020, na oo atu ai i le 32,000 tagata na i le malae. Te iloa la le taaloga lea la a fai le vaiaso nei, o le matua le ofi ia. Ia, talosia. 32,792 tagata na i le malae, taaloga na fai i le 2010 o le semi final. O le 2021 e 24,000 tagata na i le malae. A lea e mananao le Phoenix ia oo atu i le 34,000 tagata i le malae i le Aso Sa. Te iloa e, ua na ua, fia pepa na taulia, 21. 21. Ola. Ae na ona po lea na tele na taulia i le tele o pepa. Lona uiga e taulia la, o le augatupulaga lea i nei, pe alu i taaiga foi lea. Ia. E vaai atu loa le isi aualii ua tele tagata la tumu le malae, faapea faatau tatou ticket, o tatou eva le malae. Ia la la amata faatau nei pepa a le isi aualii o e tafafao mai vai. Moi lelei. Ta te le i alu ata ita se taaloga soka. Ae te iloa, sole, e pei o le au tapuai a le Phoenix, a Wellington, lea leai ona ola le taaloga sole. E sao e. Te vaai i le taimi e fiafia ai tagata, tatala mitiafu foi lele ae. Ia, a manaia aua lea o le taaloga o le semi final, ia a manuia le tatou au nei vaiaso, ia na alu sao loa lea i luga o le suega Siompini. Moni. Sole, ana le taua mai ma faasalalau mai luga o la televise alii ia se tama o Sam Kane alii ta te le ilo faapea ta ita o la ua leva ona alu ese. Na malo ona foi lele na a a o lea ia ia le lakapi a Niu Sila. Ia, ma ko le aualii ia le o i malologa faasapati foi ia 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 Savea. Ia. Sam Kane. Ia o le isi alii lea o Dane Coates la ua retire ua uma lona taimi. Ia lea la ua faailoa mai e se tama. Ia o le 2025 faatoa uma ai lana Lana konekarate ma Niu Sila. Ua le faapea la e sau, fanu loa pe toe faafou. Ia la ua fai mai ia, ia ua oo i le taimi e tatau ona vaavaai loa i le lumanai o le aiga. Ua 32 ona tausaga. 95 na taaloga faava o Malo. Ua le, e oo loa tausaga o le tagata i le 29 i le 30, ua iloa lelei lava, ua amata ona fai ifo le leo o lana taalo. Ae vaai nei i Niu Sila, tele o le au tai 17, 18 tausaga ia e 19 lea e o ae i luga e matuai mea lelei lava. I tatou vaai i le au lea na siamupini mai Ausetalia i le faaiuga o le vaiaso. Ia. E tai lalo tai 20 tausaga o tamaiti. Ae okaoka ni tamaiti. Ia, tino e ese o tamaiti. Ia, tama na lea agai mai luga. E la ua alu ia Sam Kane, ia e vaai po o lumanai o lona aiga. E lua suafa ia sau i le pepa i le aso e ono filifili ai le kapiteni. A le o Scott Barrett o Adi Savea. Adi Savea lea ua toe foi mai Niu Sila, ia ua uma lona taimi i Iapani sa malolo ai. O lona uiga a faapea e te ua filifili ia, ua mautinoa la e All Blacks Adi. Ia lona uiga taalo i taaloga e lua ia e fai nei ma ai foi le igoa o le au a Egelani, le tua mai Egelani, e lua ana taaloga e fai ma Egelani nei ia Iulai. E nei te ua afai o ia la kapiteni, ia ma taalo ai. A o le mea ou te ata ai, o lea e faalagilagi mai numera 8 eseese ia pei la o le numera 8 o Aukilani ma si tama talavou lea tatou i Osi. Ia ae matou lio sa numera 8. Lona la alu ese nei Sam Kane, e iu na toe tuu e le All Blacks ia Savea le faanumera 7. Ia aua o lea ua fou le faiaoga. Ah, sau le faiaoga foi e sui, e sui foi ana ia faiga. Ioe. Ia, talosia. Manaia. Ia ua maea atu ai ma le tatou polokalame i le ata o le taeao. Sao lelei lava. Ia taualuga le polokalame, aua le patipati se i se i pau i lalo o le vai. Alofa atu ia te Vini. Le itula 11 polokalame o le soifua maloloina. Dr. Savelina Kasiano, ia la tatou mafuta pea i faafiafiaga se filoi le itula 10. Fale fiafia faafili tui tali mai. Bolton, ia alofa atu. Manuia lava le taeao. Ia, atu ia Silulu Bolton, mafuta mai Aukilani. Ia. Tafa, o le au fesili pe fia puaa o le o le asiga. O le asiga nei aso. Ia, la avatu nai faafiafiaga ia. Ia, tatou faasolo lea le tatou polokalame i le itula e 10. Na laufanua o Samoa, ua o se nofoaga e na te taia le ataata o ona vaitafe loloto, ma lona vasa iila. E na te talitalia foi le gase o galu fatioo ma galu fatisisina o le tai taeao. O laufanua foi o Samoa, o le nofoaga na te puaina maia leo malie o futiafu mai atumauga. Ma le faatiu ua ofaga i ai le manogi sasala o le lagaali ua tuvanu ma le ulafala a le faleupolu tafitifiti. Ou te faatalofa i le paia o le au faafofoga. O le faaopoopoga lenei o le tatou talatalaga faasolo ua faaautu, na fausia ea mai anamua le Malo Tutoatasi ma le Faavae Faakerisiano o Samoa. O le taua o nisi o vaitausaga, ua taumafai ai pea le tatou polokalame e amanaia ia vaitausaga, auā lava le tuliloaina pea o le sailiga mai o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lenei Malo Tutoatasi faapea lona faavae i le Atua, e matuā talitonu lava le tatou polokalame e mamao i tua atu ma le 100 tausaga talu lona tapenaga, ae faatoa tatou paleina i le tausaga e 1962. O le ietoga a Samoa, ua faailo lona mamalu faaleaganuu. O le measina a Samoa. O le upu sina, o le upu e faaigoa ai se vaega o se nauna faitino. E ui ina itiiti, ae iila ese mai lava, pe la lelei ese mai lava i le vaai. Tusa lava pe ufitia e le fogatai lanu moana, le gataifale o nuu tumatafaga, ae ilaila ma feilafi ese mai lava le susulu o iugalu lea ua faaigoaina o galu fatisisina. E ui foi e tino iti le tavae lanu paepae pe a lele ae i le vanimonimo, ae o le iila ma pei e susulu lona ataata pe a feagai tonu ma le malama o le la, ua faaigoa ai e tautai o le vasa loloto lenei manulele o le tavae sina. O le tavae sina, o le manu e lē manao e fuifui faatasi ma isi manu lanu ese. E au lelei ese lava ia, auā e sinasina lona iila. E faaaogā foi e tautai fulu o lenei manulele e fau agai i le pā fagota, auā e iila ma manogi lalaoa. E tāina gofie mai ai i'a e aina le pā fagota. Leitioa gagana augani tautai o le tai tafola. Ia aua, aua lava, ne i maefulu le tavae. O le mamalu o le ietoga sae manifi mataninii ma iila, ua taua ai le ietoga o le measina. Sa faigatā ona soona foai, pe faaaogaina mo faaaloaloga faa-Samoa, ie tetele po o ie maoi se'i vagana o se faalavelave ua tu ese, ma e maualuga i le vaai faaleaganuu Samoa, e pei o lagi, faaulufalega, faafotutupu, faafailelegātama, faaoipoipoga, mavaega, ma le tele o isi faigamea faaleaganuu Samoa. Peitai, o tausaga ua mavae, a o le i amata aloaia le pulega a le Malo o Siamani i le tausaga e 1900, o le pule e filifilia'i ma faaeea'i paia faatupu o Samoa, e pei o mamalu o pāpā, o ao, ma sa'o na mafai lava ona foa'i to'atasi e le tele o tamalii e auga i ai nu'u latou te pulea lea mamalu e aunoa ma le logoina o aiga po o nu'u po o itumalo fo'i. Pe a foa'i atu e se tamalii se paia faatupu e pei o pāpā, e taui mai lea tamalii i se ietoga e mavaea'i ma ua faaigoaina ai fo'i lea ietoga. O le mamalu o ietoga mai se mavaega faatupu, sa faaaogaina ai e tamalii maualuluga o nuu ma aiga lea ietoga mo se faamagaloina o se sese e ala i le ifoga. Ae ui i lea, e ese mai ai le aso 24 o Iuni, 1901. Na talitoga ai Samoa uma ona o le faaeaina o le tofiga o le Alii Sili ia Mataafa Iosefo. Na faasalalauina le finagalo o le Alii Kovana Siamani, o Solofa, ina ia sauni atu Samoa atoa mo le sauniga tele e faia i Mulinuu. O le a talitoga ai Samoa uma. O le faaaloaloga e tusa ai ma le tofi Alii Sili ua faaee atu ia Mataafa Iosefo. O lenei sauniga i Mulinuu, na faia ina ia faaalia ai le amanaia e le Malo o Siamani o le tulaga Alii Sili ua tofia i ai Mataafa Iosefo, ma ua faatinoina i le aganuu Samoa. Peitai, sa i ai le lisi o le faasologa na momoli atu i itumalo uma e auauai atu ai i Mulinuu e fuafua i le lisi o lo o faailoa atu ai le aso tonu o lea itumalo ma lea foi itumalo. O le isi vaega tonu o lenei faamoemoe i Mulinuu, o le faia ai lea o le faaleleiga i le va o le Malo lea ua sui mai e Mataafa Iosefo ma nuu po o itumalo uma o Samoa, aemaise lava itumalo ma nuu na auai i taua a Samoa i tausaga ua mavae. O le aso na talitoga ai Samoa uma i Mulinuu, na fai ai lauga o le leleiga i le va o itumalo ma nuu. O le faasaleleaga na fai le leleiga ma Atua. O Palauli na fai le leleiga ma Aana ma Tuisamau. O Satupaitea na tulai foi ma fai lauga o le leleiga ma Tuisamau ma Safata. Na faalelei atu foi Manono iā Safata ma Vaa o le Fonoti. O le itumalo Faleata na fai foi le latou leleiga ma Auimatagi ma Saleaula. O Safotu, na faalelei atu foi iā Vaisigano ma Saleaula. E faapea foi le Vaa o Fonoti na faalelei atu foi iā Auimatagi ma le Faleono. E oo atu i le 2000 le aofaiga o le ie tetele na aao i ai aiga uma tau iā Mataafa, auā lava le faamoemoe i Mulinuu. O nisi o aiga o Mataafa Iosefo e aofia i ai le aiga paia iā Salevalasi, o le aiga Sa Tuala, o le aiga Sa Fenunuivao, o le aiga Tauaana, o le nuu o Manono, o Sa Papalii i Savaii, o Sa Leiataua, o Sa Alaiasa, o le aiga o Sa Tagō, o Sa Tauaa, o le aiga Sa Amituanai, o aiga foi tau Tumua, o aiga o le Nofo, o aiga o Tofiga, o Samoa e Leoi, faapea Usoalii ma Tamapaa. O tulafale lava o nuu ma itumalo taitasi, na fai ma sui o alii ma faipule e talia le faaaloalo maualuga, po o toga na aao i ai Mataafa Iosefo o ona aiga ma le Malo o Siamani. O le aso 18 o Aukuso i le 1901, Na asia ai e le alii Kovana Siamani o Solofa ma lana aumalaga nuu uma ma itumalo o Samoa. Ina ua maea le faalelega, na talitoga ai Samoa uma sa faia i Mulinuu, auā le tofiga o Mataafa Iosefa. O le malaga lenei a le Malo, sa faia ina ia faamalosia ai le leleiga i le va o le Malo ma tagatanuu uma o Samoa. E faamaonia ai foi le leleiga a nuu ma itumalo sa faia i Mulinuu. O le afioga ia Auelua na fai ma fofoga o le Malo, e talifaitau i lauga mai ia i latou na faafeiloaia maia le faigamalaga, ina ua taunuu atu i Savaii. O le maota o le afioga ia Leilua Sitivi i Fatausi, na api ai le faigamalaga mamalu a le Kovana ma nisi o alii o le Malo mai Apia. O le fetalaiga ia Tuilagi le Tasi, na fai ma sui o le nuu na na ia faafeiloaia maia le faigamalaga. Na faauma lea aso i le fono tele a le atu Faasaleleaga ma le Kovana, sa faia i Safotulafai ma na faia ai nisi o tofiga faale-Malo. O le afioga ia Leilua Taumei, na tofia e avea ma Pule Sili o Galuega o Auala mo Savaii. O le afioga a Vui, na tofia e fai ma faamasino faale-itumalo. O Sua Palasi, na tofia e fai ma pulenuu o Salelavalu. O le afioga ia Tofilau Saitaase, na faafeiloaia maia le aumalaga a le Kovana ma le Malo ina ua taunuu atu i ʻIva. Na api foi le faigamalaga ma le Kovana i le maota o le afioga ia Lelei Siuao, le taitai itumalo mai Palauli. O le tofa ia Mataafa Suetena ma le afioga ia Fiame Tuugasala na faafeiloaia maia le faigamalaga a o le i aloava Palauli auā le Kovana. Na mafua mai le fua Samoa i le maupule O nai o tatou a masaa o latou toto O sisi ai nei le fua o le saolotoga Samoa tulaia auā ua e saoloto Le maua pule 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 Eh, eh. Tulai mai le toa le matai Salafai O nā mula ulu lauaki siva o valu Ma le fono a matai Ia fai se fuafuaga i pulega a Siamani Pule faasau ai O Samoa mo Samoa lenei o lou lava tofi Mai le matai le maua pule Samoa lafua le maua pule Samoa i tautuana le maua pule Sisiga fua le maua pule Taua i te uila le maua pule Eh, eh. Tupu lau olaola le mau alauaki Le mau i Samoa Ua faapagota ai o ia i Mekolusia Lona aiga Se talofa e lauaki auā e te le i toe tepa Ya Samoa Ua tanu oe nu'u ese i lou alofa i ou tagata Tagata Samoa Le maua pule Samoa laufua Le maua pule Samoa ia tautuana Le maua pule Lau sisiga fua Le maua pule Taua i te uila Le maua pule. Maua Samoa mo Samoa. Pau se toa e tu mai ofa Nelsoni. Le mau ia maai. Falepuipui o ia i Niu Sila e whatausaga. Whatatatala mai. La i loa le toa tupu sese le alofi. E whaauau. Le mau a Samoa mo Samoa e le suia. E whaavavau. Le mau a pule. Samoa laufua. Le mau a pule. Samoa e tautua mai. Le mau a pule. Sisiga fua. Le mau a pule. Taua e te uila. Le mau a pule. Maliliu o tatou tuaa o lou saolotoga Samoa. Tulai mai Niu Sila e sui a Siamani. E fai le pusaua. Savali file mutukua i le solo a le mau. Ae fanaina. O se aso toona i uliuli 18 Tesema 1929. Ua tangi ai le fatu ma le eleele o Tamasese. Ua uma lona ola, le mau a pule. Samoa laufua, le mau a pule. Samoa ia tautua, le mau a pule. Sisiga fua, le mau a pule. Taua i te uila, le mau a pule. Toe upu nei a le toa o le mau Samoa. Fifilemu. Aua le toe mai maua o se ola ave lou ola. O atunuu. E leai se tau sui manatua o aoaoga. Ia a Iesu. Vaai la ia laufua Samoa nei sau te uila. Mamulu. Le mau a pule. Samoa laufua. Le mau a pule. Samoa ia tautua le mau a pule. Sisiga fua. Le mau a pule. Taua i te uila. Le mau a pule. O le aso 28 o Fepuari, i le tausaga e 1903, na faavae aloaia ai e le faigamalo a le Malo o Siamani le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i Mulinuu. O le faamoemoe autu na faatu ai lenei ofisa, e suesue ai le tele o tagi po o finauga e mafua i le pule o fanua ma le pule o suafa o matai Samoa. O le Komisi lenei o Fanua ma Suafa, ua taʻitaʻi ai le Alii Kovana ia Solofa. O Doctor Sulusi e Peresetene i le Faamasinoga. O alii papalagi e toalua o le Komisi na tofia i ai le Alii Fuafanua o Heitland ma le isi foi Alii Fuafanua o McDonald. Na tofia foi i le Komisi o Fanua ma Suafa le toafitu matai mai Upolu, faaopoopo i ai ma le toafitu foi matai mai Savaii. O sui o le Komisi o Fuafanua, po o le sui o le Komisi o Fanua ma Suafa mai Savaii na tofia i ai, o Tofilau Saitaase mai Iva, e sui mai le Faasaleleaga. O Tualemafua e sui ai Gagaifomauga. O le Afioga a Aualiitia na sui mai Gagaemauga. O le Afioga a Tauiliili mai Neiafu na sui ai le Alataua i Sisifo. O Satele mai Sataua na sui le Vaisigano. O Niupulusu Viliamu na sui mai Palauli. ma le Afioga ia Tuala Silivelio, o le sui foi mai Gagaemauga. O sui o le Komisi o Fanua ma Suafa mai Upolu, na tofia i ai le Afioga ia Tuatagaloa mai Poutasi, e avea ma sui mai Atua i Saute. O le Afioga ia Leota Napoleone mai Solosolo, na sui mai Atua i Matu. O Puepuemai, o ia lea o le sui o le Vaa o Fonoti. O le Afioga ia Ama, o le sui o le Tuamasaga. O le Afioga Afamasaga Auauna, o le sui mai Aana. O Tamapua mai Matafagatele, na sui mai Eleelesa, ma le Afioga Leiataua Seleni mai Faleu, na sui mai Manono. O le aso lava lenei, na faia ai foi le faaaliga faalauaitele mai le Ofisa o le Alii Kovana Siamani mo tagata Samoa uma, ma ua faaautuina o le talaiga e uiga i suega e faia i luma o le Komisi Suefanua ma Suafa. O tagi uma lava, ia faaatoatoa ona tusia i pepa lolomi e maua mai i le Alii Failautusi ma Komisi Suefanua ma Suafa e i ai Teo Tuvale ma Tolo Sooalo i Upolu. O le motu o Savaii ua tofia i ai le Anitemani o Viliamo. E tasi le maka Siamani, po o le tālā Samoa, le tau o le pepa faatumu mo le faia o se talosaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O tagi uma lava, e muamua ona faitauina e le Alii Kovana. A silafia e le Alii Kovana ua tatau ma lelei lea tagi, ona ia faaoina atu lea i le Komisi o Fanua ma Suafa. E leai se tagi e mafai ona suesueina e le Komisi, vagana ua totogi le 50 maka Siamani po o le 50 tālā mo le totogi o le Komisi. E tatau ona totogi ane lenei tupe, e le ana le tagi i le fale faamasino Kaisalika. Pe a oo atu le tagi i luma o le Komisi, ona faia lea o ni tusi valaau e le Komisi mo itu e lua, ina ia oo mai i latou e faia a latou faamatalaga ma tusia e le Komisi e faatatau i ai la latou faaiuga. O ia faaiuga, o le a tumau lava ma mausali. O itu uma foi e lua, o le a tofu ma le tusi o le faaiuga e tuuina atu i ai, ae o le itu foi ua faiaina, o le a latou totogi atu le totogi o le faamasinoga e faatatau lava i le tau o lea fanua, po o tupe e tusa lena fanua o lo o finauai ai. O faaiuga uma lava a le Komisi, ua tusia lava i le tusi faamau, fanua ma suafa i Apia. Faia lenei talaiga i le aso 28 o Fepuari, 1903. I le aso lava lenei i le masina o Aperila i le tausaga e 1903, na taunuu mai ai le malaga o uluai tagata Saina e 288 e galulue i Samoa, na aumai i le vaa o le Decima. E ui ua leva na i Samoa isi foi tagata Saina faatau oloa ma fai pisinisi. O le aso 26 o Aukuso, i le tausaga e 1904, na faailoa mai ai e le Malo i Mulinuu tamalii ua tofia i le fono a Taimua. O le afioga ia Tupua, o le afioga Tamasese, o le afioga Saipaia, o le afioga Tuimalealiifano, ma le afioga Faalata, le alo o Malietoa Talavou. Peitai, o le fono a Taimua, na uluai faavaeina i le tausaga e 1875. Ma o i latou na uluai tofia i ai, o le afioga a Tagaloa mai Gaautavai, o le Tuli, o Tupai, o le afioga Samoa mai Vailele, o le afioga Fuataga mai Lalomanu i Aleipata, O le afioga a Asiata mai Satupaitea, ma Lemana mai Leulumoega. O le fono a Taimua, ua suia nei o le fono a sui o le fono Sui Tofia. Ma o ona sui o lo o aofia ai le afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa ma le afioga a Vaai Kolone ua tuumalo. O sui uma o lenei fono, ua tofia mai e le Palemene e tusa ai ma le Faavae o Samoa Tutoatasi 1962. O lona uiga, o le tala faasolopito o le Fono a Taimua ua manino ai, o le 1875 na faaigoa ai lenei fono o le Fono a Taimua ma Faipule. Peitai, ina ua oo mai i le 1903, ua faaigoa loa o le Fono a Taimua. Ae o le 1962, ua suia ai o le Fono a Sui o le Fono Sui Tofia. O le tatou polokalame a sau, o le a tatou talatala ai le mafuaaga autu o le faatuina o le mau a Pule, talu mai le tausaga e 1904. Ae pe aisea foi na lē mafai ai e le Malo Siamani ona ia soloia esea le mau i finagalo o tagata Samoa. Manatua, e ese le mau a Pule i le tausaga e 1904, e ese foi le mau a Pule ma Tumua i le tausaga e 1926. Ua tuulā pea le vaatele, ma ua nofo pea le limago i le matu o Aau. Leitioa le afioga a le Atua fai mai, e leai se mea fou i lalo o le la. Aua e lepa pea lava le vaaloa i Puava. O le galuega fita matua ua mavae, ua tatou pale ai i le puataunofo. E, le tuamafa sa tu i matega o tausaga. Na tulima i mataniu ma nafoaga. E tatalo pea mo le tofa loloto. O lau foe ia tuutuulata. Auā o galuega o tatou tuaa ua matafi ai ao o le fisaga. E tagiā foi le tutaga mamao. O lau foe ia tuutuumau. Auā o le ala na latou asaina, ua matafi ai foi ao o le toelau. Soifua. Ua liligo o le fogatia, Sa amituanai ma le gafatulai mai ai. ata ma le aualuga o le aumaga a le Tagaloa. Le ata ma le aualuga o le aumaga a le Tagaloa. Mapua nei ia i le fala faasau o lau tapuaiga mau. Tulou Samoa i ou sa ma paia tumau. Ua laga faatua api nei se manatu moomooga e momoli atu i fatuga faa-Samoa ua pele i lou fatu. E le galo o alii ma tamaitai sa latou taimatalii pese faa-Samoa moni o ka e siamu pini. O pesepesega foi faaleagaga Iesu i lana faaolataga ua taʻitaʻi ai tatou i le malamalama. Ua taulota ai, malo le taumafai, fai pea fai ia mafai, Samoa tapuai mai. Lata auaunaga ia tautua ai mo Samoa. E faataua ai le tagagana o lo tatou filena. E ese a o le puni loa, e ese foi o le puni matatogo. Lenei talutalu fou i lau faalogologo. O musika e faaala ai ou mata ae taualuga ai i sina ata. Ma saafiafiga ia mautū o mafutaga. E momoli ai foi ni aoaoga ina ia aafiafiga o lou alofa ae le moni. Le malosi o le tuilalau pe o le oti. Se manu afano o Italei ae le o se tofi. Se manu afano o Italei ae le o se tofi. E masaniga faatumulia i faigata. Mausali o le alofa i lo tama. A o lenei ua motusia ma faigata. I te faatasi i lou moega a o e tofa. I te faatasi i lou moega a o e tofa. Tuu mai le aao tafaatofa ua lalalea. Aumai lou vaa se'i faatafea e tau i fea. E mafutaga e manatua i so o se mea. O le a le galo o lou suafa e manamea. O le a le galo o lou suafa e manamea. O Savavali i Apia, le taligalu ua tumu i le au faafu. Ia tatou savavali faamama le tausaga le ma'i suka tino puta faalalo pauna ka peseta mataku kama fualau aina uma i tatou ola soifua manuia. Tatou aoao e pei o le loi e fagaoioi pea. Lei oo mai o aso leaga ae ua le mafai ua tuai. Usitaia timaiga uma e soifua maloloina. Puipui mai faamai lou ola soifua lelei. Ia tatou savavali faamama le tausaga le ma'i suka tino puta faalalo pauna ka peseta mataku kama fualau aina uma i tatou ola soifua manuia. Usitaia timaiga uma e soifua maloloina. Puipui mai faamai lou ola soifua lelei. Ia tatou savavali faamama le tausaga le ma'i suka tino puta faalalo pauna ka peseta mataku kama fualau aina uma i tatou ola soifua manuia. Ia tatou savavali faamama le tausaga le ma'i suka tino puta faalalo pauna ka peseta mataku kama fualau aina uma i tatou ola soifua manuia. Faatalofa atu lenei taeao fou, malo lava le soifua manuia ia te outou uma lava o lo o mafai ona mafuta mai le tautua masani a le siufofoga le laumua pei ona i ai foi lenei taeao fou. Talofa, talofa lava. Taimi masani nei e faagasolo ai faatalanoaga i mataupu o le soifua maloloina pei ona agai mai ai fomai o i latou e galulue ma tautua i auaunaga o le soifua maloloina i totonu o lenei itumalo o Wellingtone e talatalanoa e faamatala mataupu taua aua le tausiga lelei o le soifua maloloina o tatou tagata Pasefika, aemaise ai foi o tatou tagata Samoa o tatou i ai i lenei foi atunuu o Niu Sila. Ia, malo lava. Ae o le taeao nei, o lea ua faatasi mai le susuga ia Vesi a Maria Leilua Toilolo ma talatalanoa e faaauau nisi o mataupu aua foi le vaega o lo o galue ai o ia i totonu o auaunaga lea le NET, aemaise o tinā maitaga. E ese le taua o nei faamatalaga e ao ona nofo silafia i ai o tatou tagata, ia aemaise lava nai tinā o lea o lo o faapitoa tonu i ai lenei mataupu. Ia faatalofa atu i lau susuga Vesi, malo le soifua. Malo lava le soifua Avelina. feiloai fiafia foi i lenei taeao. I Lona alofa ma Lona agalelei, ia faatalofa atu ai i le faafofogaaga Samoa, paia lasilasi, ia le afifio ai o afioga i Patele ma Tamaitai Sa, ia o susuga i Epikopo, o susuga i faafeagaiga taulagi, le gata foi i lea, ia o tiakono, o aoao, aoao fesoasoani, ia o failauga, faletua ma tausi, ia viia le Atua. E gata foi lea faatalofa atu i nai o tatou matua matutua o lo o faapea ona latou tapuaia ma talosia ia tatou a o tatou feagai ma feau ma galuega ma aoaoga. Ia faatalofa atu foi i so o se tasi lava o lo o mafai ona oo atu i ai ia le malosi foi o lenei faasalalauga, po o totonu o Wellington nei, po o Niu Sila, po o fafo atu o Niu Sila. Ia malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia faafetai mo le faafofoga mai i lenei taeao. Malo lava le onosai Vesi, ia, ua tatou feagai foi ma le tau malulu i lenei vaitau o le tausaga. Ia, talitonu foi, ua o mataupu lava nei o lo o taulogologo ai o tatou tagata, ia tau, tautuana, fai tui puipui o le fulu, ia aemaise foi o lo o faagasolo lava tui o le Koviti, pei ona outou taulogologo i lea vaega o le soifua maloloina, e lelei lava le puipuia nai lo le togafitia i lenei vaitau. Ae lelei o lenei e vaavaai atu o lea e atoatoa lava lou soifua maloloina. Mautinoa o outou ia galulue ua uma ona fai outou tui, ia ae taulogologo ai pea mo le mamalu o le atunuu. Ae ta faagasolo i vaega e, o lea ua e tapena i ai e faatalatalanoa ma faamatala ma faalauiloa i le polokalame i lenei taeao. Faafetai Savelina. Ia, pei o le silafia lava o lau au ia pitolaau o le aoaoina o tinā maitaga ma aiga ma latou paaga e uiga i tulaga o le maitaga ma le sauniuni atu i le taimi lea e faatiga ai ma fanau. E gata foi i lea, ia, o le fesoasoani o a auala e tapena ai le tinā i le taimi o le a fanau ai le pepe, ia, le gata foi lea o le tausiaina o le pepe pe a fanau le pepe e ala lea i le faasusu, ia, faamoeina o le pepe, ia ma tulaga foi lea faalematua aemaise lava le pepe i lalo o le 2 tausaga. A. Ia pei la o lou au ia na pitolaau o le faia lea o aoaoga mo matua, ia a o feagai le tinā ma le maitaga. Ma o le lea ua 5 masina o lo o vaavaai ai i auaunaga a matou i le NET, ia o lo o faia lava ia matou aoaoga mo tinā i aso Lulu i le ofisa ma po Aso Tofi i luga o le online, Zoom, a. Ia, a o aso Lua i po pei ona nei, ia o lo o faasolo ai ia polokalame mo le Parents Centre i Upper Hutt, lea o lo o ou tauaveina faatasi ai ma Wainuiomata e tai lua ia Aso Toonai, a, ia tai vāvā pe tai 2 masina ma fai. Ae o nei auaunaga, e tele se tāua mo le tapenaina ma le faaaupegaina foi o nai tinā i le taimi a o sauni atu ai e fanauina a latou pepe. Ia, aua pei o nisi taimi, ia pei e le manatu mamafa i ai ia tatou ona pei o le tulaga foi lea e le masani ai, le masani ona fai ni aoaoga, a. Ae oo loa la i le taimi lea ua faatiga ai, ia pei o le taimi lena e popole matuaatuvale le tinā, ia pei ua le iloa po o le a le taga e fai, a. A o le uiga lea o nei aoaoga, e aoaoina ai tinā ina ia lava tapena, ae le gata i le silafia o vaega eseese o le maitaga, ae o a foi ia sauniuniga e tatau ona sauni ai le tinā, sauni ai foi le aiga mo le taimi o lea maitaga ai le tinā. Malo. Ia, o lea ua manino la lea vaega. E lelei la ona ta faagasolo i vaega ma tulaga e e iloa ai e manuia o tinā pe a faapea e auai i tou aoaoga ia e fai ma au seminar ia e faagasolo. I, o le fesili lava e masani ona fesili ai isi foi ia faapea po o le a le uiga, po o le a le aoga o nei aoaoga. A, ia, o o mataupu e aoao i le antenatal classes, a, e aoaoina ai le vaega, le taua o le tino o le tinā, le tino lava ia o le tinā i vaega o lona tino o lo o aafia i le maitaga ma le fanauina o le pepe. Le gata foi lea, e aoaoina ai ia vaega eseese o le taimi e faatiga ai ma fanau le pepe ma aoao le tinā e pei ona ta talanoa i le masina mavae i polokalame e lua na ta talanoa ai i le aiatatau. a tagata e faaaogaina ia tautua le soifua maloloina. Tasi la le vaega e aoaoina ina ia silafia le tinā po o a ana aiatatau, o a foi ana filifiliga e mafai ona ia filifili saoloto ai, e fua lea i luga o aoaoga ma faamatalaga ia e aoaoina ai ma ia maua. O le isi tasi mea taua, o le aoaoina foi o le tinā, po o fea e fia fanau ai. I inei lava ia Wellington, ia o le falemai i Papaumu, Porirua i Kenepuru, o Wellington, ia ma le Hutt Valley. Ae a faapea o se tinā e leai se faafitauli o lona maitaga, ia e mafai ona fanau i Papaumu, le falemai i Papaumu, po o le falemai i Kenepuru. Falemai ia aua e le tele ni, e leai ni fomai faapitoa tele i ai, na o midwives lava po o fomai faatosaga. Ae a faapea, ae e mafai foi ona filifili mo le Hutt Valley po o Wellington, o falemai ia la e matua maoae foi le tapenaina ia mo tulaga i tau maitaga ma le faafanauina o tinā, o lo o i ai foi ia fale tipitipi po o se i tulou, e mafai ona taoto ai tinā. A, pei o le filifiliga lea, e mafai ona filifili e le tinā, e mafai foi ona filifili e tinā pe mafai, pe a mana'o e fanau i lona fale po o lona aiga. A, tasi lea vaega e le o matua'i faalauiloateleina o le fanau lea o le tinā i le aiga. Ia, ae o le filifiliga lea e fua i luga i le va o le tinā maitaga ma lana fomai faatosaga, ia faatasi foi ma le vaavaai lea i lona soifua maloloina, pe talafeagai. A. Ia, o le isi vaega e aoaoina, ia o tulaga o, o mea ia e tau o pain reliefs, a, po o a ia vailaau e mafai ona faaaoga e tinā ina ia fesoasoani i le taimi e faatigā ai, aua o le, o le fanauina o pepe, ia e le o se tulaga filemu, o se tulaga e tigaina, a. Ia ae e aoaoina la le tinā po o a ia auala e mafai ona faaitiitia ai le tigā pe taofiofi ai foi le tigā, a, aua o le tigā ia e le mafai ona taofia, ae e i ai auala e mafai ona faaaoga e le tinā, ia ma e aoaoina foi auala na i totonu o vasega nei. Ia e le gata foi i lea, ia o le O le a le tulaga e tatau ona fai e le tinā ma le tamā pe a fanau le pepe? A, taimi lea ua fanau ai loa le pepe, o le a se mea e tatau ona fai, po o le a le mea e tupu i le taimi lea. Ia ma aoaoina foi ia matua, aemaise lava le tamā, ia iloa sui le nepi. Ia. Sui nepi o le pepe. Ia, ia ma Ma, ma aoao pe faafefea ona lagolago le tinā i le taimi lea ua fanau ai, o atu i le fale, o a ana tiute e tatau ona fai, faiga o meaai, meaai tatau ona taumafa ai le tinā mai le taimi o le maitaga e oo i le taimi e fanau ai. Ia aemaise foi o le fesoasoani a tinā, tasi lea tulaga faigata o le faasusuina lea o le pepe, a, aua o le tele o tinā, ia tasi lea mafuaaga e pei e popole ai ma stress ai, ona o lea ua fanau le pepe, fia ai le pepe, a ua faigata ona faasusu. A. Ia o nā vaega uma, e aoaoina uma lava mea na. A. So o le tasi lena vaega lea ou te, lea ou te i ai, o le aoaoina o tinā i le taimi o le maitaga, faasusuina o le pepe, ia aemaise foi o auala e faamoe ai le pepe i se tulaga saogalemu. E toatele la nisi o mafai ona auai i tou aoaoga ma vasega ia e faatino. I Upper Hutt i vasega ia pei o nā nei le e, tai ono vaiaso, o nā nei e uma ai le isi ono vaiaso, toaiva ia ulugalii o Wainuiomata le vasega ia na fai i lua Aso Toonai, ua uma atu le masina ua mavae, 10 ulugalii. Tusa e 20, e omai uma lava tama ma le tinā. O le matagofie lena. Ia e va le vaiaso lea, toe amata foi la ia lea o le isi ono vaiaso i Upper Hutt. Ia o le isi masina o Me nei, Iuni, Iulai, ia amata le isi tolu, le isi lua vaiaso, le isi lua weekend i Wainuiomata, a. A o ia matou lava ia i NETS, ia, e le gata ina omai tinā matou te faafesagai face to face, a o le matou Zoom meeting foi i po Aso Tofi. A, ia. Ia o nisi ua, ua uma ona, se i tulou, ua uma ona fanau latou pepe, ia e toe manaomia le fesoasoani i le faasusuina o le pepe, ia po o tulaga lava ia i le tausiga o le pepe. A, ia o lo o galulue ai foi matou aufaigaluega i le vaega ia. A o au ia o le antenatal, ia, ma le taimi lava lea e maitaga ai fanau, ia, faasusu ma le faamoe, ia. O le a le matua o le pepe e tatau ona gata ai le aoga lea mo le matua? Mo le ono, ono vaiaso pe a matua, a, ia, ae, a, ova atu loa, ia e i ai le isi matou polokalame lena o le Parents, Pacific Parents Innovation Centre, lea o lo o galulue ai foi nisi e fesoasoani ai. Ae a faapea lava o mea lava e tau lava i le e, e fesootai ma le aemaise lava le o le faasusuina o le pepe, a, i le taimi lea e maitaga ai le tina, ia, pei o vaega lava na ou te fesoasoani ai. O le faasusuina o le pepe ma le faamoeina o le pepe, ia, pei o tulaga na ou te fesoasoani ai ina ua uma ona fanau le pepe. Manaia tele le vaega lea o le galulue faatasi ai o matua o latou ma le tama e auai faatasi. Moomia le galulue faatasi e fesoasoani foi i tina aua e le faigofie mo le tina le tauavega mai le 9 masina o le pepe, tausisia o vaega ia tou te fautuaina ai, ia le gata i lea o le taimi e fanau ai le pepe. E i ai itu tāua, a, e i ai itu tāua o le, o a benefits o le auai mai nei aoaoga, a, ia, ua o tātou, e tatou te le talanoaina lava nei vaega e uiga i le maitaga, seiloga lava e oo i ai. Ia, ia. Ia o le tāua la o nei aoaoga, e omai ai le ulugalii, e faaleo mai ala po o a ni mea o lo o popole ai, o a ni mea o lo o fia malamalama ai, ni ala fesili. A, ia te au ia le upu foi lea, e leai lava se fesili e vale. A, po ua o le isi taimi, o la e fia fesili mai le isi, ae pei e matamuli. Ae aoga le fesili o le isi, e iloa ai foi ma faalogo ai le isi faapea, oh, o le mea la ua ou fia fesili ai ou te mā. Ia pei o le tulaga lena e fesili mai so o se fesili e uiga i maitaga. E le gata foi i lea talanoaina mo mea o tatou talitonuga foi ia i aso ia aua o isi taimi e maitaga loa le tina pei o popole ona o talitonuga ia, a, po o a ni talitonuga na faalogo e uiga i, ia, a o lea ua tatou i inei, ia e aoaoina ma, ma talanoa foi e te vaai po o ni talitonuga e moni, po o ni talitonuga foi e faavae mai i ni talitonuga o tagata lava ia e le, e le mafai ona aafia ifo le pepe, a. Ia o isi mea o le taua, o le aumai, o le omai o le ulugalii, e i ai ia activity po o galuega faatino, ia e mafai ona fesoasoani ai le tama i le tina, pei la ona taua, a, o le a le tiute o le tama e fai i le taimi lea e maitaga ai le tina ma fanau ma faatiga ai, e i ai ona tiute. Ma e so o se tina lava, o se, o se taimi sili lea ona fia vaai atu i le tama o le aiga, o la e saofai mai ma fesoasoani ia te ia. A, E i ai ona tiute e tatau ona na fai, ma e aoaoina foi. E le gata i le taimi lea e maitaga ai, a o le taimi foi e uma ai pei ona taua, ua fanau ma ola ai le tina, ia, e i ai ia tiute o le tama e tatau ona faatino. Po o se isi foi o lo o lagolago i le, i le tina. O si matou matou polokalame lea na fai i Wainui, ia e isi tina na malaga mai Inikia, a, e sau nei e ola ai, ia e le i i ai la lona aiga, ae na omai ma lona tina i le isi vaiaso, ae omai ma lona uso i le isi vaiaso, a. O le manaia, la ua iloa e le tina ma le uso pe faafefea ona lagolago i si latou uso lea, pe a oo i le taimi e faatiga ai, a, o le manaia lena. Ia aemaise foi o tama, o tama Samoa sa i ai, Lau sa faasoa mai faapea mai, ona o nei talanoaga, se i tulou foi, ia tatou te talanoa i itutino o tina. E tatou aganuu foi e seasea, e le mafai ona talanoa ia tuafafine ma tuagane ma se aiga i ni tulaga faapea. A. Ae o le faafetai mai a tama laiti talavou Samoa sa i ai, fai mai ia te au, mai Visi, o le taimi muamua lea ua ou nofo ai i totonu o se faalapotopotoga faapea, ae talanoaina ia itu tino o le tina, a, tamaitai, ona o le tatou aganuu. Ae fai mai la lana tala, sa le fia sau pei e faapea na ia e leai se taua, a, la e fai atu lava lona toalua ia ia la te omai, ae fai mai, ia alu oe, ailoga e manaomia fua au, a. Ae ina ua sau la, ma vaai i tama uma ia na i ai, ma faalogo i aoaoga, na fai mai lana tala, faafetai ua sau, ua tele lona iloa. O tagata foi e lelei le latou aoaoga, a, e maualuluga aoaoga o tamaiti New Zealand born, lea sa aooga i Iunivesite ma lelei aoaoga. Ae fai mai lana ia tala, o se aoaoga fou lea iā ia, ua ese foi le lagona, ua ia lagona ai e uiga i le maitaga o lona toalua. O le la pepe, e le na o se pepe a le fafine. Ia, moni, O le taua la, la ua sau loa fiafia, faafetai mai. Ia le gata i lea, fai mai, o lou faamatalaina, e leai lava se tulaga foi lea faapea e ne ai pe ma ai pe i ni tulaga e matamuli ai, ona o la e faamatala sao lava ia vaega o le tulaga o le maitaga, ia ma le fesoasoani e tatau ona maua e le tinā i le taimi e fanau ai. A, e pei o le tulaga lea atonu e i ai nisi ulugalii foi na Samoa po o tatou foi Pasefika pe i ai le tulaga lea pe matamuli faapea leaga o le tatou aganuu ma le vatapuia, ae o le aoaoga lava ia e tuusao lava ina ia maua le tinā ma le pepe le fesoasoani i le taimi e fanau ai. O le taimi la lea e auai ai loa matua po o le tinā foi ia po o nisi o tinā ma se isi o le aiga i le aoaoga lea, o le taimi lava lea faatoa fuafua mai le tinā po o pe faatali se i fia masina o le mo le matua o le pepe i le manava o le tinā faatoa auai i tou aoaoga ia. Maia fesili, a, aua o le fesili foi lena e fesili mai ai nisi faapea mai e maitaga loa alu loa i le fomai faatosaga ia fai loa i le fomai vili mai loa lea. O lau tala i ai, e pule lava oe, pe te sau i le taimi lea faatoa fuafua ai, e mataulia e 9 masina. A, ae o lau fautuaga i ai, sau i le taimi foi lea ua 7 i le 8 masina. Ona o le taimi lena 7, 8, 9 loa fanau loa. A, ia ae a faapea e te manao e te fia sau faalogologo i le amataga, sau, a, ina ia, ae oo loa la i le taimi lea o le a latalata ina fanau, toe sau loa laia, ina ia toe faalogo. E oo i le taimi e fanau ai, la e fou lava faamatalaga. La e fou faamatalaga, ia e mafai foi ona toe refresh ai ma toe faafouina ia le mafaufau i faamatalaga ia ua avatu, ina ia oo la i le taimi e fanau ai, ia la e manatua lava mea ia na aoaoina, aua ia le taimi lea. Ia, malo. Ia, faasolo atu i isi vaega ia pei ona tapenaina, e te talanoa atili i ai, Vesi. I, ia pei o tulaga pei ona ta talanoa o a penefiti o le auai, a, ma e pei e faamamafaina lava le tulaga lea, ia, ina ia, e i ai nisi tinā, tinā e maua i le maitaga, a ua fefefe, ona e faalogo i tala foi ia isi latou uo po o latou aiga, a, ia, ona atuatuvale lea ma fefe lea faapea sa alu i le fomai, o le a le tulaga na tupu ia te ia i le taimi na fanau ai. Ia na fefe ai lava lea ma faapea, ai e faapea uma lava, a. Ia ae leai, pe oo foi i le taimi o le maitaga faapea sa le ai le a ma tulaga faapena. Ia e aoaoina uma na mea uma. O le auga o nei aoaoga, ia maua le tinā faamatalaga talafeagai e tatau ona e maua, e fua lea i luga i suesuega a fomai faatausaga ma tagata faapitoa na faia ia suesuega e fitoitonu lava i maitaga o tinā, ina ia maua e le tinā faamatalaga tonu ona fai ai lea o sana filifiliga i le taimi e fanau ai. O lana filifiliga lea ua faavae ona o faamatalaga moni ia na avatu. Aua e tele lava tala tatou te faalogo i ai, ia pe vaai foi i ni ata tifaga foi na i tinā i taimi e fanau ai, ua fefe atu ai lava. Ia, ae o le uiga lea o aoaoga, ia maua faamatalaga tonu. E le gata foi i lea, ia maua le avanoa o ua toaiva matua, toasefulu matua, ia, O le o Upper Hutt lea e fai ia lau vasega lea na fai, o ma, o Upper Hutt, e le o se mea tele. Ae o matua ia na omai, e le masani le isi i le isi. Ah, ia, ae ua uma ae le ono vaiaso, ua, ua fiafia, ah, ua fiafia, ua masani. Ia o le tele lava la o kulupu faapea, ia, ua lea ua masani, tupulaga faatasi a latou pepe, ia, ua maua e uo fou. Ia. A fai ia latou aso fanau foi o tamaiti, ia, o la ua mafai ona invite pe valaaulia e le isi le isi e auai atu. Pei o tulaga lena, a, o le tulaga ia le aoaoina o le o le, o le tinā ma matua e uiga i le tino o le tagata ma le fanauina o le pepe, o a vaega e tatau ona mataitu ina ia mautinoa le saogalemu o le tinā ma le pepe i le taimi e faatigā ma fanau ai. Ou te le iloa isi mataupu e talanoaina pe ono mafai ona faalautele atili i luga o le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia pe na o taimi a outou lesona aemaise lava vaega e tupu i le tino o le tinā i le taimi e fanau po o suiga foi i lona tino. Ia aua atonu e i ai mataupu e talatalanoa na outou ma, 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 a, ma, ma nai matua ma le tinā ma le, ma le tamā. E i ai foi mataupu e mafai ona, ona faatalanoa atili ona o le tatou, a, Ia, i le tatou lava ia gagana. Ia, ae pei o, o le tulaga ou te fia talanoa i ai, o vaega o le maitaga, e tolu ia kuata, a, e tau o trimesters, a, e tolu ia, e pei ona silafia, e 9 masina, ia o isi e 40 vaiaso, po o le 41 po o le 42, a, ae e tolu lava ia kuata ua vaevae ai ia le, ia le maitaga o le tinā, atonu e te faalogo i le upu lea o le trimester 1, trimester 2, Ia. trimester 3. Ia, o tele lava tinā e omai, ia e, fa, e, la e fai atu le, le e faaaoga atu upu ia, ia ae le o malamalama po o le a le uiga o upu ia, a. Ia, Aua a tau le trimester pei ia te faalogo le ia o kuata ia le université ma Ia. aoga le. Ia e faalogo mai loa o le, o le a le trimester lea ua oo i ai, ia pei e faaite'i foi le fai mai, what do you mean? Ia e maua ai upu fou, ma malamalama ai foi i le uiga o le gagana, a. Ia o le trimester muamua, po o le 3 masina muamua, po o le taimi lea fuafua ai le maitaga o le tinā e oo atu i le 12 14 vaiaso, o le trimester muamua lena. O le trimester 2, o le 14 vaiaso e oo atu i le 28 vaiaso. A, ia, a o le trimester mulimuli, po o le 3 masina mulimuli, ia o le 28 vaiaso e oo atu i le 40, ia po o le 42 vaiaso. A. Ia, pei o le taimi tāua lava, e tāua uma lava ia le taimi o le maitaga o le tinā. Ae pei o le trimester muamua lava, o le taimi lea e sili ona puipui i ai ma faaeteetegata, a, ona o le taimi lea lea ua afuafua ai le maitaga o le tinā. O nisi taimi, e le o iloa e le tinā, o ia lea ua maua le maitaga. A, e ia le, e le o maua le maitaga. Ia ma e, e vava, e talanoa foi Ma e mo le taimi foi nei, e faapefea ona e iloa ua maua oe i le maitaga? Faapefea, o a ia faailoga e iloa ai o oe ua e maua i le maitaga? A, ia pei lava, tele lava o tinā la ua, ua masani i le i faailoga, ia ae pei o le tulaga lava lea masani o le faasuati, faafaufau, ma tulaga masani o tinā i masina taitasi, pei o i ina e, e iloa ai ua, ua, ua maua le maitaga. Ae i le masina muamua lava e 3, e tele se galuega ua tupu i totonu o le manava o le tinā, lea ua afuafua le pepe, lea ua amata ona tupu le tagata, o lea ua amata ona tutupu ia ona mo mea o musele ma alatoto o le tino o le tamaitiiti, ma e, e tāua le silafia e le, o le mea lea e taua ai foi aua o matou a maitaga i, i le net, e omai lava tinā i le taimi lea e afuafua ai a. Ae vagana ai ia matou aoaoga ia i Porirua ma Wainui, pei e omai ia aiga ulugalii i taimi lea i le 7 i le 8 masina a. Ae ese le taua o le, o le silafia e le tinā po o le ulugalii o mea o lo o tutupu i lea masina ma lea masina ina ia lagolago le tinā aemaise lava mea tau meaai. Tulaga tau meaai, lea ua maitaga le tinā, o le taimi lena e faafaufau, faasuati, ia le lavā, tigā le ulu, o le manava mamao se i tulou, o faailoga uma lava na, a, o le, o le tulaga o le maitaga. Ia atonu o la e maua le tinā i le taimi lea i le amataga, ae na te le o mautinoa o ia lea ua maua le maitaga. E faapea ia ai lava pau lava, a. Ia, o nisi foi taimi, ia, pei e, e lagona e le tinā le, le mafatia o le loto pe le fiafia pe faanoanoa, a, tu, o tulaga lava ia. Ia ma e tāua lava afai o se teine po o se tinā o lo o faiaiga, e tāua lou alu e vaai le fomai. Ia, ia. Alu e vaai le fomai. Aua o nisi taimi lea ua e maua le maitaga, a o lea ua inu fualaau foi ia malolosi. Faapea ai o le tiga le ulu, po o le tua, po o le vaega o le tino, ae galo ai, le iloa po o lea ua maua le maitaga. A. E tāua lava lou alu e vaai le fomai ina ia fai sau test ina ia mautinoa ai e te ua e maua le maitaga, pe leai foi. A. Ia, ia. Ae o le masina e 3 muamua lava o ni masina sili ia ona tāua ona o lea ua tupu le tagata i totonu o le manava. Ma e fautuaina ai le, afai loa e mautinoa lou maitaga, ia i ai mea e tatau ona vaavaai i ai. Aua le toe ulaula. Afai o oe se tinā sa ulaula, ia, o nisi lava matou te le faatonu atu a mea fai pe tuu. A o le uiga lea o aoaoga, a, e aoao foi lea ia iloa o a tulaga lelei o lea mea e te faia, a o a tulaga leaga. A, ia, afai lava e te silafia o le tapaa e le talafeagai mo lou soifua maloloina, ia sili ona e manatu i le tagata lea ua ola i totonu o oe. A, le gata foi i lea, ia, o ava malosi. Ia. Tasi na, aua e i ai lava isi fai mai, se se tamai mea e le taitai lava, a, se e 1 le pasene pe 2 pasene. Ae o le matou lava talitonuga ma le aoaoga, o le 0%, aua ne i ai se mea, se ava oona i se mea e te taumafaina. O a lava ia tu ma aga sa masani ma fiafia ai, ia e tatau foi ona sui lou lifestyle, aua o lea ua e maua le maitaga, a. O meaai foi e ota, o meaai e le vela ona kuka, ia tasi lena mea aoao ina ia aua ne i taumafaina. Ona o meaai le vela, e i ai ia, e mafai ona i ai ni siama, e mafai ona aafia ai ia le tinā ma le pepe. A. I le gata foi i lea, ia o fualaau faasaina. Aua e i ai lava tinā te vaavaai foi ai i luga o le online, ia ua le mafai ona tuu. Ia la e fai lava. A. Ia, ae mo tatou lava ia o le fesili, ia, o fea e taua ia te oe, o le faamalie o lou manaoga lea, ia, pe e te vaai mo le saogalemu o lau pepe. A. Malo faafetai. Ia, se i fai lava sina ta malologa puupuu ia ona toe faaauau ai lea o le ta talanoaga i lenei taeao. Malo lava lau Susuga Vesi. Ia, faafetai lava. O Ia, toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, tatou i ai pea i le polokalame o le soifua maloloina, pei ona outou silafia o lo o talatalanoa atu ai ma le susuga ia Vesi Maria Leilua Toilolo, talatalanoa i vaega nei taua tele mo le itupa o tinā a o maitaga pe tauave a latou pepe mo ia ma le taimi foi e fananau ai. Manaia le vaega lea sa talatalanoa ai Vesi i faafitauli aemaise foi fautuaga mo tinā pe amata loa ona fuafua ma amata ona tupu le tamaitiiti po o le pepe foi i totonu o le manava o lona tinā. Fautuaga, fai o le tinā e ulaula, aua le toe ulaula, pe a faapea foi o le tinā o la e taumafa i le ava malosi, e lelei lava le tuu aua le toe inuina pe taumafaina le ava malosi. A o se fesili lava, pe mafai ona aumai sina faataitaiga lava se tasi o se faafitauli e oo i le pepe pe afai o lea i le manava o le tinā a o lea lava e taumafa tapaa pe ulaula le tinā, ia pe soona tele foi le inu ava malosi, ia ma isi faafitauli ia na e taua. Faafetai Savelina. O le manatua so o se mea e alu i le tino o le tinā i meaai po o le vaiinu, e alu i totonu o le pepe. Afai o le tapaa, o le okesene lea e manava i le tinā, e alu i totonu o le o le, o le pepe. E ala lea e alu i le māmā, manava atu i māmā, alu i totonu o lona alatoto, alu agai i le pute lea e, a, le attach ai pe fesootai ai le tinā ma le, ma le pepe. Afai la e alu atu ia le ea, le okesene lea, lea ua filogia, lona uiga ua leai se, ua le lava le okesene e alu i le pepe. Ah, ia, ia. O la ua filogia, a, i le, i le kasa oona. E, o le okesene e fesoasoani i le tuputupu o le pepe aemaise o lona faiai. Lona uiga o le a tele le aafiaga o le faiai o le pepe ma lona tino atoa. A. Ia e le gata foi lea, o le a le tupu malosi le pepe, ia a o lea ua, ua underweight pe ma'i foi a, ua le oo le pepe i le lapoa po o le maualuga e tatau ona i ai, ae ua laitiiti lona mamafa ma lona tino, ona o lea ua le atoa ia vaega tatau ona manaomia. Ia afai foi o ava malosi, lea ua inu e le tinā, ia tusa lea ua le maua e le pepe ia nutrients po o mea taua tatau ona ia maua, ia o lea ua sui atu ava oona ma ava malosi. Ia e mafai ona oo atu i le tulaga lea o le miscarriage. Ia. Po o le fafano, a, fafano le, ia. Pe ola ae foi le pepe i isi faaletonu o lona tino, po o le pau foi, a. Ia po o māmā foi. Faaleagaina ai māmā o le pepe. Malo, manaia tele le faataitaiga lea ua aumai, ona e masalo lava nisi e mafaufau nisi faapea, ia ailoga lava e i ai ni aafiaga e oo i lau pepe pe a faapea e, a, ou te ulaula pea, e tasi lava sina tapaa i le aso, ia pe, ia a lea la ua taua faataitaiga e oo i ai ma aafiaga, ia e, e taua ia o le, nai na taimi, a, e faamatalaina ai le. Aia, ia. Mo sina taimi uma foi toe foi i ai pe a faapea e, ua leai se pepe e tauave i le manava o le tinā. Ia. E onosai lava seia ola le pepe, a, seia aveese le pepe mai le manava ia ma malosi, ia ona faipule lava lea o oe lo oe lifestyle, a. Aua e i ai nai tamaiti foi e i ai le ituaiga ma'i lena, aemaise lava ia tina sa fiafia e inu ava malosi. Na vaai lea i nai tamaiti na pei e mafuga le pau. Pei e mafuga le pau ae pei e leai ni fulufulumata. Ma e oo i latou lauulu e te vaai i latou tino ma o latou laumata pei e tau leai ni laumata ma laugutu, pei e mafugafuga foi le pau pei e ese lava tulaga na e mafai ona oo i ai ia le tamaitiiti ma le pepe fanau e la e maitaga a o lea e taumafa i tapaa, pia, ava malosi, tulaga faapena. E mō le le tamaitiiti i totonu o le manava. Ia, o vaega taua e mafaufau i ai, aua na le 9 masina lea e taumafai e tuu, ae fua i le fia tausaga lea la ola ai si tamaitiiti ma tuputupu ae. Ia, e feagai ma faafitauli e aafia i lona olaga atoa. Malo, ia faaauau i le isi vaega taua o lau faamatalaga faamolemole. Ia, atonu pei lava ona ta talanoa o le trimester muamua po o le kuata muamua, a, o se tulaga taua tele lea ona e mafai ona fafano ai le pepe i le taimi lea ona o lea e e mu'amu'a lava ma faatoa fuafua a ia faaeteete foi ia ma alu vaai le fomai. Ae le gata foi lea, ia faailoa uma i le lau fomai faatosaga, tatau lava ona e se mautinoa loa ua e maua le maitaga, sue loa sau fomai faatosaga. A, ua o le fomai faatosaga o le matafaioi lava lea a le tina e saili. A, aua e o tasi foi lea mea faamalamalama, ona o nisi e omai matou aoaoga e leai se fomai faatosaga. Ona matou fesoasoani lea i ai e saili aua foi o la ua fai mai, o ai e suea le fomai faatosaga. E le mafai ona iloa e le fomai faatosaga ua e maitaga, seiloga e te alu e faailoa i ai ma fesili pe mafai ona vaai e le fomai faatosaga oe. A. Ia e i ai le lisi o fomai faatosaga i Wellington, ia po o Niu Sila atoa, fua i le mea na te alaala ai, e fesili ai. E utiuti lava tatou fomai faatosaga i totonu o Niu Sila nei. A. E le lava. Ae, ioe, ia ae manaomia lava ia vave ona faafesootai sau fomai faatosaga po o le falemai foi o lo o i ai ia fomai faatosaga i le falemai e mafai ona latou vaaia oe i le taimi o lou maitaga. A, ia Faapefea auaunaga ia soifua maloloina i tua ma le falemai, tai pei o outou o isi o le Pacific Health Service ma auaunaga faapena, mafai na na fesili atu i ai pe maua ai se faatosaga pe maua mai se fesoasoani e faasino agai i se faatosaga. Ia, e mafai, a, tusa o le uiga lena o matou aoaoga, ia a o ia nai tina e fiu e saili e le maua, a, ia ona toe foi mai lea faatasi, okay, la e i ai matou tagata foi ia matou te masani, a, ia e fesili atu i ai, se faamolemole e fia maua le fesoasoani o le tina lea e leai sana, a, ia, po o se fomai Pasefika, po o se fomai palagi, po o se fomai Maoli, o ai le tagata aua e i ai lava isi tina e omai, e i ai lava latou manaoga faapitoa e manao lava i le se tagata o le latou lava atumotu. A, ia ma taumafai foi lava la e fesootai ma saili. A. Ia, ae le gata i lea, o le tulaga ia faamaoni lava i faamatalaga e tuu i fomai. Tasi lea mea, aua e le mafai ona iloa e fomai po o i ai ni aafiaga o le tina, e tatau ona faailoa a, ina ia mafai ona maua le togafitiga e tatau ona maua e le tina. Aua e i isi taimi foi pei e ma e tau a o la e i ai ni tulaga foi aemaise lava medical issues e tatau ona faailoa ina ia saili e le fomai faatosaga ia ni tagata faapitoa e refer agai i ai ia maua le fesoasoani. O i foi i le taimi lea e masani ona fesiligia e le tina po o saogalemu i le siosiomaga la e ola ai, la e soifua ai, a, po o sauaina ia, o po o lelei le fale la e nofo ai. O le tele foi la o tina i le taimi lea, ia e o atu nai fomai faatosaga e asiasi i le fale, ia ma iloa ai, e le o talafeagai le fale la e nofo ai. E toatele aiga. Ia a o lea foi e omai atu ai ia ma tamaiti la e toe maua ma le maitaga, a. Ia o taimi la ia e masani foi ona refer ai foi laia ma saili se fale, ia e talafeagai mo le tina ma le aiga ma le pepe fou lea o le a fanau. Malo. Ia, o a nisi vaega? O le trimester lona lua po o le kuata lona lua? O se tulaga taua la lea, lea ua see mai loa e te, pei e uma loa le 3 masina muamua, pei ua fiafia le tina, pei e taua e nisi lea ua tea atu ma le ma masina e tupu ai faafitauli. Ia. Ma lea ua pei ua malosi le pepe. A. E aua ne i galo, o la e tupu lava le tamaitiiti i taimi uma, aso uma, a, e, o se tulaga foi lea e ofoofogia pe a e mafaufau i ai, si nei tamaitaga, o le tamaitiiti lea e ola i totonu o le, e tau o le tagavai, a, le, le taoto ai le pepe i totonu, e siosiomia e le vai, la e taoto i le vai. Ia, a o lea e tutupu uma ai ia lona tino, o lona pau, o ona totoga, o ona ivi, o le ulu, o mata, o foliga uma lava, la e tupu i totonu o le tino o le tina i lea taimi. A. Ia, ma e, o le taimi lea ua amata ona, foi lea pei ua amata ona tau masani le tino o le tina i le maitaga, aua o le taimi muamua, tele faafitauli, pei ona taua o le faafaufau, faasuati, le lava. Ia ae pei e oo atu la i le taimi lea ua 4 masina, 5 masina, lea ua amata ona tau masani le tino o le tina i tulaga ia ma le tiga. Ia lea foi ua iloa e le tina o ia lea ua maua i le maitaga, ia lea foi ua amata ona faagasolo ana asiasiga ma le fomai faatosaga. Le gata i lea, ia o le faia lea o le siaki lona toto pe i ai nisi faamai e o aafia ai, ia pe maua foi i le toto maualuga, ia po o le ma'i suka, aua o le tasi lea tulaga e ese le faaeteetega o le aafia o le tinā i le ma'i suka, a o lea e maitaga. Ia afai foi e i ai nisi ma'i po o gasegase e aafia ai le tinā, ia o le a vaavaai totoa lava i le taimi lea e maitaga ai, ina ia aua ne i i ai se faaletonu. Ia ma fai foi le plan, le birth plan i i le a le tinā ma le fomai faatuasaga, ia po o a ia la fuafuaga sauniuni atu ai ma tapena atu ai mo le faatigā ia ma le fanau o le o le tinā. Vaega uma lava ia. Atonu o nisi mea e vaavaai ai, ia o le o a nisi faafitauli e mafai ona aafia ai le tinā. O le isi vaega taua lava tele o tinā matou te talanoa, o le mea lea o le mini o le uaua, o le vai, e, e, e taatele, taatele ia i le mai, i tinā maitaga. Ia, o lau au fautuaga e ave aua o lea e fai matou vasega, ia omai nei tinā fai mai Vesi, o le a se o le a se auala e togafiti ai le mini o le uaua, a, aua o le taimi lea e te maitaga ai, aemaise lava la ua e ala i le taeao ua, se i tulou tatou te feala loa i le taeao, falo tatou vae ma tatou lima, ia e falo atu lou vae ae falo atu ua oso le uaua, ua mini le uaua, a. Ia o au fai atu, o lou nofo filemu ae taumafai e te nofo i luga, ae e tu, a, e te tu loa, ia ona e taumafai loa laia lea e faa-relax ia le maso o lou vae. Ae aua ne i e faamaaa aua e atili ai. A. O le isi vaega e tupu tele lava i le taimi lea, o le totoaava. Totoaava aua o le mataulia lea ua ua amata ona matua ma lapoa le pepe. A. Ia ua amata foi ona omia le puta o le tinā ma, ma totoga i totonu. Ia, o lea e alu atu le meaai, ia o lea ua tumu le manava i le pepe lea ma ua, ua omia le puta. Ia o le tele la o taimi, ia e toe sau i luga ia le ea po o le kesi o au meaai ia na ai, a, le acid, a. Ia ma e fautuaina lava la tinā, taumafai foi lea, aua ne i aia se taumafa i se ipu meaai a faapea o lau, lau dinner atoa lea ua aumai, ia taumafai foi lea e vaevae i ni vaega se tolu po o se fa, ia ona taumafa auauai laia lea, a, pe vava tai itula ma taumafa, ina ia aua ne i tumu lou manava, ia ae fuafua lava lau taumafa, ia ma uma e alu e fealualuai ma e savalivali, ae aua ne i taoto i lalo aua o le taimi lea e uma loa ona taumafa taoto, ia o le taimi lena e te faalogo atu ai pei ua toe sau le faafaufau ma le fia faasuati, ia ma le totoaava, a, tulaga faapena. Pei o tulaga na e aoaoina, o nisi taimi e tatou te le manatu mamafa i ai, ae a e maua le maitaga, o ni faafitauli tele lava. Yeah. O ni faafitauli tele. Ia ma e a foi, e manaomia foi le silafia e tinā, ia po o a ia auala e mafai ona togafiti ai, a. Ia o le totoaava, e, e, o le, o le vai lea e fai i le fiu, o le ginger beer, a, e le o le ginger beer faapea o se beer avaona, e leai o le vai inu sumalie, pe o vai na, ia pe po o le ginger biscuit, lea i le biscuit le masimalo lava lea, le, a, lea, ia just o mea foi ia o meaai po o mea taumafa po o vai inu e i ai le fiu, e aoga, ia po o le susu foi e inu, a, ina ia mafai ona fesoasoani e aveesea ai le toatoaava. A o tagata la, nai tinā la ia e o atu, latou te le i iloa muamua mea nei pe a faapea, a, pe o le faatoa aoaoina i le taimi lea ma malamalama ai. O nisi tinā e o atu faapea latou, ai na o latou lava la e tupu ai mea ia. Ia vai le manaia o le auai i aoaoga ia ma, ma, ma outou seminar. Ia, aua e share atu loa, e faapea mai, e faapena uma lava, oh, e faapena foi a. Ina ou fai atu la, yeah, it's okay. O mea na e taatele, it's normal. O mea na e tupu i tinā uma lava e maitaga, ia, e seasea sao mai ai se isi tulaga na. O isi e tupu i le taimi le faatoa amata ai le maitaga, ia na okay lava la ia le au isi e le, e le maua i le taimi o le 3 masina muamua, ae pe maua i le 3 masina mulimuli, pe o le 3 masina i le ogatotonu. Ia o le aoga na, ia e fai mai le idea a le isi mafu i le auala e aveese ai ia le na faafitauli, ia tufa mai le faafi, le auala a le isi, a, o le manaia lea o vasega faapea, fetufaai ai ia faamatalaga. Malo, manaia. Ia, afai e leai se isi vaega i le trimester lua lena, e a le isi vaega tolu? Ia, o le trimester, ia, na pau lava o le taimi lea i le vaega lona lua, a, trimester lona lua, ia, lea ua tupu le, le fatu o le tamaitiiti, o ona māmā, o ona fatugao, o lona faiai, la ua gaioi, la ua function, a. Ia, ae te mafaufau i ai, lea faatoa 5, 6 ia masina, ia a o lea ua tupu ma ola ia le ma gaioi uma ia vaega na o le tino o le tamaitiiti. Ia o le kuata lona tolu, ia o se lea loa la ua sauni tinā mo le fanau, ia ua amata foi ona lagona le tiga, ua amata ona matua le lava. Aua foi lea ua tele le tagata, a, ia ua tau le mafai ona savali si tinā, tau le mafai ona nofo, tau le mafai ona moe, a. Ia o i la e aoaoina ai loa la le tinā, o a ia mea tau position, o le a le ituaiga moe, po o le ituaiga taoto e tatau ona taoto ai ma malolo ai, a. Ia e vaavaai foi pe i le tulaga sauniuni ma le tapenapena i le, mo le faatiga, o i la e ese le taua o le auai mai o lana paaga po o le tamā ina ia malamalama i tiute e tatau ona faatino e le tamā i le taimi e, so o se taimi lava la i le va lea ae le i fanau. A. Ia, o, o le mea taua lava e aoaoina le tinā ia mau, ia tausi lona soifua maloloina, a, ina ia vaavaai lelei i lona soifua maloloina, aemaise lava vaiaso ia 36 agai i le 37, ina ia mautinoa o lo o soifua maloloina ia ma le pepe. Ma o i foi la e vaavaai ai i tulaga foi ia e sauniuni ne i te i ua oso faafuasei le faatiga, a, e talanoa la, o a ia faailoga e iloa ai ua e faatiga. Aua e mafai ona fanau le fafine i le 36, 37 vaiaso. Ia. Ia, po o le 40 foi vaiaso, ia pe ova atu foi. O i la e talanoa ai, o a faailoga e iloa ai o oe lea ua e faatiga. A. Ia, e leai ni tulaga foi lea a mea muamua, lua, tolu, fa. E i ai faailoga, ae eseese, a, pei o le se i tulou, silafia e tinā, pe ua tiga ia le ona ma le tua, ia ua pa le vai. Ia. E lena o le faatiga ua faalausoosoo lava ma ua faifai pea, na iloa ai loa laia lea, o oe lea ua ua oo i le taimi e fanau ai. A. Tulaga na e vaavaai ai. Ia, ma e aoaoina foi la ia le tamā, o le a le ituaiga fesoasoani e mafai ona ave i le tinā i le taimi e faatiga ai. Ia, o le plan po o le birth plan e taua lava, pei ona ta talanoa i le isi tausaga i le mea lena e tau o le birth plan, a. O le fuafuaga lena po o le plan lena e tatau ona tusitusia i lalo. Ia, o le plan a le tinā ma le fomai maitaga ma le fomai faatosaga ina ia mafai ona tausisia ma mulimuli ai. Ia, e mafai foi ona sui, a, o le, o le, o le a foi nei le tulaga, tusa o le tulaga e talanoa i le tinā, o faamatalaga uma ia e avatu e fai ai lau e mo lou silafia, ae e mafai ona fai lau filifiliga ma sui lou mafaufau i le, i le taimi talafeagai. A, Yeah. Aua e i ai isi tinā faapea, a ou fanau, ou te le manao e faaaoga se vailaau foi lea e tui, fai se tui ma tulaga faapena. A, ou te manao lava au ia ia natural lava le fanauina o lau pepe. Ae i ai taimi ua luluti ai le tiga, e mafai la ona sui le mafaufau o le tinā i ina, e fua lea i faamatalaga ia ua ia maua. A, Ia, pei o le vaega taua lena o nei aoaoga ina ia mafai ona silafia e le tinā faamatalaga uma lava e tatau ona ia maua, ia ona oo loa lea i le taimi o faatiga ai ma fanau ai, fai lana filifiliga, ia o lana filifiliga e faavae lea i luga ona ua ia iloa uma ia faamatalaga e tatau ona ia iloa. Manaia. O le a le taimi lea e masani ona tafaalogo ai i tinā e o e fai le le scan po o le le suesuega po o le faata foi e iloa ai po o le a le le pepe po o le teine po o le tama, o le trimester 2 po o le 3. Le trimester 2 na lea a e mafai ona mafai ona fesili ai pe ia ae pule lava le tinā ia a. Pule lava le tinā pe pe na te fia iloa pe leai a. Pei lava o le vaiaso lena 18 i le 22, ia aua pe e amata le maitaga ia tai masina lava ma alu e vaai a. Ia e 10 ia au visit tatau ona vaai. Ia ae pei o le vaiaso lena 18 i le 22, fai le scan na, ia e mafai foi ona iloa ai, ia po o le a le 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 a foi, le gender o le pepe a, po o se tama po o se teine, ia ae e fua lava ia te oe ia pe te fia iloa pe o tatou vaavaai foi i le mea lea ua sau o le o le gender reveal a lea ua sa leai ni mea faapena. Ia a o lea ua faataua foi e isi e e pe fai ani pati e faailoa ai. Ia e le gata ina fai le baby shower e e mai ai meaalofa ma ma mo le mo le mo le pepe. Ia ae toe fai foi le gender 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 reveal party. Ia e iloa ai e faaaoga ai le lanu moana ma le lanu piniki. A te mafaufau atu i ia aso i a nai o tatou tagata. Ia ma le tele o nei aoaoga ua maua i nei vaitau. Ia e sa le i maua nei avanoa faapea nai o tatou tagata. Ia la sa manuia foi a taumafaiga le atamamai o nai tinā sa faia galuega o faatosaga ia aso i Samoa a. Ae a, ia e le faigofie a. Ioe. Ia, ae, ae o te mafaufau foi la i Samoa, ua i ai le, le, le isi aso na ou alu i Samoa i le ua 5 tausaga po o 10 tausaga talu ai. Ia, matou momoe ae alu atu le, le fomai, le, le tinā faatosaga foi lea e faafanau si teine o le aiga lea na matou i ai o le aiga o si ou tinā a. Ia, e, ia, e, ua ou sau nei la ma ou mafaufau, e leai ni tusi pasi faafomai o nai nei tinā. A, ae o le latou galuega lea na fai mai lava o, sa vaai ai i o latou tuaa o fai, ia lea foi ua ola ae latou lea e fai a. Ia o te mafaufau lea a o tatou i inei, e le tau o e e sue ia tusi pasi ma aoaoga. A alu le aoga sau ua le pasi. A la e, a la e fai e, e nai tinā i Samoa ma isi atunuu. A. Ia. E oo foi la i inei i Maori a ia, ia o isi lava la e, e faaaoga lava latou tu ma aga ma fomai faatosaga na, na soifua ma ola mai ai. A. Ia. Ia ma o le taua foi lea o le tatou malamalama i o tatou foi talitonuga, e i ai talitonuga sa masani ma ola mai ai tatou, ia tatou te vaavaai ma fesili foi i o tatou tinā mo ni fesoasoani ma ni fautuaga. A. Moni lelei a, o le mafuaaga foi lena e tatau ona faataua tou aoaoga ma taulogologo lea e aumai, aua sa le i maua na avanoa i ia aso, ia faataua ia vaega o lea ua tatou maua i lenei talutalufou ma nei augatupulaga. Vesi ona o le taimi, Malo lava le mo le pokalame lenei taeao, talitonu e i ai le taimi o i luma toe faaauau lava nai faamatalaga manaia nei, ia aua lava le nofo silafia ai e tinā o nai o tatou matua, ia ma aiga aua e galulue faatasi mo lenei galuega ina ia mafai ona maua le ola manuia lenei tinā maitaga o aiga, ia aemaise lava o le pepe fou lea e fanauina mai e le tinā. Malo mo lenei taeao. Ia faafetai foi Savelina mo le avanoa aemaise foi le siufofoga o le laumua. Ia ae Samoa, ia o le tatou polokalame lena, o le a foi se upu ua sala, ia ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia ona o tulaga lava ia o le galuega ma le aoaoina aua ia se lagolago ina ia maua e tatou tinā a o feagai ai foi ma ia tulaga i le soifuaga. Ia e faamanuia tele lava, ia tatou toe feiloai foi i se isi aso o le lumanai. Tofa, soifua. Ia, malo faafetai manuia foi galuega o lo o feagai ai i le tautua aemaise lava o le lagolago a nai o tatou tagata. O tatou pokalame lena o le soifua maloloina mo lenei vaiaso. Toe maua foi le faaopoopoga i lea vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia le mamalu o le au faafofoga. Ia e pito ane i tua o le masina. Talofa lava i lenei faaopoopoga o tala fou a le siufofoga o le laumua i Wellington i lenei foi aoauli. O le tala muamua, ua le taunuu ona afea New Caledonia e le Minisita o le Va i Fafo a Niu Sila, Vavasa Manaia Winston Peters, e pei ona sa fuafuaina, talu ai ia ni vevesi o solo tetee o lo o feagai ai ma se vaega tele o lenei atumotu i le Pasefika. O le faaiuga o le vaiaso sa faamoemoe e oo ane ai i New Caledonia le alii Minisita ma le aumalaga mai Niu Sila nei i se vaega o le asiasiga i atumotu o le Pasefika, peitai o lea ua le taunuu ma ua galulue ai nei sui o Malo e lua mo le toe faatulagaina o se isi taimi e faataunuu ai lea faigamalaga. Ae o le Aso Gafua ananafi sa iloga ona vesia ai lotoifale o New Caledonia a o lumanai ai ia le palota i le fono faafaitulafono a le Malo o Falani i le aai o Pale e uiga i se teuteuga o le faavae na faaofi e le faigamalo. O lenei teuteuga o le faavae e aafia ai le aiatatau o tagata e palota ai i faiga palota ma faiga filifiliga i totonu o Falani, atoa ai ma ona territory e aofia ai Niu Kaletonia. E tele ia solo tetee ma savali sa faia ai e tagata e tetee i ai i ia teuteuga i totonu o le laumua o Niu Caledonia, le aai o Noumea, ia, ma e sa iloga ona vesi ia ia solo i le va lea o tagata tetee ma le fitafita a le Malo o Falani, aemaise o pitonuu e aofia ai Saint Louis ma Monte d'Or, na susunu ai e nisi ni taavale sa paka i autafa o le auala, ma e pogisa lava le Aso Gafua o aliali mai pea ia tulaga vevesi. E oo foi i totonu o le falepuipui autū i Noumea, le Camp Est, e toatolu ia tagata faigaluega na taofia ai faamalosi e pagotā i se vaega o taumafaiga e sosola ese mai le falepuipui. Peitai, sa mulimuli ane toe tatala i latou ia, ae e le i mafai ona taunuu le solaaga pagotā e pei ona fuafuaina. E oo foi i galuega a le Malo ae faapea ai ma aoga, e tele aoga na tapunia ai ona o ia vevesi i le Aso Gafua, ma o le a faaauau pea foi ona tapunia i nai aso o lumanai nei. E i ai se lipoti ua atagia mai ai le sauni o le Matagaluega o Aoga a Niu Sila e faaaoga ia konesale e faia galuega ia ua vaea ai ma faamalolo ia nisi o lana aufaigaluega. O le Matagaluega lenei o Aoga e 755 le aofaiga o ana tulaga tofi ua faamuta e le toe faaauauina, e aofia ai le 316 o tulaga tofi po o galuega sa avanoa e leai nisi na faigaluega ai. O se vaega lenei o le poloaiga a le Faigamalo ina ia faaitiitia tupe faaalu i galuega fai a le Malo i Matagaluega taitasi. O le taimi nei la o lea ua i ai se faaaliga aloaia ua tuuina atu e le Matagaluega o Aoga i kamupani i tua ia e aafia i galuega faakonesale ua fautuaina ai i latou i le ono manaomia o ni faiaoga faakonesale i se taimi o i luma mo le faia lea o ni aoaoga faapitoa mo le vasega o faiaoga. O lo o manino mai ai lenei faaaliga a le Matagaluega o Aoga, o galuega faakonesale o lo o manaomia e aofia ai le aoaoina lea o faiaoga i le faaaogaina o le polokalame a le Malo mo le tusitusi ma le faitautusi mo tamaiti. E le gata i lea, o lo o taua ai foi e maua ma le avanoa mo ovataimi i vaega e aofia ai ia le faatinoina lea o mataupu e manaomia mo le suega foi lenei o le NCEA i totonu o aoga, atoa ai ma isi galuega e lagolagoina ai mataupu faatulagaina po o le curriculum. Faaalia mai e nisi o tagata faigaluega i totonu o le Ofisa o Aoga, o nei galuega o lo o faatino e tagata faigaluega ia ua vaea ma e ua faamalolo mai i a latou galuega. I isi mataupu tau aoaoga i totonu o Niu Sila nei, e oo i le 50 le aofaiga o aoga fou, po o aoga ia ua sui ma avea ma charter schools, o le a faatupe e le Faigamalo Soofaatasi i le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga lenei 2024, e pei ona faailoa mai nei e le Malo. Taua i lenei faasilasilaga a le Malo, $153 miliona tālā ia le vaegatupe ua faatulagaina i totonu o le Tala Autu o le Tupe e faagaioi ai aoga tumaoti nei i totonu o le isi 4 tausaga o lumanai nei. O lenei seleni o le a faavaeina ai ni aoga fou ia e taua o charter schools o aoga tumaoti 15 le aofai, ma o le a suia ai isi aoga e 35 e avea ma aoga a le Malo i le 2025 ma le 2026. Faailoa mai e le Minisita Lagolago o Aoga ia David Seymour, toatele tagata o lo o fia manino atili i le faiga lenei o aoga, ia po o le vaega lea e faaigoaina o Charter Schools Model, ia ma e tele aoga ma faalapotopotoga ua faaalia e fia auai i lea faiga fou e pei ona uunaia nei e le Faigamalo Soofaatasi. Faailoa mai nei foi e le alii Minisita ia Seymour, o le a faavaeina e le Malo se ofisa fou e ese mai i le Matagaluega o Aoga mo le vaaia ma le pulea lelei o aoga nei e taua o charter schools i totonu o Niu Sila. Ua faailoa mai le matua lē fiafia o le Patia Maori i le tuuina atu e le Faigamalo o lana pili e teuteuina ai le Tulafono mo le vaaiga o tamaiti i le Matagaluega o le Oraga Tamariki i le taimi o lo o malolo ai taualumaga a le Maota o le Palemene. O lenei Tulafono Tau Faaofi o lona faamoemoe autu ina ia suia ai le Tulafono Autu i le faiga o lo o faafoeina ai ma pulea ia le vaaiga faaletulafono e le Malo o tamaiti i totonu o le Matagaluega lenei i le Olaga Tamariki. O le aso Gafua ananafi lea sa faaofi ai i le faasologa o galuega a le Maota o le Palemene ia lenei pili e ui ina e le o fono le Palemene o lo o malolo i le taimi nei. O le Matagaluega lenei le Olaga Tamariki o lo o vesia ai lagona o tagata Māori, aemaise lava le Pati lenei o Māori ona o fuafuaga a le Malo e soloia ai le vaega e 7 o le Tulafono Autu lea na pasi i le tausaga 1989 e aafia ai le aiatatau e vaai ai ma tausia e le Malo ia tamaiti e aafia i ni sauaga ma ni faalavelave e lamatia ai lo latou saogalemu. O le vaega tonu o lo o tetee ai tagata Māori ona o le manao o le Malo e soloia ma aveesea ia le vaega lea o lo o amanaia ai le taua o tu ma aganuu a Māori i le mataupu e uiga i le vaaiga ma le tausiga o tamaiti. Ua tali aloaia nei le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila i se lapataiga a le Malo Kolei Matu e uiga i le aafia o Niu Sila i le vaaiga o le sa ma le tapu tau fefaatauaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i lea atunuu. O le aso Gafua ananafi sa faaalia mai ai faalauaitele e le Malo o Korea i Matu ua tatau iā Niu Sila ma isi atunuu e aofia ai Peretania, Kanata, Siamani, Falani ma Ausetalia ona taofi a latou gaoioiga faamiliteri i le itulagi o Asia ma le Pasefika. O lenei lapataiga a le Ofisa o le Va i Fafo o Korea i Matu na taua ai o le a faia e lea Malo ia gaoioiga uma e puipuia ai lona tulaga tumaoti atoa ma lona saogalemu. Peitai la o le tali aloaia a le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila sa faamamafaina ai e leai se suiga o le tulaga o Niu Sila e tusa ai o le mataupu lenei. Na faaalia o le a tumau pea le Malo o Niu Sila i le tetee i polokalame o lo o atinae ai auupega malolosi faaniukilia a Kolea i Matu. E i ai le talitonuga o le Malo o Niu Sila, o nei polokalame ua solia ai ia iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O lea ua faailoa mai e le Faigamalo Soofaatasi ia le lisi o auala tetele o le a ave i ai lana faamuamua i le polokalame ua faaigoaina o auala faaitumalo e sili ona taua. O lea polokalame o auala mo itumalo i tua e ese mai le isi polokalame lea ua uma ona faailoa mai muamua mo auala tetele o le atunuu atoa e sili ona taua. O le polokalame fou lenei o le a suiai e le Faigamalo ua tu nei i le foe ia le polokalame lea na faatulaga ma fuafuaina mai i le tausaga e 2020 e le faigamalo a le Labour. Faailoa mai ai e le Minisita o Auala o Felauaiga, Simeon Brown, o le latou polokalame lenei o le a toe faatulagaina ai auala e tatau ona ave i ai le faamuamua. Na ia taua e 6.54 piliona tālā le vaegatupe lea ua faatulaga e le faigamalo soofaatasi e fausia ai ni auala se lua e lavea i lalo o le faaupuga o auala tetele o le atunuu e sili ona taua ma le 10 o auala faaitumalo e sili ona taua. O auala tetele la e lua o le vaega o auala tetele mo le atunuu atoa, e aofia ai le vaega muamua o le auala i Matu o Takitimu, faapea ma le auala mai Otaki agai atu i Matu o Levin. Ae o auala faaitumalo e 10 lea ua lavea i le lisi a le faigamalo, e aofia ai le faaleleia o le auala i Melling i le pitonuu o Lower Hutt. Ua faaaogaina ia auupega malosi po o fana a leoleo i sailiga o lo o faia mo ni tagata na sosola e le i tutū ane i leoleo i le Tolaga Bay i le vaveao analeila. Sa taumafai leoleo e taofia ia le taavale a nei tagata po o le afa o le 3 i le vaveao o le Aso Lua i le vaega o le East Coast, peitai e le i tu le latou taavale ae ua alu i le atoa. Faailoa mai e leoleo o le faaaogaina o auupega e le vasega o leoleo i le sailiga o nei tagata e mo le puipuiga ma le saogalemu. O le taimi nei ua fautuaina ai e leoleo tagata e nonofo ai i lea vaega o le atunuu ina ia mautinoa le saogalemu o latou fale ma ia loka lelei ma taavale a o faagasolo ai ia sailiiliga a leoleo. 47 tausaga le matua o se alii ua taofia nei e leoleo ma ua faia i ai moliaga o le fasioti tagata ona o le maliu o se tamaitai i le tausaga e 2019. O le mafine na maliu i lenei faalavelave e 46 tausaga le soifua e igoa ia Kathleen Kavana, lea sa le iloa mai lona aiga i le Titahi Bay i Porirua i le masina o Iuni o le 2019, ae na maua lona tino maliu i le nuu o Ruatoria i le 5 vaiaso mulimuli ane ai. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave DeLonghi, e tele lava se galuega sa feagai ma le vasega o leoleo i le suesueina o lenei faalavelave seia oo mai ai nei ina taofia le tagata ua masalomia ai. O ananafi lea sa taofia ai e leoleo ia le alii lenei mai le pitonuu o Flaxmere i le itumalo o le Hawke's Bay, ma ua uma ona tulai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Hastings i le taeao analeila ona o lea mataupu. O le taofia ai o femalagaaiga a le kamupani vaalele o le Air Vanuatu ua faaletonu ai le toatele o tagata faigaluega mai lea atunuu o lo o galulue ai i Niu Sila nei i lalo o le polokalame o galuega faavaitaimi. Ua faapea foi ona le mautinoa ai fuafuaga mo isi tagata o Vanuatu o lo o fia malaga mai mo galuega nei i lalo o le polokalame o le RSE, ona o lea ua leai ni malaga o toe faia a le Air Vanuatu. Feagai nei lea kamupani ma ni faafitauli tau tupe ma taofia ai ana auaunaga. Ae o le taimi nei e 1,458 le aofaiga o tagata mai Vanuatu o lo o faigaluega i totonu o Niu Sila i galuega faavaitaimi. Faailoa mai e le Ofisa o Femalagaaiga o lo o po o le Immigration New Zealand o lo o galulue i latou i se faiga talafeagai e fesoasoani ai mo visa o ia tagata mai Vanuatu. Faailoa mai foi e le Faauluuluga o Tagata Faigaluega mai le Pasefika i lalo o le polokalame lenei a le RSE e faapea, o lo o taumafai pulega o kamupani o lo o galulue ai i latou nei e saili ia se auala vave e mafai ona toe faafoi ai nei tagata faigaluega i o latou atunuu. O le faailoa mai aloaia o le faaiuga a le kapiteni o le Olopeleki ia Sam Cane e malōlō mai taaloga lakapī faale-va o Malo i le faaiuga o le tausaga lenei, ua lagalaga ai manatu ma lagona o tagata i se tasi e ono suitulaga iā te ia i le tofi kapiteni o le aulakapī a le Olopeleki. O le alii o Sam Cane e pei ona silafia, sa filifilia e fai ma kapiteni i le taimi a o tulai mai Ian Foster i le tofi faiaoga ulu o le Olopeleki. Ma ina ua le toe avea o ia ma faiaoga, Sa toatele na fia iloa po o le a le tulaga e oo i ai le alii kapiteni i fuafuaga a le faiaoga ulu fou ia Scott Robertson. Ae peitai la o lea ua faailoa mai nei, o le a vave ona faamuta le feagaiga a Sam Cane ma le Iuni Lakapi a Niu Sila ma malōlō mai ai mai taaloga faale-va o Malo i le faaiuga o le tausaga nei. Taimi nei la e toatolu alii o lo o laualuga nei manatu ma lagona o tagata e tatau ona filifilia e mai ai ia se kapiteni fou o le Olopeleki. O latou nei e toatolu e aofia ai ni tama fanau se toalua a Samoa, o Ardie Savea ma Patrick Tuipulotu, ia ma le alii o Scott Barrett. O le faaiuga la lena o Talafou mo lenei itula o le aso, ae faasoifua ia. Toe faatalofa atu le faafofogaaga o lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga lenei o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Ua toe faamanatu auiliili atoatoa e le Ofisa o le Palemia i le vaega o tusi folau ma femalagaaiga le taua tele o le i ai o le tusi folau o le tagata Samoa ona o se mea totino le Malo Samoa ia lē faia i ai nisi auala le talafeagai ona o se tasi lea o tusi ma pepa e aloaia faava-o-Malo i atunuu uma o le lalolagi. Peitai, na faamanino le sooupu o le vaega o femalagaaiga nisi o faafitauli e oo mai le aso o lo o feagai pea ma le ofisa. O le luitau pito sili lea ona faigata o le mo o le matau a le ofisa o le omai o isi e taumafai e faaaoga pepa fanau o isi, aemaise lava i usoga ma tausoga, taumafai le isi e faaaoga le pepa fanau a le isi e alu ai. A o le tatalo a le atunuu, faamolemole, e le tatau ona faia lea tulaga. Pei o le tulaga lea na outou faafofoga mai nei, e manaomia le saini a le faifeau ma i latou e i ai tulaga agavaa i le faamaoniga o pepa fanau ma ata. O le tulaga foi lena ua ala ai ona faafaigata, ona ua oo lava i nisi tagata lelei aoaoina le soifua, ua taumafai e fai auala sese ia. O nisi na o luitau o lo o taumafai pea e aua ne i tupu. E mo le silafia pei ona ou faamatalaina atu i le amataga, o le tusi folau Samoa ua aloaia faava-o-Malo, mea lea e ala ai aua ne i ponatia le afifio o le atunuu ma talaao atu, a la e amanaia lelei le tatou tusi folau. Mea lea faamolemole le tatou atunuu, sau lava le tagata ia ma lona pepa fanau, aua le sau fua ma le pepa fanau o le isi. O le isi luitau ua matou matauina o nai a tatou alo ma fanau ia e agai i galuega faavaitaimi, o le toatele o i latou ua o atu ma le loloa ai tusi folau i o ona o le faatamala o le teumaluina. Tatalo atu, afai tou te afifio i galuega faavaitaimi, teu lelei, a le mafai ona teu i le fale o apitaga ai, teu i ofisa o outou fale faigaluega, aua o le tele o tatou fanau ia ua taunuu i fafo, ae toe vili mai ua le loloa tusi folau. O le isi luitau pito sili lava mo le silafia e le tatou atunuu, o le mea lea o le taumafai o le tagata po o i latou foi e ana pisinisi rental e faaaoga tusi folau e taofi ai le rental car, ia po o le avatu o se tusi folau e faamau ai se nonogatupe po o se loan. I lalo lava ia o le Tulafono Tusi Folau 2008, e le faatagaina e le Tulafono ona tago se tagata pe faaaoga le tusi folau i se mea le talafeagai, faamau ai se faaitalafu po o ni aitalafu i faleoloa e faasa i lalo o le Tulafono, solitulafono. Le mea lea, mea lea e tatalo atu ai, e le gata foi ia i latou e ona tusi folau, a o i latou e ona pisinisi ma kamupani, e le mafai ona faaaogaina le tusi folau Samoa e fai ai ni nonogatupe pe taofi ai se aitalafu. I lalo foi o le Tulafono pei ona faailoa le sooupu o le Ofisa o Faigamalaga, e le mafai ona toe faaaogaina le tusi folau Samoa pe afai toe 5 pe 6 masina o lo o totoe ona faaleaogaina lea o le taimi faatulagaina sa tuuina atu i le taimi faatoa fai ai le tusi folau. E tatau ona nofouta i ai le mamalu o le atunuu e umia tusi folau Samoa. A toe 6 loa masina o lo o totoe o le aoga o le tusi folau, ua tatau loa ona toe faafou le tusi folau. Ae pe afai toe 5 pe 4 masina o lo o totoe o le tusi folau, a o lo o i se isi atunuu i fafo atu o Samoa le tagata e ana lea tusi folau, e mafai lava ona faaaoga e toe fo'i mai ai i le atunuu. ae mo le malaga ese atu ma Samoa i le faaaogaina o masina o lo o totoe o le tusi folau e le toe mafai. Ua le toe faatagaina foi ona toe faaopoopo se tausaga i aso o lo o totoe o le tusi folau e pei ona sa i ai muamua. I le fonotaga le atoa o Samoa i le va le motu Sasae ma Samoa, na faamanino ai le faaauauina lea o le poloketi o le 500 manu papalagi e faatauina mai le Ausetalia ona vaevae lea i atunuu e lua o Amerika Samoa ma Samoa. O le faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Afioga Laaulialuua Tempolate Schmidt, ona o lea ua mafai ona faaulufale atu i Amerika Samoa mai Samoa nei, aano o le povi, o sosisi ma fuamoa, e mo so o se tasi e fai ma ana faaoso i le motu i Sasae. Ua faapena foi ia Amerika Samoa o lo o faaauau pea ona tala le aumaia i Samoa le siusiu pipi, o le moa ma le ham. Peitai o ia taumafa, e le mafai ona faaulufale i atunuu e lua i lalo o ni faiga faapisinisi. Na o le pau le mea o lo o faatagaina e mo le tagata taitoatasi. A ua taumafai Amerika Samoa e saunia ma tapenaina se pepa e faatagaina ai le faaulufale atu faapisinisi o ia oloa i le territory. Na faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, e ui e 37,000 le aofa'i o manu papalagi o lo o i le atunuu mai le aufaifaatoaga alafumanu. Peitai, e ao ona faaopoopo nisi aufailafumanu pe faaopoopo foi le fuainumera o manu papalagi mai le aufaiatinae lafumanu o lo o i ai i le taimi lenei. Ona a oo loa ina tatala le avanoa mo fefaatauaiga faapisinisi i le va o Malo e lua, e ono le gafataulimaina e lea fuainumera o manu papalagi le sapalai mo le atunuu, faapena foi i le Territory Amerika Samoa. Ina ua tatala le avanoa mo le pemita 7 aso e malaga ai le Territory Amerika Samoa, na faaalia ai i faamaumauga le fonotaga a le Atoa o Samoa, talu mai le aso 19 o Oketopa na amata mai ai e oo mai le masina o Mati lenei, ua 870 tagata o le atunuu ua faaaogaina lea pemita e malaga ai le Territory. Ae 1,222 le aofa'i o tatou tagata na malaga e galulue i le StarKest. E 500 avanoa na talosaga Amerika Samoa mo Samoa nei, ma ua faamaonia i le fonotaga lona lima a le Atoa o Samoa. Peitai ua faamauina ai foi ma le aofa'i e toa 20 o tatou tagata na tuli o latou faasalaga i le Territory, lea ua toe fo'i mai i le atunuu ina ua maea tuli aso o latou faasalaga. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso lua, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Ioe, i o'o musika ma feagai foi le tatou atunuu i malologa ma taumafataga o lenei aoauli. Ia toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o lea ua tea le afa o le 12. Ia na foi ua maea atu ai foi ma le faaopoopoga mulimuli o tatou tala fou e pei ona tapenaina e le Afioga ia Lauano Ati Ilaoa mo lenei aso. Toe faafofoga i le itula e 1 i le aoauli nei, ia seia paia le itula e 2, ia e maea le tatou tautua i luga o le alaleo, a luga o le Facebook, le YouTube, ia ae faaauau pea le tatou app le Samoa Capital Radio app talo tasi, ia ona maea foi lea o le tatou auaunaga i luga o le alaleo le 106.1 Faamo. Ia e toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi, e auala foi i taumafataga foi ma malologa i lenei taimi o malolo mai galuega e fai sina taligasua, faamalositino ai e ala i nai taumafataga, ia ona toe faaauau lea o galuega i se taimi o le aoauli nei. Ia e malo faamalo atu lava foi le maimoa mai ma le faafofoga mai, ia o talisua foi nai matua i totonu o aiga i lenei taimi o le aoauli, le itula e tea o le 12, ia la ua matau atu, tele foi nai matua ua maea foi taligasua o lenei taimi, ia e faamalo foi ia te oe lena sa e kuka lenei aoauli i totonu o aiga. Manaia le tau i le laumua nei Wellingtone, o lo o matagofie le tau, sulu matagofie le la, ia e le o malulu tele foi. Ia le matou pitonuu nei, ia e manatu, ia o lo o sologa manuia fuafuaga ma galuega a le tatou atunuu i lenei aso. O le a ou faalogologo atu i le tala lea mai Samoa i pepa i passport ia e, o le aumalaga foi lea faavaitaimi lea e leiloloa mai Ausetalia, lea fai mai ua leiloloa. Ou te le taitai, ia te au lava ia, ou te le taitai ou talitonu ua leiloloa ni passport ia a i latou o lo o malaga i galuega faavaitaimi. Aua e pei na o Ausetalia lea ou te matau atu lea e tau mai e, e le tatou ripoti lea na aumai. Ah. Ae po o le a la le mea e leiloloa ai passport a Ausetalia ae le iloa ni passport a tatou i Niu Sila nei. Tele tama fanau a le tatou atunuu na malaga mai i galuega faavaitaimi. Ia e le gata i faatoaga ae faapea foi i fale fasimanu. Ta te le i faalogo atu lava ua le iloa se passport o se isi. Ia ae leai foi se mea o le a le iloa ai le passport aua o la e nonofo faatasi. Ah. Ae ou faalogologo atu la i le tulaga lea fai mai o la e o le tele o i latou e malaga i galuega faavaitaimi i Ausetalia e tele ina toe vili atu i Samoa ua le iloa passport. Ou te le taitai au talitonu i le tulaga lena. I le iloa po o fai ni, ua fai foi ni aikia foi lele ia aua ai ne i toe foi i Samoa. Fai atu ai foi i lou lava lena talitonuga na o au. Ia e leai se mea o le a le iloa ai passport pe la pe faapea e, ia, e nonofo foi lele i ni aiga. Leai o la e nonofo faatasi ai i fale ua uma ona foi lele na faatulagaina mo i latou. Ia e leai la se mea o le a le iloa ai le passport. Ah, fai atu ai foi. Ia ae o le tulaga lena e i ai. Ia, o lea ua toe 26 minute ona ta lea o le itula e tasi, le siufofoga laumua i Wellington, ma ana faafiafiaga sui Filoi. Faatalofa atu i le tina ia Silulu Bolton, faafetai tele lava le mafuta mai i Aukilani. Ia, a o i matou nei Wellington, ia, malo lava foi le onosai i galuega o lo o feagai ma i tatou. Manaia le tau, ia, o alu foi se faiva i lenei aso, manuia faiga faiva. Faatalofa atu foi, faletua ia Taufau ma Sunu, faafetai tele lava le mafuta mai, ia, i lenei taimi o le tatou polokalame, ia manuia foi ia fuafuaga ma o lenei foi taimi o le aso, ia o lo o feagai ma i tatou. atu i le lalelei o fofoga. Na o mea tiga na e tali ai ita. Se fumala au ita wa mamae i lena. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. That's how we do it. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Faafiafiaga mai tama o le Vai Aisa ina ua toe 10 minute ia ona taloa lea o le itula e tasi, ia ta le tasi, ona maea foi lea o le tatou tautua i luga o le alaleo o le 106.14 mo, ia ae faaauau pea le tatou mafutaga i luga o le Facebook ma le YouTube o le Sifofoga o le Laumua seia paia le itula e 2, ia ona tatou faamavae foi lea mo lenei aso. Momoli atu le faamalo, faafetai tele lau tapuaiga, ia aemaise foi o lau faafofoga ma lau maimoa mai e faaaoga mai ai le tautua lenei a le Siufofoga o le Laumua i Wellingtone. Ia toe faamalo atu ia i latou o le a toe tapena e amata galuega i le itula e 1, lea ua toe 9 minute. Malo lava le onosai i galuega foi o lenei aso, malo le faamalolosi. Ia e eseese lava foi galuega, e i ai isi galuega foi lele e faigofie, e i ai isi galuega e faigata, ia a ua masani ai lava foi tatou i galuega faapena. Ia ma le tuualalo ma le faamanatu, ia onosai pea pe a faapea ua fai lava si mamafa o galuega o lenei aso. Ia maua pea e oe le fiafia, ia a o faaauau ai pea au galuega o lenei aso. Aua ne i foi ne i faaita e le isi le isi. Ioe. Aua e le lelei le mea lea o le tiga o le mamafa o le galuega ae i ai ma le tagata foi lele pei e faafiufiu i totonu o le galuega. Ia e tupu ai la le vevesi i taimi na, i tama na, a. Ia ae malo lava le faamalosi ia i galuega foi o lenei aso i le tatou atunuu. Ia o le a tapena foi le toatele e toe agai atu i galuega i le itula e 1. Ia, nai matua matutua o lo o faafofoga mai pea i totonu o aiga, momoli atu alofaaga o le tatou polokalame ma le tautua a le sifofoga o le laumua, ia mo outou uma lava. Ia e manatu lava foi, ia e le o faagaloina foi lenei tautua aemaise le aufaigaluega i a outou talosaga molia, ia i lea aso ma lea aso, ia e mafua ai ona malolosi le aufaigaluega, ia ma agai mai e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu e ala i le tautua a le tifofoga laumua i Wellington. Ia le pese lenei, o le faatafiti lenei o le tatou polokalame o lenei aso, ia ma ua alofa atu ai mo i latou, ia o le a toe agai atu i galuega o lenei aoauli, toe amatalia galuega ia le vaega lea e sifiao. E alofa atu la le tatou pese lea, ia mo outou uma lava, o le a toe agai e amata galuega i lenei taimi o le aso, o lea o le a ta le 1, toe 8 minute, ia ona ta loa lea o le itula e 1. Taliu mai pe a maea le pese lea, ia ona faamatafi foi lea o le tatou aso, ia e ala i le tautua i luga o le alaleo o le 106.1 mo. Just. Ua faasola oe i Niu Sila, ia pe aisea, ia ai ua faasola oe ua sui lou igoa o le passport. Faafiaga ma le suiga mau toatasi Asoa ma le faletua ia Matalena, ia o le pese o le pese a le fauula mai le togo, ia lea ua toe suiina ma toe kava e le suiga mau toatasi. Ia o nai suiga foi o faafiafiaga foi faaneionapo i Samoa e, ua maea le tatou tautua i luga o le alaleo, momoli atu le agaga faafetai tele e tusa ai o le tatou mafutaga lenei aso i luga o le 106.1 Famoe. Faamalulu atu foi a ua sala foi le gagana ia le aufaigaluega ia i lenei aso, ia faamagalo se aleu ma se sese o le tatou galuega lenei aso. Manuia fuafuaga o totoe lenei aso, tatou toe feiloai taeao i le taimi masani i le itula e 7, ia ma lenei taimi maea loa le tatou pese lea tuuina atu tatou talafou ma tala mai Samoa, ia ona tatou faaiu foi lea i le polokalame mulimuli, ia se i paia le itula e 2, faafiafiaga ia aua le faafofoga mai le tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava i lenei faaopoopoga o talafou a le siufofoga o le laumua i Wellington. i lenei foi aoauli. O le tala muamua, ua le taunuu ona afea New Caledonia e le Minisita o le Va i Fafo a Niu Sila, Vavasa Manaia Winston Peters, e pei ona sa fuafuaina, talu ai ia ni vevesi o solo tetee o lo o feagai ai ma se vaega tele o lenei atumotu i le Pasefika. O le faaiuga o le vaiaso sa faamoemoe e oo ane ai i New Caledonia le alii Minisita ma le aumalaga mai Niu Sila nei i se vaega o le asiasiga i atumotu o le Pasefika, peitai o lea ua le taunuu ma ua galulue ai nei sui o Malo e lua mo le toe faatulagaina o se isi taimi e faataunuu ai lea faigamalaga. Ae o le Aso Gafua ananafi sa iloga ona vesia ai lotoifale o New Caledonia a o lumanaia ai ia le palota i le fono faafaitulafono a le Malo o Falani i le aai o Pale e uiga i se teuteuga o le faavae na faaofi e le faigamalo. O lenei teuteuga o le faavae e aafia ai le aiatatau o tagata e palota ai i faiga palota ma faiga filifiliga i totonu o Falani, atoa ai ma ona territory e aofia ai Niu Kaletonia. E tele ia solo tetee ma savali sa faia ai e tagata e tetee i ai i ia teuteuga i totonu o le laumua o Niu Caledonia, le aai o Noumea, ia, ma e sa iloga ona vesi ia ia solo i le va lea o tagata tetee ma le fitafita a le Malo o Falani, aemaise o pitonuu e aofia ai Saint Louis ma Monte d'Or, na susunu ai e nisi ni taavale sa paka i autafa o le auala, ma e pogisa lava le Aso Gafua o aliali mai pea ia tulaga vevesi. E oo foi i totonu o le falepuipui autū i Noumea, le Camp Est, e toatolu ia tagata faigaluega na taofia ai faamalosi e pagotā i se vaega o taumafaiga e sosola ese mai le falepuipui. Peitai, sa mulimuli ane toe tatala i latou ia, ae e le i mafai ona taunuu le solaaga pagotā e pei ona fuafuaina. E oo foi i galuega a le Malo ae faapea ai ma aoga, e tele aoga na tapunia ai ona o ia vevesi i le Aso Gafua, ma o le a faaauau pea foi ona tapunia i nai aso o lumanai nei. E i ai se lipoti ua atagia mai ai le sauni o le Matagaluega o Aoga a Niu Sila e faaaoga ia konesale e faia galuega ia ua vaea ai ma faamalolo ia nisi o lana aufaigaluega. O le Matagaluega lenei o Aoga e 755 le aofaiga o ana tulaga tofi ua faamuta e le toe faaauauina, e aofia ai le 316 o tulaga tofi po o galuega sa avanoa e leai nisi na faigaluega ai. O se vaega lenei o le poloaiga a le Faigamalo ina ia faaitiitia tupe faaalu i galuega fai a le Malo i Matagaluega taitasi. O le taimi nei la o lea ua i ai se faaaliga aloaia ua tuuina atu e le Matagaluega o Aoga i kamupani tua ia e aafia i galuega faakonesale, ua fautuaina ai i latou i le ono manaomia o ni faiaoga faakonesale i se taimi o i luma mo le faia lea o ni aoaoga faapitoa mo le vasega o faiaoga. O lo o manino mai ai lenei faaaliga a le Matagaluega o Aoga, o galuega faakonesale o lo o manaomia e aofia ai le aoaoina lea o faiaoga i le faaaogaina o le polokalame a le Malo mo le tusitusi ma le faitautusi mo tamaiti. E le gata i lea, o lo o taua ai foi e maua ma le avanoa mo ovataimi i vaega e aofia ai ia le faatinoina lea o mataupu e manaomia mo le suega foi lenei o le NCEA i totonu o aoga, atoa ai ma isi galuega e lagolagoina ai mataupu faatulagaina po o le curriculum. Faaalia mai e nisi o tagata faigaluega i totonu o le Ofisa o Aoga, o nei galuega o lo o faatino e tagata faigaluega ia ua vaea ma e ua faamalolo mai i a latou galuega. I isi mataupu tau aoaoga i totonu o Niu Sila nei, e oo i le 50 le aofaiga o aoga fou, po o aoga ia ua sui ma avea ma charter schools, o le a faatupe e le Faigamalo Soofaatasi i le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga lenei 2024, e pei ona faailoa mai nei e le Malo. Taua i lenei faasilasilaga a le Malo, $153 miliona ia le vaegatupe ua faatulagaina i totonu o le Tala Autu o le Tupe e faagaoioi ai aoga tumaoti nei i totonu o le isi 4 tausaga o lumanai nei. O lenei seleni o le a faavaeina ai ni aoga fou ia e taua o charter schools o aoga tumaoti 15 le aofai, ma o le a suia ai isi aoga e 35 e avea ma aoga a le Malo i le 2025 ma le 2026. Faailoa mai e le Minisita Lagolago o Aoga ia David Seymour, toatele tagata o lo o fia manino atili i le faiga lenei o aoga, ia po o le vaega lea e faaigoaina o Charter Schools Model, ia ma e tele aoga ma faalapotopotoga ua faaalia e fia auai i lea faiga fou e pei ona uunaia nei e le Faigamalo Soofaatasi. Faailoa mai nei foi e le alii Minisita ia Seymour, o le a faavaeina e le Malo se ofisa fou e ese mai i le Matagaluega o Aoga mo le vaaia ma le pulea lelei o aoga nei e taua o charter schools i totonu o Niu Sila. Ua faailoa mai le matua lē fiafia o le Patia Maori i le tuuina atu e le Faigamalo o lana pili e teuteuina ai le Tulafono mo le vaaiga o tamaiti i le Matagaluega o le Oraga Tamariki i le taimi o lo o malolo ai taualumaga a le Maota o le Palemene. O lenei Tulafono Tau Faaofi o lona faamoemoe autu ina ia suia ai le Tulafono Autu i le faiga o lo o faafoeina ai ma pulea ia le vaaiga faaletulafono e le Malo o tamaiti i totonu o le Matagaluega lenei, le Olaga Tamariki. O le aso Gafua ananafi lea sa faaofi ai i le faasologa o galuega a le Maota o le Palemene ia lenei pili, e ui ina e le o fono le Palemene o lo o malolo i le taimi nei. O le Matagaluega lenei, le Olaga Tamariki, o lo o vesia ai lagona o tagata Māori, aemaise lava le pati lenei a Māori, ona o fuafuaga a le Malo e soloia ai le vaega e 7 o le Tulafono Autu lea na pasi i le tausaga e 1989, e aafia ai le aiatatau e vaai ai ma tausia e le Malo ia tamaiti e aafia i ni sauaga ma ni faalavelave e lamatia ai lo latou saogalemu. O le vaega tonu o lo o tetee ai tagata Māori, ona o le manao o le Malo e soloia ma aveesea ia le vaega lea o lo o amanaia ai le taua o tu ma aganuu a Māori i le mataupu e uiga i le vaaiga ma le tausiga o tamaiti. Ua tali aloaia nei le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila i se lapataiga a le Malo Kuolei Matu e uiga i le aafia o Niu Sila i le vaaiga o le sa ma le tapu tau fefaatauaiga a Malo Aufaatasi e faasaga i lea atunuu. O le aso Gafua ananafi sa faaalia mai ai faalauaitele e le Malo o Korea i Matu, ua tatau iā Niu Sila ma isi atunuu e aofia ai Peretania, Kanata, Siamani, Falani ma Ausetalia ona taofi a latou gaoioiga faamiliteri i le itulagi o Asia ma le Pasefika. O lenei lapataiga a le Ofisa o le Va i Fafo o Korea i Matu na taua ai o le a faia e lea Malo ia gaoioiga uma e puipuia ai lona tulaga tumaoti atoa ma lona saogalemu. Peitai la, o le tali aloaia a le Matagaluega o le Va i Fafo a Niu Sila sa faamamafaina ai e leai se suiga o le tulaga o Niu Sila e tusa ai o le mataupu lenei. Na faaalia o le a tumau pea le Malo o Niu Sila i le tetee i polokalame o lo o atinae ai auupega malolosi faaniukilia a Kolea i Matu. E i ai le talitonuga o le Malo o Niu Sila, o nei polokalame ua solia ai ia iugafono a le Komiti o le Puipuiga a Malo Aufaatasi. O lea ua faailoa mai e le Faigamalo Soofaatasi ia le lisi o auala tetele o le a ave i ai lana faamuamua i le polokalame ua faaigoaina o auala faaitumalo e sili ona taua. O lea polokalame o auala mo itumalo i tua e ese mai le isi polokalame lea ua uma ona faailoa mai muamua mo auala tetele o le atunuu atoa e sili ona taua. O le polokalame fou lenei o le a suiai e le Faigamalo ua tu nei i le foe ia le polokalame lea na faatulaga ma fuafuaina mai i le tausaga e 2020 e le Faigamalo a le Labour. Faailoa mai ai e le Minisita o Auala o Felauaiga, Simeon Brown, o le latou polokalame lenei o le a toe faatulagaina ai auala e tatau ona ave i ai le faamuamua. Na ia taua e 6.54 piliona tālā le vaegatupe lea ua faatulaga e le Faigamalo Soofaatasi e fausia ai ni auala se lua e lavea i lalo o le faaupuga o auala tetele o le atunuu e sili ona taua ma le 10 o auala faaitumalo e sili ona taua. O auala tetele la e lua o le vaega o aualatetele mo le atunuu atoa, e aofia ai le vaega muamua o le auala i Matua Takitimu, faapea ma le auala mai Otaki agai atu i Matu o Levin. Ae o auala faaitumalo e 10 lea ua lavea i le lisi a le Faigamalo e aofia ai le faaleleia o le auala i Melling i le pitonuu o Lower Hutt. Ua faaaogaina ia auupega malosi po o fana a leoleo i sailiga o lo o faia mo ni tagata na sosola e le i tutū ane i leoleo i le Tolaga Bay i le vaveao analeila. Sa taumafai leoleo e taofia ia le taavale a nei tagata po o le afa o le 3 i le vaveao o le Aso Lua i le vaega o le East Coast, peitai e le i tu le latou taavale ae ua alu i le atoa. Faailoa mai e leoleo o le faaaogaina o auupega e le vasega o leoleo i le sailiga o nei tagata e mo le puipuiga ma le saogalemu. O le taimi nei, ua fautuaina ai e leoleo tagata e nonofo ai i lea vaega o le atunuu ina ia mautinoa le saogalemu o latou fale ma ia loka lelei ma taavale a o faagasolo ai ia sailiiliga a leoleo. 47 tausaga le matua o se alii ua taofia nei e leoleo ma ua faia i ai moliaga o le fasioti tagata ona o le maliu o se tamaitai i le tausaga e 2019. O le mafine na maliu i lenei faalavelave e 46 tausaga le soifua e igoa ia Kathleen Kavana, lea sa le iloa mai lona aiga i le Titahi Bay i Porirua i le masina o Iuni o le 2019, ae na maua lona tino maliu i le nuu o Ruatoria i le 5 vaiaso mulimuli ane ai. Faailoa mai e le taitai leoleo ia Dave DeLonghi, e tele lava se galuega sa feagai ma le vasega o leoleo i le suesueina o lenei faalavelave seia oo mai ai nei ina taofia le tagata ua masalomia ai. O ananafi lea sa taofia ai e leoleo ia le alii lenei mai le pitonuu o Flaxmere i le itumalo o le Hawke's Bay, ma ua uma ona tulai o ia i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i Hastings i le taeao analeila ona o lea mataupu. O le taofia ai o femalagaaiga a le kamupani vaalele o le Air Vanuatu ua faaletonu ai le toatele o tagata faigaluega mai lea atunuu o lo o galulue ai i Niu Sila nei i lalo o le polokalame o galuega faavaitaimi. Ua faapea foi ona le mautinoa ai fuafuaga mo isi tagata o Vanuatu o lo o fia malaga mai mo galuega nei i lalo o le polokalame o le RSE, ona o lea ua leai ni malaga o toe faia a le Air Vanuatu. Feagai nei lea kamupani ma ni faafitauli tau tupe ma taofia ai ana auaunaga. Ae o le taimi nei e 1,458 le aofaiga o tagata mai Vanuatu o lo o faigaluega i totonu o Niu Sila i galuega faavaitaimi. Faailoa mai e le Ofisa o Femalagaaiga o lo o po o le Immigration New Zealand o lo o galulue i latou i se faiga talafeagai e fesoasoani ai mo visa o ia tagata mai Vanuatu. Faailoa mai foi e le Faauluuluga o Tagata Faigaluega mai le Pasefika i lalo o le polokalame lenei a le RSE e faapea, o lo o taumafai pulega o kamupani o lo o galulue ai i latou nei e saili ia se auala vave e mafai ona toe faafoi ai nei tagata faigaluega i o latou atunuu. O le faailoa mai aloaia o le faaiuga a le kapiteni o le Olopeleki ia Sam Cane e malōlō mai taaloga lakapī faale-va o Malo i le faaiuga o le tausaga lenei, ua lagalaga ai manatu ma lagona o tagata i se tasi e ono suitulaga iā te ia i le tofi kapiteni o le au lakapī a le Olopeleki. O le alii o Sam Cane e pei ona silafia, sa filifilia e fai ma kapiteni i le taimi a o tulai mai Ian Foster i le tofi faiaoga ulu o le Olopeleki. Ma ina ua le toe avea o ia ma faiaoga, sa toatele na fia iloa po o le a le tulaga e oo i ai le alii kapiteni i fuafuaga a le faiaoga ulu fou ia Scott Robertson. Ae peitai la o lea ua faailoa mai nei, o le a vave ona faamuta le feagaiga a Sam Cane ma le Iuni Lakapi a Niu Sila ma malōlō mai ai mai taaloga faale-va o Malo i le faaiuga o le tausaga nei. Taimi nei la e toatolu alii o lo o laualuga nei manatu ma lagona o tagata e tatau ona filifilia e mai ai ia se kapiteni fou o le Olopeleki. O latou nei e toatolu e aofia ai ni tama fanau se toalua a Samoa, o Ardie Savea ma Patrick Tuipulotu, ia ma le alii o Scott Barrett. O le faaiuga la lena o Tala Fou mo lenei itula o le aso, ae faasoifua ia. Toe faatalofa atu le faafofogaaga o lo tatou atunuu i se isi faaopoopoga lenei o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Ua toe faamanatu auiliili atoatoa e le Ofisa o le Palemia i le Vaega o Tusi Folau ma Femalagaaiga le taua tele o le i ai o le tusi folau o le tagata Samoa ona o se mea totino le Malo Samoa ia lē faia i ai nisi auala le talafeagai ona o se tasi lea o tusi ma pepa e aloaia faava-o-Malo i atunuu uma o le lalolagi. Peitai, na faamanino le sooupu o le Vaega o Femalagaaiga nisi o faafitauli e oo mai le aso o lo o feagai pea ma le ofisa. O le luitau pito sili lea ona faigata o le o le matau a le ofisa o le omai o isi e taumafai e faaaoga pepa fanau o isi, aemaise lava i usoga ma tausoga, taumafai le isi e faaaoga le pepa fanau a le isi e alu ai. A o le tatalo a le atunuu, faamolemole, e le tatau ona faia lea tulaga. Pei o le tulaga lea na outou faafofoga mai nei, e manaomia le saini a le faifeau ma i latou e i ai tulaga agavaa i le faamaoniga o pepa fanau ma ata, o le tulaga foi lena ua ala ai ona faafaigata, ona ua oo lava i nisi tagata lelei aoaoina le soifua, ua taumafai e fai auala sese ia. O nisi na o luitau o lo o taumafai pea e aua ne i tupu. E mo le silafia pei ona ou faamatalaina atu i le amataga, o le tusi folau Samoa ua aloaia faava-o-Malo, mea lea e ala ai aua ne i ponatia le afifio o le atunuu ma talaao atu, a la e amanaia lelei tatou tusi folau. Mea lea faamolemole le tatou atunuu, sau lava le tagata ia mo lona pepa fanau, aua le sau fua ma le pepa fanau o le isi. O le isi luitau ua matou matauina o nai a tatou alo ma fanau ia e agai i galuega faavaitaimi, o le toatele o i latou ua o atu ma le loloa ai tusi folau i o ona o le faatamala o le teumaluina. Tatalo atu, afai tou te afifio i galuega faavaitaimi, teu lelei, a le mafai ona teu i le fale o apitaga ai, teu i ofisa o outou fale faigaluega, aua o le tele o tatou fanau ia ua taunuu i fafo, ae toe vili mai ua le loloa tusi folau. O le isi luitau pito sili lava mo le silafia e le tatou atunuu, o le mea lea o le taumafai o le tagata po o i latou foi e ana pisinisi rental e faaaoga tusi folau e taofi ai le rental car, ia po o le avatu o se tusi folau e faamau ai se nonogatupe po o se loan. I lalo lava ia o le Tulafono Tusi Folau 2008, e le faatagaina e le Tulafono ona tago se tagata pe faaaoga le tusi folau i se mea le talafeagai, faamau ai se faaitalafu po o ni aitalafu i faleoloa e faasa i lalo o le Tulafono, solitulafono. Le mea lea, mea lea e tatalo atu ai, e le gata foi ia i latou e ona tusi folau, a o i latou e ona pisinisi ma kamupani, e le mafai ona faaaogaina tusi folau Samoa e fai ai ni nonogatupe pe taofi ai se aitalafu. I lalo foi o le Tulafono pei ona faailoa le sooupu o le Ofisa o Faigamalaga, e le mafai ona toe faaaogaina le tusi folau Samoa pe afai toe 5 pe 6 masina o lo o totoe ona faaleaogaina lea o le taimi faatulagaina sa tuuina atu i le taimi faatoa fai ai le tusi folau. E tatau ona nofouta i ai le mamalu o le atunuu e umia tusi folau Samoa. A toe 6 loa masina o lo o totoe o le aoga o le tusi folau, ua tatau loa ona toe faafou le tusi folau. Ae pe afai toe 5 pe 4 masina o lo o totoe o le tusi folau, a o lo o i se isi atunuu i fafo atu o Samoa le tagata e ana lea tusi folau, e mafai lava ona faaaoga e toe fo'i mai ai i le atunuu. Ae mo le malaga ese atu ma Samoa i le faaaogaina o masina o lo o totoe o le tusi folau, e le toe mafai. Ua le toe faatagaina foi ona toe faaopoopo se tausaga i aso o lo o totoe o le tusi folau e pei ona sa i ai muamua. I le fonotaga le atoa o Samoa i le va o le motu i Sasae ma Samoa, na faamanino ai le faaauauina lea o le poloketi o le 500 manupapalagi e faatauina mai lea i Ausetalia, ona vaevae lea i atunuu e lua o Amerika Samoa ma Samoa. O le faafetai a le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Afioga Laaulialuga Tempolate Fosse Schmidt, ona o lea ua mafai ona faaulufale atu i Amerika Samoa mai Samoa nei, aano o le povi, o sosisi ma fuamoa, e mo so o se tasi e fai ma ana faaoso i le motu i Sasae. Ua faapena foi ia Amerika Samoa o lo o faaauau pea ona tala le aumaia i Samoa le siusiu pipi, o le moa ma le ham. Peitai o ia taumafa, e le mafai ona faaulufale i atunuu e lua i lalo o ni faiga faapisinisi. Na o le pau le mea o lo o faatagaina e mo le tagata taitoatasi. A ua taumafai Amerika Samoa e saunia ma tapenaina se pepa e faatagaina ai le faaulufale atu faapisinisi o ia oloa i le territory. Na faailoa e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, e ui e 37,000 le aofa'i o manupapalagi o lo o i le atunuu mai le aufaifaatoaga lafumanu. Peitai, e ao ona faaopoopo nisi aufailafumanu pe faaopoopo foi le fuainumera o manupapalagi mai le aufaiatinae lafumanu o lo o i ai i le taimi lenei. Ona a oo loa ina tatala le avanoa mo fefaatauaiga faapisinisi i le va o Malo e lua, e ono le gafataulimaina e lea fuainumera o manupapalagi le sapalai mo le atunuu, faapena foi i le Territory Amerika Samoa. Ina ua tatala le avanoa mo le pemita 7 aso e malaga ai le Territory Amerika Samoa, na faaalia ai i faamaumauga le Fonotaga le Atoa o Samoa, talu mai le aso 19 o Oketopa na amata mai ai e oo mai le masina o Mati lenei, ua 870 tagata o le atunuu ua faaaogaina lea pemita e malaga ai le Territory. Ae 1,222 le aofa'i o tatou tagata na malaga e galulue i le Starquest. E 500 avanoa na talosaga e Amerika Samoa mo Samoa nei, ma ua faamaonia i le fonotaga lona lima a le Atoa o Samoa. Peitai ua faamauina ai foi ma le aofa'i e toa 20 o tatou tagata na tuli o latou faasalaga i le Territory, lea ua toe fo'i mai i le atunuu ina ua maea tuli aso o latou faasalaga. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso lua, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia. Ua liliu o le fogatia. I le viiga o le afioaga o Sili le motu tele i Salafai, ia, ma le tamaitai ia Tutasi Fiu ina ua afa tonu lava le itula e tasi i le tautua a le siufofoga o le laumua. Faamaeaea atu le tatou polokalame o lenei foi aso i luga o le Facebook ma le YouTube. Ia, mo i latou o lo o maimoa mai faaaoga mai a tatou upega tafailagi i lenei taimi. Ia, malo foi le tauatai pe a faapea o na e te maimoa mai ma faaauau galuega, e le gata i totonu o aiga ae faapea foi i totonu o maota ma laoa. Ia, po o totonu foi o le fale faigaluega na e te mafuta mai ai ma tau faamaeaea au galuega o lenei foi aso, ua lea ua tulata foi i le 3, ia lea ua tea le afa le 1, ia 2, 3, ia le o toe mamao foi ae maea ia le sifiao o le vaega lea sa galulue mai analeila i le itula e 7. Momoli atu le faamalo, ia ma le a o i latou foi o le a sauni aua foi galuega o le afiafi a nanei, ia tapena mamao atu galuega aua foi le feagai ma galuega o le afiafi. Ia ae malo lava le mafuta mai faaoo atu faafiafiaga o pepese, na ua maea foi le toe faasalauina o tala fou ma tala mai Samoa. Toe mo le faaupuga i le itula e 8 i le taimi masani i le aso a taeao, ia a le la faaoo atu faafiafiaga suifiloi a ufai pese, ia aua lava foi lau maimoa mai luga o Facebook, Facebook ia ma le YouTube o le Sifoga o le Lau. My. se ipu oona ua ou inumia e faagalo ai ou nei tiga. Ina ua lavea fua lava foaga ae le i fai misa o se paga. E ai ona o ita e le faapogai Ua tau ai le ua ma lafo mai Ae natia i le tetea e nana ae manino i le vai Ae ui i lea o le a ou inu i ai. Le auauna e o la a le tusi Amuia se tasi tua i fuaina E le o se manu'a mai fafo O le manu'a i fale Na mafua ai na lelea lou pale. E ai ona o ita e le faapogai Ua tau. Ioe, ia e pala le maa e le pala le tala e sao lelei lava lea upu a. Ia, o lea ua toe 16 minute ona tali o le itula e tasi, ia toe faafeiloai ma toe faatalofa atu, ia le faletua ia Luaiva Mapusua, mafuta mai Brisbane, Australia, ia alofa atu Luaiva, ia lenei aso i fuafuaga o lo o feagai ai, faapea foi le susuga i le Papalii, ia lea ua matai, ua suafa matai le tamaitai ia Sina Leo lea ua faailoa mai, ia o susuga i le Papalii Sina Leo, ia faafetai tele lava le faailoa mai, faamalulu atu foi, ia faapea foi le faletua ia Fegau ia Isila, ia faatalofa atu i lenei taimi, ia faapea foi le faletua ia Viola Puni, faalogologo mai Aukilani, faafetai. E tele lava le mafuta mai lenei taimi o le polokalame a le Siufofoga Laumua, toe 15 minute, ia ona maea lea o le tatou tautua o lenei aso. Ia a lea o le a toe avatu nisi faafiafiaga nei, ia auala foi i le faafofoga ma le maimoa mai a le tatou atunuu, ia i so o se tafa o le lalolagi e ala i le tautua a le Siufofoga Laumua, ia o lo o outou maimoa mai ai. Le papa soifua, tama ia fiafia ia tatou i aso ala. Siufofoga malie lau faipese a le Papa Soifua, ia ma le pese tuai ia ua tatou masani ai, a iu lou sei. Ia lena e pepese ai lava tatou i aso la pe a oo i le taimi foi lele ua foi lele popolo loa le masina ua pogisa, a ua vave na goto le masina. Ia, ae patatu atu loa la tama na i le 2AP, oi sole, ia tama na fiafia ai lava nai matua matutua e faafofoga mai ai. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 2 ta le 2, maea le tatou tautua o lenei aso. Ia, toe sosoo atu ma le isi tatou pese lea, mai le penina Tiafau, ia ua ou vaivai, ua ou fia moe. Ia, masalo ua tatou vaivai uma lava ua tatou fia moe. Faamaea loa le tatou pese na, ia ona faamaea loa lea o le tatou polokalame o lenei aso. Ae le mafai ona. Siufofoga malie o le aufaipese le penino tiafau lea ua faamaeaina ai le tatou tautua o lenei aso. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, i latou foi o lo o faaaoga mai luga o tatou upega tafailagi e pei ona i ai le Facebook ma le YouTube. Momoli atu le agaga faafetai tele i lenei aso e tusa ai lo tatou mafutaga. Faafetai foi i le faaalia mai o lou finagalo e ala i lou talatalanoa mai i luga o le tatou Facebook, ia, ma momoli mai alofaaga. Ia manatu sa faamalieina lau maimoaga i lenei aso e ala i le tatou tautua. Ia mai le itula e 7 i le taeao nanei la, ia seia paia mai lenei taimi. Malo le tapuai, i fea lava se vaega o le lalolagi na e te mafuta mai e ala i le tautua le sifoga laumua, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia paga lea Samoa le atunuu pele, e le asa lava se faiva ma se maumau, matou te faamalulu atu, a ua sala le gagana, ia le aufaigaluega, malu ave i fale i finagalo o le atunuu. Faamagalo se tautua ua le tau tamalii i lau faafofoga ma lau maimoa mai i lenei aso. Tatou toe feiloai taeao i le taimi masani i le itula e 7, ia ae mai le siufofoga o le laumua i Wellington e faamanuia atu le Atua i le tatou atunuu ia i so o se tafa o le lalolagi. Tatou toe feiloai taeao, faasoifua ia mo lenei taimi. Ia le susuga ia Elia Lalauta, faaiu atu ai le tatou polokalame o lenei aso.